amazing experiences await you in Thailand. Amazing Thailand. การเป็นที่หนึ่งสำหรับใครๆแล้วอาจมองเป็นเรื่องยากกับบางคนกว่าที่จะเป็นที่หนึ่งนั้นไม่ใช่แค่ฝึกฝนแต่ต้องฝึกหนักกว่าที่เคยทำมาทุ่มเทมีร้อยต้องทุ่มจนเป็นล้านเพราะที่หนึ่งไม่ใช่ของเราแต่เป็นของทุกคนคนไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทยสไตล์ใหม่ที่สะกดทุกความเร้าใจไปคันการเดินทางครั้งใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม Corolla Cross GR Sport Race the Journey Ambitionวันนี้นะครับผมจะพาคุณมาอร่อยกับ S คู่ซีจานแซ่บที่ร้านนี้เลยเขาว่ากันว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงอ่ะเดี๋ยวรู้กันพี่ก็เอาเส้นใหญ่ต้มยำแบบเผ็ดน้อยๆไม่ใส่ถั่วลูกชิ้นหมูบาช่อไม่เอาไส้ไม่เอาตับพระรามลงสงซาลาเปาหมูแดง2เอสโคล่า1ขวดแล้วน้ำแข็ง1ครับเบิ้ลใหญ่ยำเด็กไม่ถั่วหมูชิ้นเด้งงอกภายในแดง2 สับ2พระราม1 F 1แข็ง1โอ้จัดมาเลยพี่อยากอร่อยแบบไอซ์เพียงแค่สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันโรบินฮูดและรับไปเลยเอสโคล่าฟรี1ขวดเลือกคู่ซีจานแซบได้มากกว่า 5,000 ร้านค้าอิ่มอยู่ที่บ้านแล้วซ่าไปกับเอสวันนี้ถึง31 ธันวาคม 2564อยู่ที่บ้านก็อร่อยกับเอสคู่จานซีดได้นะครับขายครับขายเปลี่ยนยางได้บีควิกเรามีให้เลือกหลายยี่ห้อทั้งมิชลินนันหลอบบีโซนกูดเยียร์พิเรลี่เน็กเซนทันเนอร์และอีกเพียบเริ่มต้นที่เส้นละ 1,390 บาทแถมทุกเส้นเรารับประกันบาทบวมแตกเป็นฟรี1 ปีผ่อนได้ 0% นาน10 เดือนถึง31 ธันวาคมนี้รีบหยิบกุญแจแล้วมาที่บีควิกนะครับ Hankook Tire Hankook Tireใครบอกว่าการแข่งขันเริ่มต้นที่สัญญาณไฟเพราะสำหรับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึมันเริ่มตั้งแต่คุณสตาร์ทด้วยสูตรใหม่อีเดมิสึเรซซิ่งที่ช่วยให้เครื่องยนต์พร้อมอยู่ตลอดเวลาเพื่อสมรรถนะสูงสุดทุกจังหวะปกป้องเครื่องยนต์ทุกสภาวะยกระดับรถของคุณไปอีกขั้นอีเดมิสึน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นSpeed Under Control สยบทุกความแรง Nexterของพลังแกร่งเหนือนิยามไฮลักซ์รีโว GR Sport ใหม่มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทานช่วงล่างใหม่ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ไฮลักซ์รีโว GR Sport ใหม่ Race your ultimate ambitionยุคนี้ต้อง True 5G ทำไมล่ะครับเพราะแค่ดีอย่างเดียวไม่พอต้องเร็วแรงและครอบคลุมด้วย
True 5G เป็นรายเดียวในไทย ใช่ครับรายเดียวในไทย ที่มีมากที่สุดถึง 7 ย่านความถี่ครอบคลุมกว่าทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย ลองซูมเข้าไปอีกนิด ในกรุงเทพและปริมณฑลสัญญาณก็ครอบคลุมกว่าถึง 98% ถ้าไม่อยากตกยุคต้อง True 5G แล้วล่ะครับเพราะใครๆก็ใช้ True แต่ถ้าคุณยังสงสัยว่า True 5G เปลี่ยนให้ชีวิตของคุณเหนือขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวกันเล่าให้คุณฟังเองถ้า 4G เปรียบเสมือนนักวิ่งฝีเท้าดี True 5G ก็คงเปรียบเครื่องบินเจ็ตลืมส่งงานส่งไฟหนักๆถ้ามี True 5G ช่วยก็ไม่ต้องโดนเจ้านายบ่นเจ้านายไม่ทันบ่นมากกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเกมเมอร์รุ่นไหนพวกเราเข้าใจครับสำหรับสายเกมเมอร์ทาแลนเนี่ยเท่ากับแพ้ไปครึ่งหนึ่งแล้วแถมยังอายเพื่อนด้วยTrue 5G จะทำให้คุณไม่ต้องอายด้วยความหน่วงที่ต่ำมากจะไลฟ์ขายของร้องเล่นเต้นระบำด้วย True 5G คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่เหนือกว่าเปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่าเร็วแรงกว่าครบกว่าบนเครือข่ายอัจฉริยะเปลี่ยนสู่ยุค True 5G นะครับก่อนจะเอา True เครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก ENG ยุคนี้ต้อง True 5G ทุกบทบาทผมเต็มที่ทั้งพิธีกรคอลัมนิสต์ผู้ประกาศข่าวและผู้บรรยายกีฬาโดยสิ่งที่ปลูกฝังให้ผมได้ใกล้ชิดกับหน้าที่คนรักกีฬาอย่างแท้จริงนั่นก็คือหนังสือพิมพ์สยามกีฬาทั้งเนื้อหาที่อัดแน่นและข่าวสารความเคลื่อนไหวที่สำคัญหนังสือพิมพ์สยามกีฬาฉบับเดียวของคนรักกีฬาความเร้าใจปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งจียองในตัวคุณ New Fortuner GR Raise your pride ambition ใครบอกว่าการแข่งขันเริ่มต้นที่สัญญาณไฟเพราะสำหรับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึมันเริ่มตั้งแต่คุณสตาร์ทด้วยสูตรใหม่อีเดมิสึเรซซิ่งที่ช่วยให้เครื่องยนต์พร้อมอยู่ตลอดเวลาเพื่อสมรรถนะสูงสุดทุกจังหวะปกป้องเครื่องยนต์ทุกสภาวะยกระดับรถของคุณไปอีกขั้นอีเดมิสึน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น Hankook Tire Hankook Tire
And hello to everybody out there in the racing world. Basically, this is the day after Christmas, December 26th, 2021. This is Lord Siri Boon Me in the English commentary box. You could catch us live on the live stream on the YouTube channel and, of course, on ThailandSuperSeries.net. That's right, folks. Today is a Sunday, December 26, 2021, and the race continues for the closeout race of the year for 2021 Thailand Super Series to the max. Of course, it's going to be the second event continuing on from yesterday, where we had lots of racing action going on, but today the rundown continues starting at the designated time of 8:40, Thailand Supercar GTC and Thailand Touring Car will go on to race for round 4. Round 4. That's 12 laps around Buriram right here on a rolling start. And of course, what you're seeing on the screen right now is actually the Thai commentators, Mr. John right there also, and you can follow, like, and share the channel for both Thai and English commentary. And of course, I'd like to say thank you to our media partners to get it started off here. True Visions, True Digital, Siam Sports Syndicate, Grand Prix, EXO Autosports, and WorkPoint Entertainment International. For those of you who do not know the rundown yet, basically we are going to have, after the Supercar GTC Thailand Touring Car for 12 laps, at 9:35 designated time, Thai Super Eco will come out to do their run for 12 laps for round 5 on the track here. It looks like a great day to race, by the way. Very chilly outside. Actually, it's even colder than yesterday. At, let's see, 10:30 a.m., set your clock there for Thailand Super Compact and Thailand Super Production, round 5, and they're going to do their run for 1 hour with a rolling start, after which we'll have a lunch break and then a prize presentation for Thailand Supercar GTC, Thailand Touring Car, Thailand Super Compact, and Thailand Super Production. At 12:50, Thailand local time, Thailand Supercar GT3, Thailand Supercar GTM will do their round 5 run for 1 hour with a rolling start. And at 2:25, Thailand Supercar GTC and Thailand Touring Car will continue their round 5 for 12 laps. At 3:20, Thailand Super Pickup for 12 laps, and that would end the day. Okay, so it's going to be very exciting today, and I would like to say that it's been a very explosive year for racing. And just got a few notices, a little bit of a few changes here and there, but that's just an update from yesterday. Of course, Santa Claus is still riding around the track here, pulling that sleigh with all those Christmas gifts. Thanks to our sponsors. Talking about sponsors, folks, gotta say thanks to our partners here over at Thailand Tourism Authority of Thailand, and of course the Sports Authority of Thailand as well. The good old folks over at Toyota Thailand, TRD Racing, S-Cola, Be Quick, and Eden Mitsu as well. All right, folks, we're about to get into the show. Thailand Supercar GTC, Thailand Touring Car, round 4. The official tires being used for this race will be the Ventus F200 from Hankook. Of course, the dry and slick configuration will be used. As you can see on the screen, it is a clear day.
very nice day also. And on the track, we'll be having 14 drivers all together. The 14 drivers will also include on the track the TAV8 machines. And they will be spearheading the top of the track or the front of the track, front row. Although that when they race, they will be going for their own category, but they will be utilizing the field, as you can see right here, proud and pretty, up front, the Ford. All Fords, actually. All Mustangs. TAV8 monsters. Headed up with Jack Lampard, Craig Corliss, Kel K, and Samuel Delmas. And of course, following the rest of the row, GTC, and then Thailand touring car. Now let's go to Goody on the grid walk. Of course, Goody's here to say hello to everybody out there and all the fans watching, also on True Vision, and also on the live stream. He's saying that there's, of course, three categories or classes of racing cars here on track: TAV8, GTC, and Thailand touring car. And the number 7, Ananton, straight out of AAS Motorsports. Let's see what he has to say. Mr. Ananton, Da, nickname Da. He says that yesterday there seems to be issues with the car, right? So, how's it today? He said it's better. And what's your predictions for today? What is your goal for today? He's trying to have a good race, and of course, please cheer for number 7, Ananton, Mr. Ta out of AS Motorsports. And yesterday, we also saw Mr. Prateep Tanprasad from the number 77 Bendix Racing Team in the Evo. And how did he advance so much? What was the secret for the setup? He says he had a good coach. He has a good coach for Bendix SRT Racing Team. And what are your techniques? Well, preparation is number 1 for myself. And of course, optimal time to set the car up as much as possible. So you have a chance to gather more points for this race and for today. So good luck to you, and please share your comments for the fans following you guys. He said, please follow our team, Bendix SRT Racing Team. อยากเข้ามาชิมลางในรุ่นนี้นะครับกับ Thailand Supercar GT4 นะครับกล้ากฤษวสุรัตน์ครับสวัสดีครับ Here is กล้ากฤษวสุรัตน์การเข้ามาอยู่ในรุ่นนี้ก็ตื่นเต้นดีครับ We're number 69 He's very excited ครับผมถามหน่อยในรุ่นนี้เป็นยังไงในเรื่องของการขับขี่ How does he feel about this category? He says that the performance and the power of this car is good and amazing for Toyota Gozoo Racing Team. แล้วก็คุณอัดสุทธิพงศ์สุทธิชาตินะครับก็อยู่ในร่วมทีมกับเราด้วยมีการวางแผนในทีมยังไงบ้างไหมครับ Is there any strategy or what is the strategy involved for this? It says, well, being the team for the Toyotas, he's going to have to try to utilize teamwork on the track to try to defend. All right, folks, let's cheer for Grit Vasurat from number 69. And here's Mr. Prida himself, giving him a handshake.
a little bit of a talk with Mr. Prida himself. Mr. Prida says everything's all good. And of course, a Merry Christmas to all and a Happy New Year's to everybody. And the competition is fierce, not easy. As easy as giving away presents. But to get to the podium, it's a lot of hard work. That's what the race director, Mr. Prida Tantemsap, had to say. What about next year, sir? Well, it's going to be exciting for sure. And there's going to be a few surprises as well for TSS. And of course, the return of Bang San. And for all the categories, it's going to be very, very pumped up and extreme. All right. Thank you for your gracious words right here. And back to the studios. This is Lord Siri Boon Me in the house for the English commentary. And you can catch us here on the live stream on Thailand Superseries.net and also on the YouTube and Facebook. Like, share, and subscribe. So, yesterday, of course, we had a surprising show of performance out of the 77, the Evolution, the Mitsubishi Evolution. And let's see how he carries forth today. Continuing. Santa's still riding along in his stay. I hope we see the sky cam up above. That was an awesome shot of the drone above. And now we are looking at the grid. Jack Lampard, number 64, from the TAV8. All the TAV8 machines are Ford Mustang design and livery right there, as you can see. Mr. Craig Corliss. Second in position. You're a very trendy guy there. Giving us a lovely hearts. Here's number 66, Kel Kern. They're the folks out of CRE Ford Racing Thailand. Last but not least, out of the TAV8 is Sam Udalmas. And he will be riding in number 35. Sam Udalmas. And he's got his own team with his own name. Awesome. All right, folks. Down to the GTC, folks. Ananton, number 7 out of AAS Motorsports. Riding the Cayman GT4 machine. Here is the number 77 Evolution from Mitsubishi. Mr. Prateep Tanprasad, Bendix SRT Racing Team. Number 69, Mr. Grit in the Supra Toyota for Toyota Gazoo Racing Team Thailand. And there goes the signage for the 15 seconds. Everybody should be off the grid at this point and get ready to go. There goes the safety car. I'm sure they're going to be going on the formation lap, and we'll take a look at the grid once again in the rows. Of course, the TAV8 gets released first, and off they go. The usual warm-up. The tires. With just them on the track, it looks like a scene out of, out of a Daytona or something, because they're like stock cars. Nice to see number 28 back on track. Tana Tip
the Expo. Very surprised they were able to fix the car up very quickly from yesterday's incident, but he's back on track, and hope the best for all the racers, not just him, but all the racers. Take a look at the lineup here on the starting grid. Row 1. Number 88 up against 64, Craig and Jack. Number 35 up against 66, row 2, Samuel Dolmas, Kel Kearns. And in row 3 for the GTC class, number 77 versus 7, Pratip Tanprasad and Ananton. Row 4, number 22 versus 69, Sujitori, Kentaro, and Grit. Row 5, number 19 versus number 15, Sujipong and Anuson. Row 6, number 28, Chanatip. Out in row 7, you have number 4 and 25, Kajonsak Na Songkla and Gidipon, Ramona Ayutthaya. They'll be doing the TTC or Thailand Touring Car. And last but not least, Supanya in row 8. A total of 3 cars for the Thailand Touring Car. We'll be racing together there. Of course, the GTC cars that you see on the track got to be eligible lists of cars from the FIA GTC homologated. And of course, the weights will be balance of power, dry weight, restrictor size and boost pressure according to balance of power, BOP. ABS is allowed, and aerodynamic devices fitted, not extending forward more than 70 millimeters from the leading edge of the front bumper. So if you take a look at the front bumper, not for this class, for the GTC class, you can see that they should be within the rules and regulations, otherwise they will be penalized for it. Here's the TAV8 as they are about to kickstart the race here, and it's green. Racing time, folks. Round 4, off they go. All 4 across the line. Sam Udolmas trying to pass on the outside. Sam comes up in second. And he's rip-roaring away. Meanwhile, GTC, as they go, the Evo, gunning it now. Supra comes up really fast. The Expo also as well, number 28. And the Porsche, and Anton still hanging on. Now in third. Leading the way for GTC currently will be the number 77, Pratip. Let's see how long he can hang on to this. Oh, already a little spin there. The Civic, I believe, the Thailand Touring Car. A little bit of replay for the Thailand TAV8. Oh, Sam Udalmas getting a little bit of a spin there. Comes out and oversteers. Sam was showing a lot of power right on the get-go. But I guess the track is a little bit too cold. Those tires for that hard gun out. Number 77 still leading for GTC class. Gotta be careful, stay within limits. Supra tailing closely behind Porsche. And Anton's gonna make a run for it.
here they come across the grandstand to complete their first lap of the day. For the TAV8 machines, Kel Kern leads the way, somehow passing Jack Lampard, but keeping Craig Corliss in the middle in second position. Meanwhile, Sem trying to catch up for his lost grounds there after doing a little tailspin. Should be back in action. Gidipon, number 25, Thailand touring car, leading for TTC. John Sak Nasongkla, number 4, dropping down to second position. The Supra inching up towards the rear bumper right there. It's gonna get spicy now. Team Toyota Gazoo Racing right here. Open for the best. Grit. Right on the tail. AAS Motorsports. Gotta watch out from the back. Ananton leading for GTC. Pratip dropped down to third. All eyes on the battle for first position for GTC class. Here's the onboard shot. Number 69, Grit. The shift. Like sequentials, gracious, quick, simple. He just cuts down on that gear change. All focus on going fast, forward. So far, Ananton, number 7, comes in with a VMAX of 235.6. Almost on par with the TAV8 machines up in front. The Toyota carefully planning. Grit trying to find out if he's going for the inside lane, and he does. Crosses over. There we go. Whoopsie daisies. Supra. Grit now leading GTC class. Ananton drops down second position. Pratip in third. Sujitori following closely behind in the 22. In fourth for GTC. Meanwhile, back in the touring car section, Gidipon leads the way with the number 25. And Kajon Sak Nasongkla in pit row. Here's number 4, talking about pit row. Having a little issue. Not sure if it's an air intake issue or not. Doing only 2 laps and stuck in pit now. Not a good look. Supanya in third. On the Evo. It was a good 2 laps leading, but then suddenly dropped down in power. And now dropping down into pit row. Pratip. Trying to push the car off here. He was doing that steering movement. I wasn't sure if it's like a steering rack issue or not. Drivetrain issue, maybe? Well, anyway, the Supra now leads the way for GTC. Grit, number 69. Let us see. Now Ananton is going to fight back.
Meanwhile, here's Tana Tip. 28. The Expo. And of course, it was a quick and hard fix for the 28 to be able to come back on track. Here's a shot of 22. Sujitori. Toyota Gazoo Racing Team, Thailand. Trailing behind Vatana's number 28. Trying to make a comeback here. Still a very early race today. 9:06 in Thailand local time on this Sunday, 26th, 2021. Everybody's evenly spaced out though. Earlier on, we saw the Toyota from number 69, Grit, pushing really hard up on the bumper of number 7, Ananton. Not touching, I'm saying. It's just that I'm really like slipstreaming in that fashion. Showed potential, and now I really see the true potential of that Supra there as he left Ananton way back there. Up front in the TA V8 class, Kel Kern still leads the way. Doing 5 laps already, 245 VMAX. And they're lapping at 145. Almost the same, similar times actually of GTC class. And it looks like today, Ananton is not as quick as he could be. He's now getting closer and closer, or should I say, Tana Tip is actually getting closer and closer to Ananton. Maybe the tires aren't warmed up enough, I'm not too sure here. Should be at this point. Starting off with 12 laps and now with 7 laps to go. Ananton in shot. Looks like it's gonna be a battle between the two GTC class cars right here. Tana Tip in 3rd position for GTC, trying to go for 2nd GTC and creeping up slowly but surely. Here they go. And they are latched on. Slingshot around. Tana Tip comes around on the inside. Passes. He still keeps the inside line. Tana Tip. No problem. Through the slalom. And now should be aiming for the Supra up front. Number 69 leading the way. GTC class. Number 1. Grit now has to watch out. The Expo on its way, hunting down. Ananton drops down. 3rd position, GTC. We check out the times for Ananton. Let's see what's going on here with this car. Number 7, of course, in the Porsche. He's doing 145 bests. But the last lap, he did a 146. He's slowly dropping in speed here. But the Expo, his last lap, did 144. And same with Grit. 69. So the Expo's lap speed is actually on the same level as the number 69 Grit, and so that is going to be a good battle here between number 69 and 28. 77, the Evo comes out of pit road on the outlap.
rejoins the battle. That front lower lip there, I don't know, is that a flutter or is that a trickery of shadow? I hope it's just a shadow there, but it's like it was like flapping its way there. Anyway, car number 15 gets a first warning for exceeding track limits. Car number 15. Anusar, GTC. Here's a shot of 25 for you. Kitipon, number 25, TTC or Thailand Touring Car, leading the way for that class. Sing Lemon Soda, proudly displayed on the livery. Take a look up on the monsters up front. Kel Kern still leading up ahead of Craig Corliss. Kel Kern doing a wonderful lap time, 145. Crack that whip. But still, Craig Corliss has a faster lap time, 144. Is a question in my mind as to why isn't Craig in front of Kel Kearns. Jack Lampard drops down to third position in the 64 Mustang. Samuel Dalmas has not regained. Oh, number 4 in trouble there. Kajon Sakna Songkla. Thailand Touring Car has come to a stop there. PT Performa VC Weeks. Did 3 laps and looks like he's had it. Going back to the lead for GTC class, Grit, the number 69 Supra for Toyota Gazoo Racing Thailand. Of course, Thailand Supercar GTC, Thailand Touring Car, round 4 event brought to you in part by Eden Mitsu. Tip has to be able to find his way and close that gap down. And what is 77 doing back in pit row? Did he just go out and test drive the car? He was just in pits. And it seems like they're looking at the maybe alignment of the car because they're trying to. Last time I saw them, they were doing that steering wheel shake. Now they're checking the looseness of the front wheels. Safety first, I guess. Not sure. Come back into pits, have the mechanics look at it. Don't want to have an issue where something falls off or rolls off while during the race. Tana Tip. 143. Wow. 143 happens to be a very fast time. In fact, the fastest time in the last lap. So he is pushing it right now. And so, Grit has better watch out. Had better watch out for the number 69 because Tanatip is really up and coming. You know what I mean. Here's the number 7 for you. Requesting passage through Thailand Touring Car traffic. Number 7, Ananton, still in third position for GTC. Suchitori, haven't seen him for a while, in number 22, is in fourth position for GTC class. Last 3 laps, smack dab sandwich between the TA V8 monsters. Nice sight to see Supra in between 2 TA V8s. I wonder if the Supra is gonna pass. That would be a sight to see. If the Supra will pass the TA V8, who knows? It looks like it will happen on the inside. The number 69, Grit. I haven't seen that in a while. Taking a GTC class car, passing over the TA V8. Is that saying something?
Kel Kern spearheads the TAV8 machines up front. Craig Corliss in second, Jack in third. Samuel Domas drops down to fourth. They are going for their own TAV8 trophies there. Meanwhile, GTC class, Grit in the 69, running away, trying to stretch the difference between Tanatip and himself. Gitipon or Thailand Touring Car, not having an issue whatsoever. Running first with the number 25 in Thailand Touring Car. 2 last remaining laps. First race this morning. Now who would have thought Sunday morning at around 9:16 you'd be seeing this instead of the local cartoons. Let's check out the 28 Expo by Tanatip there and Vatana Motorsports. Last lap, not as fast as he cracked the whip earlier on with a 143. Now dropped down to 145. I thought that he would keep that speed up. Here's the number 15 in pit row, Anusan for GTC class in 5th. And looks like has a tire or wheel issue, right rear. Meanwhile, Kel Kearns and Craig tag teaming for the first and second in TAV8. Final lap, folks, to close out Thailand Supercar GTC Thailand Touring Car Round 4 this morning. And looks like they fixed that wheel issue on the out lap. Anusan comes out, and the whole front is shaking there. Look at the whole front bumper. That is not good. Something is definitely rubbing up on the inside of that fender there. First of all, that's gonna create a whole lot of turbulence. Uh-oh. A little bit of a push there. In terms of pressure, not a physical push. Kel Kearns, Ray Corliss. Gotta play nice there. Some exciting moments in TAV8 racing. I wonder if Craig is going to pass over into position 1. And it looks like that's what Craig is trying to do. And which he does. Taking the flag. And so Craig finishes in first position. Kel in second. And the Supra coming over in the number 69. GTC leading that way. Boy was able to cross the finish line as well. And that ends the race. Let's wait for the preliminary results here. Ray Corliss first, Kel Kearns second, Gris in third, number 69, Samuel Domas in fourth. That's for the grid. First for GTC would be Grit
number 69, and second for GTC would be Ananton, number 7, and Sujitori in third for GTC. Thailand Touring Car, Kittipon takes first. And that comes to a close. We'll wait for the official results. Good run here. As we wait for them to come back into pits. Great. Takes a great victory lap right here around Buriram for Team Toyota TRD Gazoo Racing. Stop by for some highlights before we see the results here. Let's check it out. that was the highlights for Supercar GTC. Here's the winners for you. Number 69, Grit. And second place, Anand Ton. And third, Sujitori in the number 22. Congratulations to all the winners there for Thailand Supercar GTC. As for Touring Car, Thailand Touring Car, first place, number 25, Kittipon Pramod Nayutaya. And of course, second position, number 12, Supanya. And third goes to Kajon Sakna Songkla.
Here's the rundown for the results for round 4, Thailand Supercar GTC and Touring Car. And the fastest lap goes to Tip, number 28 out of Vietnam Motorsports, 143.180 best time. Next up, we're going to have Thailand Super Eco for round 5 coming up shortly. Stay tuned, folks. We'll be right back. Even more amazing experiences await you in Thailand. Amazing Thailand. การเป็นที่หนึ่งสำหรับใครๆแล้วอาจมองเป็นเรื่องยากกับบางคนกว่าที่จะเป็นที่หนึ่งนั้นไม่ใช่แค่ฝึกฝนแต่ต้องฝึกหนักกว่าที่เคยทำมาทุ่มเทมีร้อยต้องทุ่มจนเป็นล้านเพราะที่หนึ่งไม่ใช่ของเราแต่เป็นของทุกคนคนไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทยสไตล์ใหม่ที่สะกดทุกความเร้าใจไปคันการเดินทางครั้งใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม Corolla Cross GR Sport Race Your Journey Ambition วันนี้นะครับผมจะพาคุณมาอร่อยกับ S คู่ซีจานแซ่บที่ร้านนี้เลยเขาว่ากันว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงเดี๋ยวรู้กันพี่ก็เอาเส้นใหญ่ต้มยำแบบเผ็ดน้อยๆไม่ใส่ถั่วลูกชิ้นหมูบาช่อไม่เอาไส้ไม่เอาตับพระรามลงสงซาลาเปาหมูแดง2เอสโคล่า1ขวดแล้วน้ำแข็ง1ครับเบิ้ลใหญ่ยำเด็กไม่ถั่วหมูชิ้นเด้งงอกภายในแดง2สับ2พระราม1 F 1แข็ง1โอ้จัดมาเลยครับพี่อยากอร่อยแบบไอซ์เพียงแค่สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันโรบินฮูดและรับไปเลยเอสโคล่าฟรี1ขวดเลือกคู่ซีจานแซบได้มากกว่า 5,000 ร้านค้าอิ่มอยู่ที่บ้านแล้วซ่าไปกับ S วันนี้ถึง31ธันวาคม2564อยู่ที่บ้านก็อร่อยกับ S คู่จานซีดได้นะครับขายครับขายเปลี่ยนยางดีบีควิกเรามีให้เลือกหลายยี่ห้อทั้งมิชลินดันหลบบีสโตนกูดเยียร์พิเรลี่เน็กเซนทันเดอร์และอีกเพียบเริ่มต้นที่เส้นละ 1,390 บาทแถมทุกเส้นเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรี1ปีผ่อนได้ 0% นาน10 เดือนถึง31ธันวาคมนี้รีบหยิบกุญแจแล้วมาที่บีควิกนะครับคุณคงคิดไม่ถึงว่ารังนกแท้ผสมคอลลาเจนกลูตาไทโอน Q10 และน้ำองุ่นขาวจะได้ Juiceness เครื่องดื่มเนื้อรังนกแท้ที่มิกซ์สิ่งดีๆลงตัวในขวดเดียว Juiceness Even more amazing experiences await you in Thailand. Amazing Thailand. การเป็นที่หนึ่งสำหรับใครๆแล้วอาจมองเป็นเรื่องยากกับบางคนกว่าที่จะเป็นที่หนึ่งนั้นไม่ใช่แค่ฝึกฝนแต่ต้องฝึกหนักกว่าที่เคยทำมาทุ่มเทมีร้อยต้องทุ่มจนเป็นล้านเพราะที่หนึ่งไม่ใช่ของเราแต่เป็นของทุกคนคนไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทยเทสเราขออภัยที่ต้องเปิดหน้าเพราะอยากให้รู้ว่าให้ลักซ์ลีโวแซดเอดิชั่นไวบอดี้ใหม่รอแค่ไหน
รอฟังกระโปรงล้อดีไซน์ใหม่ไฟ LED ขยี้ใจรอทั้งคันแต่งง่ายเป็นเจ้าของให้ไวเอาจัดป้ายให้ลักซ์ลีโวแซดอีดิชั่นใหม่พร้อมชุดแต่งเลเซอร์จัดเลยวันนี้นะครับผมจะพาคุณมาอร่อยกับ S คู่ซีจานแซ่บที่ร้านนี้เลยเขาว่ากันว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงอ่ะเดี๋ยวรู้กันพี่ก็เอาเส้นใหญ่ต้มยำแบบเผ็ดน้อยๆไม่ใส่ถั่วลูกชิ้นหมูบาช่อไม่เอาไส้ไม่เอาตับพระรามลงสงซาลาเปาหมูแดง2เอสโคล่า1ขวดแล้วก็น้ำแข็ง1ครับเบิ้ลใหญ่ยำเด็กไม่ถั่วหมูชิ้นเด้งงอกภายในแดง2 สับ2พระราม1 F 1แข็ง1โอ้จัดมาเลยครับพี่อยากอร่อยแบบไอซ์เพียงแค่สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันโรบินฮูดและรับไปเลยเอสโคล่าฟรี1ขวดเลือกคู่ซีจานแซบได้มากกว่า 5,000 ร้านค้าอิ่มอยู่ที่บ้านแล้วซ่าไปกับ S วันนี้ถึง31 ธันวาคม 2564อยู่ที่บ้านก็อร่อยกับ S คู่จานซีดได้นะครับขายครับขายเปลี่ยนยางดีบีควิกเรามีให้เลือกหลายยี่ห้อทั้งมิชลินนันหลอบบีโซนกูดเยียร์พิเรลี่เน็กเซนทันเดอร์และอีกเพียบเริ่มต้นที่เส้นละ 1,390 บาทแถมทุกเส้นเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรี1ปีผ่อนได้ 0% นาน10 เดือนถึง31 ธันวาคมนี้รีบหยิบกุญแจแล้วมาที่บีควิกนะครับ Hankook Tire Hankook Tireในที่สุดก็เดินทางมาถึงสนามสุดท้ายแล้วครับ Thailand Super Eco การแข่งขันที่เป็นคลาส Entry เป็นคลาสจูเนียร์แต่ว่านักขับแต่ละคนฝีไม้ลายมือและลีลาการขับดุดันมากๆครับแน่นอนว่าสนามสุดท้ายในวันอาทิตย์นี้ครับเป็นเรสที่ตัดสินแชมป์ประจำปี 2022 อย่างเป็นทางการและเกมการแข่งขันจะออกมาเข้มข้นแค่ไหนไปติดตามกันดูครับนักขับอีกหนึ่งคนครับไต่เต้ามาจากการเป็นมาร์แชลเจ้าหน้าที่ในสนามนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับตัวเองครับเป็น Safety Car Driver Medical Car Driver และในปีนี้เขาลงแข่งขันนะครับในการแข่งขันระดับอาชีพอย่างเป็นทางการแล้วนะครับนั่นก็คือพีรการเงินบีสีครับหรือว่าสต็อปรถแข่งหมายเลข 99 Honda Brio เช่นเดียวกันนักขับคนนี้ฝีไม้ลายมือน่าสนใจไปติดตามครับว่าตัวเขาเองก่อนเข้าสู่การแข่งขันยังคงมีลุ้นแชมป์และวางแผนการแข่งขันอย่างไรขณะเดียวกันครับดาวรุ่งที่เป็นหนึ่งในนักขับที่เชื่อว่าเป็นนักขับที่มีอายุน้อยที่สุดคนหนึ่งของรายการ Thailand Super Series ครับกฤษบุญยังนะครับหรือว่าน้องปาแมนรถแข่งหมายเลข 9 Honda Brio เช่นเดียวกันปีนี้ตัดสินใจลงแข่งขันครับด้วยการลงสมัครในคลาส Overall น้องเตรียมตัวอย่างไรด้วยอายุแค่เพียง17 ปีต้องขับเคี่ยวกับนักขับที่เป็นมือเก่าๆลงมาแข่งขันในคลาส Super Eco สถานการณ์ในสุดสัปดาห์นี้จะออกมาแบบไหนสนามสุดท้ายไปติดตามพร้อมๆกันครับมาเรียกคริสต์มาสนะครับผมสต็อปพิรการเงินมีสีนะครับDNA Racing Team by Valtronic นะครับลงแข่งขันรุ่น Super Eco ครับหมายเลข 99 ครับก่อนหน้านี้ที่จะมาแข่งนะครับรับหน้าที่เป็นเซฟตี้หรือว่าทีมมาแชลในสนามนะครับแล้วก็ปีนี้มาแข่งรายการ Thailand Super Series เป็นปีแรกนะครับได้มุมมองใหม่ๆนะครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับไม่คิดว่ามุมมองจากคนทำงานที่มองกลับกันนะครับจะตื่นเต้นหรือว่าเร้าใจอะไรขนาดนี้นะครับส่วนตัวไม่ได้เป็นคนที่ฝันไว้เยอะหรือว่าฝันไว้ไกลนะครับค่อยๆฝันทีละนิดนะครับแล้วก็ทำทีละนิดอย่างเงี้ยนะครับให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอีเวนต์สุดท้ายนี้นะครับก็พยายามศึกษาข้อมูลนักแข่งคนอื่นนะครับแล้วก็ปรับตัวเองให้มากขึ้นนะครับพยายามเต็มที่กับตัวเองมากขึ้นนะครับจริงจังมากขึ้นซีเรียสมากขึ้นนะครับก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับสต็อปพิรการเงินมีสีนะครับอีโคเบอร์99นะครับเชียร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
คริสต์มาสครับทุกคน สวัสดีครับผมกิตบุญยังครับแข่งขันอยู่ในรุ่น Thailand Super Eco Thailand ในรุ่นC+ ครับเลข 9 ครับภาพรวมในสนามที่แล้วนะครับก็เป็นที่น่าพอใจครับผมจบได้4นะครับในสนามที่2แต่เสียดายครับที่สนามที่3ผมแข่งไม่จบครับเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับทำให้แข่งไม่จบก็สนามนี้นะครับผมก็จะปรับปรุงในการขับของผมให้แบบว่าปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็เซฟรถมากขึ้นเพื่อที่จะให้แข่งจบการแข่งขันแล้วก็คว้าแชมป์ครับสำหรับแผนในปีหน้านะครับผมก็มีแผนที่จะแข่งซ้ำอยู่ในรุ่น Thailand Super Eco นะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะคว้าแชมป์ในรุ่น C+ แล้วก็เป็นที่1นะครับก็สุดท้ายนี้ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับกิตบุญยังในรุ่นคลาส C+ Thailand Super Eco เบอร์ 9 สวัสดีครับ And there you go, a little preview of the showdown for Thailand Super Eco Round 5, about to take control right here for Super Eco, brought to you in part by Be Quick. Over here in Buriram, Sunday morning, still morning time here in Thailand on the 26th of December, 2021. And of course, among the favorites you just saw, you have Pirakan, as you just saw in the video earlier on. He basically started his racing career by being a marshal and a staff member of the safety crew here. And it's nice to get a flip side version. And here is the actual official tires being used today. Ventus RS4 Z232 here for the Thailand Super Eco. Official tires out of Hankook. Anyway, I was just saying that Pirakan started off as a member of the safety folks over here down by Buriram. Now he's switching it up, going into a racing career behind the wheel of the number 99 for Team Voltronics. The rundown for today, 14 drivers in all for Thailand Super Eco Round 5. Scheduled today to be coming in at 12 laps around Buriram. They're allocated 30 minutes or 12 laps, whichever comes first, I guess. And spearheading the lineup will be Adisak in the number 26 and Bandit Ladayam in the second position in the 19 machine for C+. But here is Goody down on trackside. Goody introducing the viewers to these small but potent cars here for Thailand Super Eco. And after 4 main races for Thailand Super Eco, Mr. Stop Pirakan in the number 99 Voltronics has done a reverse grid. Of course, Pirakan says do his best, and seeing his opponents up in front of him, what is his strategy? Seeing that his opponents are up in front and this is like a reverse grid, he's just gonna go by his natural reflexes. Take it one step at a time. And he says, please cheer for him. Stop
for Team Voltronics. Not a man of many words, but he shows his actions through his driving. Voltronics team garnered a lot of points and actually is leading the way for Super Eco. There he goes. Number 95, Danawat from Tamrap Thai Racing Team. He says, always excited to be here on the racetrack. And he seems very chill and relaxed even when driving. He's given weather reports. He says it's a good day to go racing. It's good weather. He's a very chill guy. Yeah. So he says thanks to his sponsors, Tamrap Thai, for supporting his team, him and the racing crew. And of course, Thailand Super Series. And please cheer for him, Mr. Danawat, for number 95. Currently sitting in third position on the grid right now. He will be racing in the overall class for Super Eco in round 5. And this is Bandit Ladayam. Second on the grid today, the number 19, racing for the C+ class. He's given praise to Mr. Pirakan. Behind him, only 1 point away, and he's actually praising Pirakan for such an amazing drive. But he himself will try his best to push fourth. Please cheer for him. Number 19. Mr. Bandit Ladayam. And it's back to the studios. Thailand Super Eco will be racing once again on Hankook official tires. RS4. The sizes will be 195/50 on the R15. Thanks to Hankook for providing the sticky adhesion. And thanks also to Ranix Global PTE for that. A shout out to Tourism Authority of Thailand, Sports Authority of Thailand, RAAT, Toyota Thailand as well, TRD, Escola, Be Quick, and here you see Be Quick right here as well. Number 26 leading the way on this grid right here, Adisak from the Be Quick Racing Team. Racing for C+. Next up, number 19, Bandit Ladayam. We just saw earlier on. Racing for Santar, Twin Racing by TTR. A shout out to Tech Pro as well and ETS Racing Fuel from Miyagi Motorsports for partnership here. DZE Screens and JS Asia Beverage for Juice Nest. Take a look in Danawat's car, number 95 for Tamrap Thai Racing Team. And number 21, Wata Inarong. This guy is a fierce driver as well. Karma Konrak Mia. I'm going to be keeping an eye on this guy as well. Wata, he's showing a lot of promise on the track. Unfortunately, yesterday was not able to pass, but here's the
Star right here, Pireka, number 99. Voltronics. The most points for Super Eco. Number 77, Ananton. Ananton racing for Santar Twin Racing, also by TTR. A shout out to SCS Industries for Nexter's brakes, as well as Pano Revo Limited and ECU Shop as well. Here's number 9 for you, the Apollo Oil Grit Bunyang Idenmitsu Racing Team, Thailand. Wow, that's a lemony colored helmet. 68 Akrachai C plus class for Super Eco, round 5. Akrachai racing for MRA Racing Team. Akrachai in 8th position on the grid. Here's another Be Quick for you. Yellow livery, number 25, Atapon. For the Be Quick Racing Team. It seems like yesterday he lost a bumper or sort, and it's back in position now. That's good. Here's number 22, or Joe Service, Ekarat. Long team name right here, Ekarat right here. EGR Shop. Number 93, Nanchaya. Namchokjara. Number 93 in 11th position, BK Racing Clutch. And number 39 should be next, Kevin. Kevin T. Gawin. MRA Racing Team. I call him Kevin. This is the way it's spelled here on the screen. Thai guy by Gawin. All right. Kirtipan Paichara, number 16. "12 laps, getting ready to go. They're starting to clear out the track here. Allocated 30 minutes for this race. Here's the 1 minute mark for the TSS ladies right here. A shout out to our media partners, True Vision, True Digital, Siam Motors, Siam Sports Syndicate, a Grand Prix International, XO Autosports, and WorkPoint Entertainment International. WorkPoint Entertainment. WorkPoint Entertainment in the house as well. Great TV shows and stuff. Good coverage. 15 seconds. Now, once again, Super Eco, they are on the Hankook Ventus RS4 tires. And the fuel that they're using will be the Gasohol E20 blend. A mix right there. Adisak, not wasting any time, swerving left and right. A lot of eyes are focused on the 99 and the 9 car, as you saw earlier on in the video presentation earlier on. Here's the fly cam for you. The Honda's, the Santa Sleigh
up above. Here's the grid. Look out for you. Row 1. Number 26 up against 19. Adisak against Bundit. Be Quick and Santar. Twin Racing. Row 2. Danuwat and Wata in a row. 95 up against 21. Row 3, number 99 up against 77, Peter Khan and Ananton. Row 4, number 9 up against 68, Grit Bunyang and Akrachai. In 5th row, 25 up against 22, Atapon and Ekra. In row 6, Nanchaya versus Kevin. 93 up against 39. In the 7th row, car number 1 against 16, Wasit and Yetipan. And there you have it. A roundup for round 5 of Thailand Super Eco right here in Buriram. Chang International Circuit. The closeout race today. 12 ruling corners, and even though these cars are kind of small, super eco, the name says it all. They're economical, but they're also super. And just to be also super economical, Gasohol E20 is being used. As they're all coming up after warming their tires. Coming up to the grid start as they approach. Safety yellow is up right now because he's got to check the back end. If everything's a-okay, then the green will go up. Everybody eyeballs until all the red has disappeared. Cheer for your favorite team and drivers. All 14 right here. Here we go. All red lights are off. Here we go. Racing time. Super Eco on the way. Be Quick leading the way. Wow. Going a little bit out there. Be Quick leading the way. Nope. And it looks like we have Peter Khan coming up really hard. And number 9. All of them coming 4 across. Wow. Even touching there. Get a little bumper tag. I think that was Wata. See who's gonna grab. Now they're side by side. Here we go. Oh, here's a dizzy cam for you right here. Man, they really have to use these racing drones to get up to these speeds. A little bit of a wheel lock right there in the back tail. Peter Khan up in 4th. And the first lap about to be complete. Be Quick in 2nd. Various Be Quick and Suzuki Swifts and Brios. Here they come around turn 12.
26. Also in the mix up front here. As they cross the line, finishing your first lap, Bandit leads the way. Right off to the side, the 26 Adisak drops down a second. Danawat in third. Hirakan in fourth. Wata is stuck in fifth, dropping down. Here comes Danawat, but Voltronics also on the outside lane. Closes in. Danawat tries to squeeze the sandwich, getting it a tight fit. Oh, a little bit of a push there. We see Danawat struggling to be on the track. What is this? 1, 2, 3, 4, 5 cars abreast. This is unheard of. I've never seen this before. 5 super ecos across. 1, 2, I have to count it, believe it. What is this? They're touching, rubbing. Voltronics trying to find a way into the door. Get your foot in the door. Danawat leading now on the inside. If he can continue this into turn 7, nope. Danawat can't get past. Bandit. Voltronics edging up for the battle between Danawat and Voltronics here, and Pirakan. Both are duking it out for second position. That's interesting. Pirakan still struggling to get the second position solidified, but it doesn't seem that Danawat is going to let him go that easy. Switching the lanes here, Pirakan goes on the outside. Meanwhile, Wata psyching out Pirakan from behind on the side. We got a little bump here. Oh no, somebody gets pushed off onto the side. Gets into the wall there. Was able to get back on track, but there has been damage for sure. I gotta check out the replay for that. Bandit still in control. C+ class leading the way, but here comes Danawat. Danawat, 95, was able to pass Bandit. Here's a slow-mo for you. Hard braking. It was the Be Quick lost control there. Whoa. Oh no. Here's Gawin right there. Number 39 got tagged in the commotion. But here comes Danawat, now leading. Bandit now struggling to keep Pirakan in second, but he cannot be stopped. Pirakan now right behind Danawat. Number 19 now losing it down to fourth. Wata climbs up to third. The 21 confirms third right now. Now that Pirakan and Danawat are in the clear, they're stretching the difference between Pirakan and Wata Inarong. There is like a 2-car gap. Give a breath of fresh air there for Wata Inarong. And let's see if Pirakan can overtake Danawat. Right on the tail. And now, with 9 laps left to go, number 19 jumping a bit of the curb right there. Tosses them onto the side, actually. I believe because of that jump on the inside rumble strip.
overall class leading way, Danuwat. Pitakan creeping on the outside. Danuwat locking the tires. And here's Wata about to get close to the rear end of Pitakan here. All cars must respect track limits. That is definitely and a good advice. But the highlight definitely must be that 4 abreast or even 5 abreast coming across the track here. Oh no! Talking about all cars must respect track limits. There you go. Oh, bumper off and everything. Number 19 spins it around, loses control now. Bandit Ladayam spins out. Here's the replay. Action in the morning. I believe that was Wata and Bandit. There was a hit in the back there. Wata already lost the rear bumper. Car number 19 and 68 gets a first warning for exceeding track limits. Well, that's the first warning there. So now we have Wata Inarong as the lead. Danuwat right behind in the number 95. Seems to be a very fierce battle this morning. Here is the fender liner. And that's gonna spoil his tires right there. Number 19. Get some friction going on in there. Bandit. Gotta get that fender liner out of the way. Those Hankooks will not take that heat. Wata now drops down. Danuwat takes the lead. Car number 22 gets a first warning. Exceeding track limits. Ekorat. Pitakan dropping way back there in third position. There's a lot of space out there. I think he's going to sort of observe the situation because there's a lot of aggressive driving here going on, and if Wata and Danuwat messes up, then it's time for Pitakan to shine, I guess. Wata, talk about messing up. Wata already goes wide. Pitakan comes up. What'd I say? What did I say? Pitakan focused on getting to Danuwat. Meanwhile, C-Class still on her own, 93 in 13th position. Coming up, Anaton in 12th position at number 77. Third for overall class, Grid Bunyang in 5th position, but third overall class. Wata Inarong is still going for the second position for his class, overall class, and Danuwat in first. As for the C plus class, Pitakan leading the way in the number 99. Gietipan going for second position in C plus, and third for C plus will be Adisak, number 26. I'm surprised that Hankook is taking a beating and still going there. Oh, a little bit of a touch right there for you. Man. Gietipan. Gotta be very nice on the track here. Minimize the rubbing going on.
Peter Khan giving some space to Danuwat up front. But if he's not too careful, he's going to end up with Wata with Gitipan right behind his back. Best time so far for Danuwat was 209.438. VMAX at a 167. Top speed goes to 172. Brick Bunyan. Three classes overall, class overall and class C plus and class C. Three classes for Super Eco, round 5. A shout out to all the fans out there as you're watching live on the coverage here on True as well as on the YouTube and page of ThailandSuperSeries.net. We're watching Super Eco Round 5 happening in Buriram right now on the 26th of December, 2021. Of course, this is going to be the closeout race for the Super Eco. So here comes Peter Khan. Hard break. And it looks like turn 5 incident under investigation between car number 19 and 21. Talk about 19. Here is this car right here. It pulls out the part of a fender liner, part of a bumper. I wonder from where. It's kind of whitish, silverish. Possibly guess. Pirakan losing the rear end just a bit. Regains composure and now is up against side by side with Danuwat. I guess he's putting on the pressure now. On the outlap, and number 19, Bandit Latayam coming out of pit. Number 95, pressure being applied slowly by Peter Khan in the 99. Adisak in the number 26 in 6th position. Ekrat in 7th. Akrachai in 8th. Atapon in 9th. Gavin in 10th. Looks like car 21, 39, and 68 are getting a second warning for exceeding track limits. Five laps left to go. 16 gets a second warning. Getipan exceeding track limits. Peter Khan locking up once again. Maybe he's hard braking strategy into a corner. Number 26, Adisak, trying to keep up with his pals here. Adisak in C plus class, a 3rd position, should still be on podium. Wants to move on up. Meanwhile, Peter Khan gotta be careful from the back. We have Wata coming up really hard. Danuwat is not letting go of his position that easily. He might seem like a calm guy, but out here on the track, he's fierce. Car number 19, once again, second warning, exceeding track limits.
to pull the first attack with 5 laps left to go. A lot of defense going on. Oh, a little bit of a touch there. Danuat, just a little rub onto Pirakan, but that's okay. Pirakan's gonna fight back. Pirakan, number 99, edges up in front, but Danuat tries to edge on closer, but he's on the outside. Danuat not backing down. Grit also coming in to the action. Now it's 4 across, 3 across. Danuat still in control, but not for long. Here comes Pirakan on the inside. Pirakan, number 99, hard locks the brakes. Crosses over. Wata Inarong now in control. Passes 2 at the same time simultaneously. And Wata Inarong, number 21, in the lead, keeping Pirakan and Danuat in second and third. Still a battle between Pirakan and Danuat though. Seems that Pirakan has the advantage. Oh, Danuat tries to say hello to Voltronics from Namrap Thai. Getting a little bit of dust kick up from the inside field. Wata drops down to second now. Pirakan up front, number 99. This has been the most position change I've seen so far within a limited amount of time. Very exciting. Anyway, car number 16 gets a final warning exceeding track limit. 16, of course, being Yetipan, currently in 5th position overall, but C+ class is in 2nd position. Wata trying to psych out, and look how close he is. He's actually sucking up the exhaust out of Pirakan's tailpipe there. Oh, here comes the dizzy cam for you. VMAX at 170, that tells you that this drone is also flying at 170. Round 5 of Thailand Super Eco. 3 laps left to go. Will Pirakan make it to the end in first position, or will it be Wata coming up? Can't discount Danuat, fierce competitor, and into pit row, Akrachai. Number 68, smoking. Question is, what's smoking? Up goes the hood. Looks like some engine trouble. Incident at turn 3, car number 25 and 39 now currently under investigation. 25 and 39. That'll be Gavin and Atapon. Uh-oh, switcheroo. Took a look at the pits, came back. Pirakan loses position. Drone's got to catch up here to see what the heck happened. Voltronics drops down to second position, but still going strong. Now gets the inside lane advantage, takes back and regains first. Pirakan back in number 1. Danuat showing a lot of power here. I'm sure Danuat is slipstreaming right now. .170. Check out the best lap for Pirakan, doing a 209.497, but the last lap doing a 211, so he's a little bit slowing down thanks to that traffic. Possible tussle going on between Wata and Danuat, Kitipan. Alrighty. 2 laps left to go. Super Eco.
You gotta pull out their stuff right here and pull out all they've got. First warning for the number 95, exceeding track limits. 95 being Danuwat. Oh, Peter Khan touches the bumper there of Danuwat. Just a touch. Now they're 4 across. Beautiful shot there. Peter Khan squeezed in between. So close to Wata. But the battle is actually between Danuwat and Peter Khan up front. Oh, and they touch. Danuwat does a spin around, regains, goes into the inside field, regains control and gets back into racing, but with 2 laps left to go, this does not look good. Here's the replay for you. Too close for comfort. Both come in oversteering. Peter Khan was able to regain control. Danuwat spun around, lost it. So now it's duking it out between Peter Khan and Wata Inarong. Number 21 up against 99. There's a lot of racing action right here, but on the final lap, we'll have to see what happens here. All eyes up front. Peter Khan, Wata, Kirtipan, and Grit. Adisak trailing behind in the 26, in 5th position. Will Wata slipstream, or will Kirtipan in the 16 machine close out the door in front of Peter Khan? Yes or no? No, on the inside lane. Oh, Wata on the inside. Peter Khan in trouble there. He's sandwiched. Incident, car number 95 and 99 at turn 4 is now under investigation. Wata leads the way. Peter Khan trying to get back his position. Oh, and a bump. Number 99 gets hit. Almost T-boned. Kirtipan. Not just a touch there. That was like a, oh, that must have hurt. Man, 99, that was not what he was expecting. He was trying to get and regain from Wata, got sideswiped. Eyes on 16, Kirtipan here. Here it comes for turn 12. Will there be magic going on between Wata and close finish, but it seems Wata took the checkered flag for first. Peter Khan coming back into the race and finishing, as well as Danuwat as well. So incident now at turn 5 when the 99 and 16 got T-boned is now under investigation. Lots of investigation going on for Super Eco today on the race here. Man, that's gonna make a lot of behind-the-scenes shots and the highlights for sure. I'm sure the editors are busy cutting away right now. 16 being eyeballed. Kirtipan, even though coming in third on the grid, first for C+. Let's check out the highlights.
and we'll be right back with some preliminary reports. And that, folks, was the highlight reel for Super Eco. Here is the preliminary ending here. Results: 21 winner, Wata, and second will be Grit, and third will be the number 16, Kietipan. We'll wait for the official results later on, as there's going to be a lot of investigation going on right now. Of course, from the accidents and incidents, the various incidents that just happened. But coming up next, of course, we will have Thailand Super Compact, Thailand Super Production coming up pretty shortly for round 5. Anywho, best time went to 209.083 for Thailand Super Eco, going to Kietipan Paichara, number 16. So let's check out words from our sponsors. We'll be right back. Let's Siri Bunmi over and out. Stay tuned, folks. Stay tuned.
เทสเราขออภัยที่ต้องเปิดหน้า เพราะอยากให้รู้ว่าให้ลักซ์ลีโวแซดเอดิชั่นไวบอดี้ใหม่รอแค่ไหนรอปังกระโปรงล้อดีไซน์ใหม่ไฟ LED ขยี้ใจรอทั้งคันแต่งง่ายเป็นเจ้าของให้ไวเอาจัดให้ลักซ์ลีโวแซดเอดิชั่นใหม่พร้อมชุดแต่งเลเซอร์จัดเลยวันนี้นะครับผมจะพาคุณมาอร่อยกับ S คู่ซีจานแซ่บที่ร้านนี้เลยเขาว่ากันว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงเดี๋ยวรู้กันพี่ก็เอาเส้นใหญ่ต้มยำแบบเผ็ดน้อยๆไม่ใส่ถั่วลูกชิ้นหมูบาช่อไม่เอาไส้ไม่เอาตับพระรามลงสงซาลาเปาหมูแดง2เอสโคล่า1ขวดแล้วก็น้ำแข็ง1ครับเบิ้ลใหญ่ยำเด็กไม่ถั่วหมูชิ้นเด้งงอกภายในแดง2 สับ2พระราม1 F 1แข็ง1โอ้จัดมาเลยครับพี่อยากอร่อยแบบไอซ์เพียงแค่สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันโรบินฮูดและรับไปเลยเอสโคล่าฟรี1ขวดเลือกคู่ซีจานแซบได้มากกว่า 5,000 ร้านค้าอิ่มอยู่ที่บ้านแล้วซ่าไปกับ S วันนี้ถึง31 ธันวาคม 2564อยู่ที่บ้านก็อร่อยกับ S คู่จานซีดได้นะครับใครบอกว่าการแข่งขันเริ่มต้นที่สัญญาณไฟเพราะสำหรับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึมันเริ่มตั้งแต่คุณสตาร์ทด้วยสูตรใหม่อีเดมิสึเรซซิ่งที่ช่วยให้เครื่องยนต์พร้อมอยู่ตลอดเวลาเพื่อสมรรถนะสูงสุดทุกจังหวะปกป้องเครื่องยนต์ทุกสภาวะยกระดับรถของคุณไปอีกขั้นอีเดมิสึน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นสัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่งจีออนในตัวคุณ New Fortuner GR Raise your pride ambition Even more amazing experiences await you in Thailand. Amazing Thailand. การเป็นที่หนึ่งสำหรับใครๆแล้วอาจมองเป็นเรื่องยากกับบางคนกว่าที่จะเป็นที่หนึ่งนั้นไม่ใช่แค่ฝึกฝนแต่ต้องฝึกหนักกว่าที่เคยทำมาทุ่มเทมีร้อยต้องทุ่มจนเป็นล้านเพราะที่หนึ่งไม่ใช่ของเราแต่เป็นของทุกคนคนไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทยขายครับขายเปลี่ยนยางที่บีควิกเรามีให้เลือกหลายยี่ห้อทั้งมิชลินดันหลบบีสโตนกูดเยียร์พิเรลี่เน็กเซนทันเดอร์และอีกเพียบเริ่มต้นที่เส้นละ 1,390 บาทแถมทุกเส้นเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรี1 ปีผ่อนได้ 0% นาน10 เดือนถึง31 ธันวาคมนี้รีบหยิบกุญแจแล้วมาที่บีควิกนะครับ Hankook Tireเทสเราขออภัยที่ต้องเปิดหน้า เพราะอยากให้รู้ว่าให้ลักซ์ลีโวแซดเอดิชั่นไวบอดี้ใหม่รอแค่ไหนรอปังกระโปรงล้อดีไซน์ใหม่ไฟ LED ขยี้ใจรอทั้งคันแต่งง่ายเป็นเจ้าของให้ไวเอาจัดให้ลักซ์ลีโวแซดเอดิชั่นใหม่พร้อมชุดแต่งเลเซอร์จัดเลยในที่สุดก็เดินทางมาถึงสนามสุดท้ายแล้วครับ Thailand Super Compact และ Thailand Super Production ศาลการลุ้นแชมป์ต้องมาตัดสินผู้ชนะแล้วก็ใครจะได้ครองบัลลังก์ครับแชมป์ในฤดูกาล 2022 ก็ต้องมาดูกันในวันอาทิตย์นี้ครับเราจะมีบทสัมภาษณ์ครับของศักดาภูลพัฒนาปีชาและก็ธนรัตน์หงสกุลครับจาก Dream X Star Racing รถแข่ง Honda CRZ หมายเลข 16 ครับ
3 สนามแรกผลงานของพวกเขาโดดเด่นและก็ร้อนแรงมากครับสุดสัปดาห์นี้ผลงานยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์มาติดตามกันครับว่าพวกเขาเตรียมตัวอย่างไรก่อนเข้าสู่การแข่งขันสนามสุดท้ายในวันอาทิตย์นี้นอกจากนี้ครับ YK Motorsport Billionaire Boy by Sunoco ครับหนึ่งในทีมที่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นทีมชั้นนำของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยปีนี้ส่งรถเข้าสู่การแข่งขันในรุ่น Thailand Super Compact 2 คันนะครับและที่สำคัญคือมีการเปลี่ยนไลน์อัพเกือบทั้งหมดเลยครับไปดูกันครับว่ารายละเอียดของทีมนี้มีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรและพวกเขาตั้งเป้าไว้มากน้อยแค่ไหนครับนอกจากนี้ครับการแข่งขันในรุ่น Thailand Super Production ศิลภพตั้งบุรณกุลและก็นีโอพลซื่อครับรถแข่ง Honda Jazz หมายเลข 22 เป็นหนึ่งในทีมที่ผลงานโดดเด่นและน่าจับตามองอย่างมากครับในคลาสโปรดักชันพวกเขามีความพร้อมที่ค่อนข้างจะเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีครับดังนั้นสุดสัปดาห์นี้เป็นหนึ่งในทีมที่น่าจับตามองแต่ว่าก่อนเข้าสู่การแข่งขันเราจะไปคุยกับทั้ง3ทีมพร้อมๆกันครับ Merry Christmas and Happy New Year ครับ ผมโจ้ธนรัตน์หงสกุลครับขับเบอร์ 16 ครับ Merry Christmas ครับ ผมศักดาภูมินันท์วิชาชื่อเล่นชื่อโน้ตครับ อยู่ทีม XSTA ครับ จริงๆ แล้วเรา2คนเป็นศิษย์เก่าของ TSS Racing Academy ทั้ง2คนนะครับเราพบกันที่นั่นแล้วก็ได้มาพบกันอีกที่สนามแล้วก็เคยแข่งในรุ่นเดียวกันมาก่อนนะครับแล้วก็ปัจจุบันมาขับคู่กันที่รายการนี้ครับสำหรับวิธีการขับของเรา2คนก็โดยส่วนใหญ่ก็จะดู Data Log แล้วก็มาปรับเข้าหาซึ่งกันและกันครับตอนนี้คะแนนเก็บเราอยู่อันดับ2นะครับพยายามที่จะขับให้ดีที่สุดแล้วก็แต่ความเร็วเราอาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าในโค้งเราคิดว่าเราทำได้แล้วก็มั่นใจที่สามารถที่จะทำให้คะแนนเก็บสูงสุดณสนามนี้ครับจากที่เรียน TSS Racing Academy มานะครับได้มีการปรับใช้ในการแข่งรถที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเบรกจุดเบรกโค้งแล้วก็ในการเปลี่ยนเกียร์ทุกอย่างที่เขาสอนมาก็เอามาปรับใช้ในการแข่งขันในครั้งนี้ครับฝากเชียร์เบอร์ 16 และเรา2คนด้วยนะครับแล้วฝากดูไลฟ์สตรีมมิ่งของรายการนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นรายการที่ได้มาตรฐานที่สุดของประเทศไทยครับขอบคุณครับMerry Christmas ครับปวริศ อธิกุลวัฒน์ครับจาก YK Motorsport ครับณดลวัฒนธรรมครับจาก YK Motorsport ครับแข่งรุ่น Super Compact ครับเบอร์ 38 ครับในสนามนี้มีเปลี่ยนตัวนักแข่งผมเพิ่งกลับมาจากอังกฤษเลยมาขับรุ่น Compact ครับดูสนุกดีพอมาลงกลางเลสก็ต้องปรับตัวกับรถเพราะรถคันนี้ไม่เคยขับเลยแล้วก็ต้องปรับตัวเร็วนิดนึงมีเวลาน้อยแล้วก็แข่งเร็วๆนี้เลยหลังจากที่เปลี่ยนตัวนักแข่งมาขับคู่กับน้องดนนะครับน้องดนไม่ต้องปรับอะไรเยอะครับเพราะว่าเขาขับเร็วอยู่แล้วความคาดหวังสนามนี้เป็นไงครับโพเดียมนะครับต้องหวังโพเดียมอยู่แล้วโพเดียมครับอันดับ1สนามนี้ฝากเชียร์เบอร์ 38 รุ่น Compact ทีม YK Motorsport ด้วยนะครับ Merry Christmas นะคะแคทนะคะณธนิต ลีวัฒนาวรากุลค่ะอยู่ทีม YK Motorsport Billionaire Boy by Sunoco ค่ะก็จริงๆแล้วติดตามรุ่น Compact มาตั้งนานนะคะแล้วก็เห็นว่าค่อนข้างสนุกเพราะว่ามีการเปลี่ยนตัวกันด้วยแข่งยาว1ชั่วโมงเลยทำให้รู้สึกว่าอยากแข่งในรุ่นนี้มากเลยค่ะเลยทำรถนะคะขึ้นมาแข่งในรุ่นนี้ก็แคทขับกับพี่สอนนะคะ2คนค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะต้องมีเกมของการเปลี่ยนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็คิดว่าจะต้องสนุกแน่ๆเลยจริงๆแล้วเกมในการแข่งขันนะคะแคทมองว่าถ้านักแข่ง2คนขับเวลาใกล้ๆกันแล้วก็เร็วอะค่ะอาจจะได้เปรียบแต่ว่าเราก็มีเวลาในพิทที่เป็นต่อกว่าคนอื่นนะคะหมายถึงว่ามีเวลาที่นานกว่าคนอื่นก็อาจจะต้องให้เวลาในสนามเป็นตัวตัดสินกันนิดนึงค่ะแต่ว่าแคทมองว่ายังไงในเกมก็สนุกแน่นอนค่ะสำหรับทิศทางในปีหน้านะคะแคทมองว่ายังไงทางทีม YK Motorsport ก็จะมีลดลงแข่งขันในรายการ Thailand Super Series แน่นอนยังไงฝากติดตามเชียร์เบอร์ 69 รุ่น Compact กันด้วยนะคะ
Merry Christmas นะครับก็ผมวิรวิทย์วงแสงนันท์ชื่อเล่นชื่อภูนะครับ K45 Maxima by YK Motorsport นะครับก็ขับในรุ่น Compact ครับเบอร์ 19 ครับผมเพิ่งมาขับสนามนี้เป็นสนามแรกนะครับก็เหลืออีก2สนามฝากแฟนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับเชียร์เบอร์ 19 ด้วยครับคริสต์มาสครับศิลภพตั้งบุญนักกุลครับผมกอล์ฟครับนิโอพลซื่อครับนิโอครับรถก็จะเป็นเบอร์ 22 ครับผมHonda Jazz ครับผมรุ่นโปรดักชั่นครับผมที่ลงในรุ่นโปรดักชันเพราะว่าก็ทำเครื่องไม่เยอะครับเพราะว่าเดิมทีคันนี้ก็เป็นรถแข่งอยู่แล้ว แต่ว่าก็ได้ขยับมาสู่รายการใหญ่เป็นครั้งแรกครับถือว่าเป็นครั้งแรกของพวกผมนะครับที่ได้เข้าสู่รายการใหญ่ใช่ครับพวกระเบียบวินัยพวกเขาเรียกอะไรนะกฎกติกาพวกสเปคอะไรเนี่ยก็ต้องเป๊ะตลอดครับผมก็เหมือนเราจะได้ตรงนี้ไปด้วยครับมีเทคนิคไงขึ้นโพเดียมก็เรื่องการซ้อมครับผมแล้วก็การเตรียมรถการเซตติ้งเนี่ยครับเราต้องหาเซตติ้งให้เจอเพราะว่าเราเด็กใหม่มางานแรกอย่างเงี้ยครับพวกอะไรหลายๆอย่างเราอาจจะยังไม่คุ้นเคยครับผมก็ต้องปรับตัวกันไปครับต้องขอฝากพี่ๆน้องๆทุกคนครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมใหม่อย่างเราด้วยครับผมทีมโจเซอร์วิสเบอร์ 22 รุ่นโปรดักชันครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยครับผมขอบคุณครับ And there you have it. Some highlights of the upcoming event for Thailand Super Compact and Thailand Super Production about to get underway for round 5. Total of 19 cars on the grid. We've got some upcoming stars, and of course newbies. Here's Goody on the grid walk. ซึ่งสนามนี้กับรุ่นนี้คือรุ่น Thailand Super Compact และ Thailand Super Production นะครับ Saying that it's of course this is round 5 for Super Compact and Thailand Super Production, and we have Compact and Production, 2 classes on the same track, 19 cars all together. What a long grid right there. แต่ในเรื่องของการ qualify Q2 นะครับแน่นอนกับสนามที่ผ่านมาเนี่ย For the qualifications, ตรงนี้จะเป็นของต้าอนันทร Ta Ananton will be in the first position, number 77. Here's by Vatana Motorsports, Voltron. เป็นยังไงบ้างกับการ qualify Q2 มาที่ผ่านมาเวลาดีมากเลย A great qualification for Q2, and it was a great indication for you, for Voltron and Vatana. And please give some advice to how to become a good race car driver. Of course, practice makes perfect, he says. A lot of practice. He says he's kind of a shy guy. He doesn't say that much, but please cheer for 77 Voltron by Vatana Motorsports for Ananton. First on the grid, number 77. And here is number 44, Superstar, Eden Mitsu Star Performance Crew and Team. Being on the second on the grid, and of course he wants to say thank you to the team. And this is the Superstar here at the park. Thanks to his coach, Naniwat, for giving him great advice throughout the times.
And he says, please cheer for Idemitsu star performance. Number 44. He is going to be the second driver for this run. Aniwat will be the first driver. Radhi Park Film, holding the mic now, will take a second driver position for this 1 hour run. And back from Goody on to the studios. Into the studios. Thailand Supercar, Thailand Super Production underway. Time now is 10:41 local Thailand time, and this is going to be the race right before lunch, scheduled to start 10:45. Here's Santa pulling his sleigh full of goodies, and off the track they go. Clearing the track, getting ready for the race to begin. A shout out to Tourism Authority of Thailand, Sports Authority of Thailand, and as well as Toyota Thailand. Oh, RAAT as well. Here's a shot of Ananton's Ride Votron by Vatana Motorsports. Star performance here by with Idemitsu number 44, with Aniwat first driver, and then Radha Park in second. Here is Aniwat, teacher for Radha Park, Mr. Film. There's the AT machine, number 57 in third position. Pimpon, single driver. Pimpon. In third position. Virawit in fourth in the 19 machine. K45 Maxima by White K Motorsports. A newbie racing. A great experience for him to get. Here's number 69. Anosan will be racing first, and then we'll be switching over with Natanit Cat, who you earlier saw in the video feed for Billionaire Boy Racing, YK Motorsports. And number 38, Pawarit and Nadon. YK Motorsports Billionaire Boy by Sonogo. There's number 88 for you. Shannon and Iro from MRA Racing Team. "15 seconds. Here we go. Signage going up. Of course, they will be racing on the Hankook official tires. Slicks being used, super compact and super production. Slicks being used for the Ventus F200, size of tires 190/570 R15. It was a nice introduction for the number 16 too, by the way. Number 16 car, ex-members of the TSS Academy. TSS Academy, of course, was is introduced to the public to gather and try to get those that really want the experience on the track the right way. So they were trained properly, and of course they learned about key things like the etiquettes on track, of course, brake points and gear changes and whatnot. And now they're on the track to show their stuff. Number 16, keeping an eye out for them, as this is also TSS Thailand Super Series race. So we watching our students on the track for number 16, who is in 11th position
for Thanarat and Sakta racing for Thailand Super Compact. Here's the starting grid for you. Thailand Super Compact, row 1, number 44 up against 77, Ratapak and Aniwat up against Anaton. Row 2, Virawit versus Pimpon. Row 3, Don and Pawarit versus Anuson and Natanit, 38 against 69 machine. Row 4, Chayabut and Budamon and Shannon and Iro duking it out between 95 and 88. Row 5, number 35 up against 50, Natawut and Pisan. Pisan up against Surasak and Mekra Kita. Row 6, number 47 up against 16, single driver Sipanan up against Tanarut and Sakta, the duo out of TSS Racing Academy, TSS Academy. Row 7, 22 against 11, Sirapop and Neo versus Tanet and Tanet. Row 8, number 34 up against 9, Kitipong and Suvin up against Pariwat and Wasit. Row 9, number 45 up against 99, Tayapon against Punapat. Row 10, 63, Tidipong and Tana Siwanat. It's also mentioned here, number 22 car, also a newbie, new team, new drivers. And it was in the interview earlier on that we learned that Neo and Sirapop will be trying their hands, of course, and gaining as many points as possible in this season, being a new team and all. So good luck to them. Currently, they will be sitting in 14th position overall and racing for Super Production. There's going to be 3 cars for Super Production, namely number 47 driven by Sipanan, and then number 22 with Neo and Sirapop, and also number 9 machine Wasit and Pariwat will be in the Super Production. All right. Here they come in for clean formation. Rolling start. If everything's A-OK, they'll be let go. All reds are up. And 1 hour on the ticker. Green, green, green. Time to go racing, folks. 44 machine in second. Ananton able to keep in the first position so far. Number 44 still in second position and looks like ducking in onto the inside lane. The 44 takes the lead. Ananton drops down. Star car now, driven by Aniwat, trying to maintain first position, but loses it back to Ananton, regaining. Still, the tires are kind of cold right now, and it's going to be a 1 hour run, so they've got to conserve both tires, both engines, and the stamina of the drivers. Meanwhile, you can see the 44 coming back, star power here with Eden Mitsu back up front.
Anaton takes a switcheroo in the second place. That's an ongoing battle. Just on the first lap, they've been doing position changes back and forth. 57 closely right behind Pimpon. Pimpon trying to overtake 77. That would now be a battle for second position now, as the Star Machine is accelerating away faster and faster. 57 now side by side, edging out in front on the inside lane. 57 takes it into second position. AT Machine coming into the kink at turn 2 on the inside. Just a slight advantage. Has to close the door before coming into turn 3 here, but did not turn into the apex, and therefore loses down the position. The 77 regains a second position. And the battle is on. 77 versus 57. Pimpon and Anaton. What is the fly drone doing? Gotta wait for traffic, I guess. And of course, the CPS is in effect. Now being announced. Pit will open at 11:14, 41 seconds. For 10 minutes. Oh, and the Fortron machine goes out far wide. Number 88 shot on. In shot. Ananton drops down. Star Power, Iden Mitsu still leading the way. '69 Machine. Anasan, inside shot. In the 6th position, 69 car. Seems that Shannon is in 3rd position now. Number 88. Pimpon in 2nd. Aniwat in 1st. Number 44 coming into turn 4 right now, followed with an 88 Machine, Shannon. '57 seems to be taking a 3rd position right now. You can check it out on the screen. Everybody taking a clean line. Some pressure on the 77 there. Ananton running on the edge. Trying to keep all 4 tires within track limits. Aniwat, no problem whatsoever. Sort of running solo. Star Power, Idemitsu. Driving teacher for Ratapak film, leading the way. Number 88 regains position here for 2nd position, and of course keeping at bay number 57 in 3rd, Tayapon in 4th, Anusan in 5th.
number 95 machine, Chang in 7th position overall. Meanwhile, down by the Super Production, not to forget them, Sipanan in first lead for Super Production, currently 16th overall. Super Production Neo and Sirapop, the number 22 machine, in second for Super Production. Wasit and Pariwat in third for Super Production. Number 16 for TSS Academy students there. Last in Super Compact. Take this as a learning experience for them. There we go. Of course, this is a great venue for them to get the hands-on on the real-life experience of racing here. But it's still not a match for folks up front like Aniwat and Shannon and Pimpon. Those guys are running around Buriram at 156, 155. 155 going to Shannon actually for the best lap around. And you've got to be in that 157 at least to be in the top 5 there. Here's a shot at 47 for you. Sipanan, leader for Super Production class. Number 44 now. A view. Here comes 88. Right behind. Car number 77 gets a second warning, folks. Exceeding track limits. Gotta be careful there. And it seems that the star power from Eden Mitsu has some white smoke coming up. Let's get a closer look here if that continues. If it does, then it's probably from the exhaust. If it doesn't, then it's probably from wheel lock. The 88, looking for any mistakes whatsoever from in front. Shannon. It looks like car 44 gets a first warning for exceeding track limits. Number 88 taking advantage of the straightaway. Slingshots across on the inside. Takes it. Number 88 now leads the race. Shannon. It seems to me that Aniwat is slowing down. Not sure if it's a mechanical issue. Earlier on, we did see some white smoke coming up. I don't see that anymore, though. But then afterwards, he got a track limit exceeded warning. A shout out to our media partners, True Vision, which you can catch on True Vision Sports right here, True Digital, Siam Sports Syndicate Grand Prix International, XO Autosports, and WorkPoint Entertainment. Pit window is going to open in approximately 14 minutes from here on out, and they're going to have to come into pit row as a CPS is in effect. Once again, folks, this is round 5 for Thailand Super Compact, Thailand Super Production. Inside the house right here for 69 here. Anusan. Look how fast he comes up onto the rear of that CRZ. Passes on the inside.
69. From the outside, it looks really clean and nice here. Billionaire Boy racing. 48 minutes on the clock. Take a look up front. Shannon still in the lead. Aniwat in second. The 44 star car drops down in second position. Tayapon in third, the number 45. Anuson in fourth, the number 69. Virawit, single driver in 19 car in fifth position. Talk about the 19th car, gets his first warning, exceeding track limits. .45 here. Tayapon in third position, leading right in front of Anuson. Later on, Anuson will switch out for Kat Nantanit to drive that CRZ. CRZ looking to go on the inside lane in the red there. Anuson looks like he wants to pass. K45 machine. Number 19. Also a newbie, Virawit. But somehow he's hanging on the top 5 right here. Meanwhile, here is Shanyabut in the 95, blue and red. We'll be tag teaming with Putamon. Currently now in 7th position. Car number 38 gets a first warning. Once again, track limits exceeding. And number 44 falling back a little more than I expected, actually. Let's see the gap here. Aniwat is now getting a 3.9, let's just call it a 4-second gap between him and Shannon up front. The 88 is going far away now, further and further, stretching the lead. Of course, that's going to come in handy when they come into the CPS, which opens at 11:14. That's about 10 minutes away. We're still earlier on in the race right now. 15 on the ticker gone. 45 left to go. Anything can happen right now. The super production class are bunched up in the way back there, 17, 18, and 19th position, but they are first, second, and third, respectively, with Sipanan leading, then 22 with Neo, and the number 9 Wasit. We got some window popping action here. The Lexane pops up. Gotta be careful that doesn't fly right into the number 69 here. Is he getting extra wind, or does the wind blow out or in? I'm not too sure in that situation. But if it does fly away, it might hit the car behind there. 69 gotta be careful. Anusan gotta be careful. The number 45, Tanyapon. And I think he has to take care of that issue sooner or later. Will it last until CPS? The 45 now losing aerodynamic advantage, and so Anusan aims to pass. Air pressure within the cabin is slowing down. The number 45, Tayapon, wheel locks the front. Fortron loses the position. Anasan climbs up
with the number 69 in third. And there they go. Meanwhile, the 95 in shot in 8th position, Chanyabut. Still going good. No issues whatsoever. Tailing. Only pass here. Now the CRZ's a little bit still strong there. Anyway, here is 16 machine. Sakta and Tanarut. TSS Academy drivers. Still within reach. At least not last. Well, all eyes are on them. Newbie drivers, fresh out of the academy. There you go. It's a lot more than a lot of other people could say. I mean, if you wanted to get into racing, the TSS Academy provides the experience for you and the advice and the techniques for you to experience and then bring it on to the racetrack. There's number 47 leading the way for Super Production, Sipanan. Oh, and that window is flapping dangerously now from the Jazz. Everybody's going at their own pace. 69 machine in third. Anuson trying to catch up to Aniwat up front before maybe ducking into pits. Approximately 5 minutes left to go before CPS opens up for them. Car number 99 gets the first warning. Exceeding track limits. 99 with Punapat, who is currently in 14th position. For some weird reason, I don't see that window flapping anymore. Maybe he lost it. .40.5 minutes left to go. Car number 77, final warning, exceeding track limits. 77 going to Ananton, 10th overall right now on the grid. Shot of 88, leader of the race, Shannon. Iro probably happy in pits, waiting to do a switcheroo. And Star Power in second. Aniwat. And it seems that it's a possibility that they had some mechanical issues with that white puff of smoke earlier on we saw in the first 3 laps. Number 44. Now suddenly it looks like he's pushing it now. But still got a long way to go. 7.639. Talk about stretching that gap. It started at 3, now 7. So he's definitely losing ground, and soon he's going to be meeting up with Anuson, number 69. .45, Tayapon right there for you. No more side window on the left side, probably getting a lot of drag, wind resistance going into the car itself. Number 63 gets a first warning for exceeding track limits. 63
Hana Siwanat in the 14th position. A shout out to our partners, being Thailand Sports Authority, Tourism Authority of Thailand, RAAT, as well as Toyota, Thailand, TRD Racing, S-Cola, Be Quick, Idenmitsu, Hankook by Ranix, Global PTE Limited, bringing in the Hankook tires and what we're racing on officially, Tech Pro, the safety gear, Miyagi Motorsports for the ETS racing fuel. Even though talk about fuel, this race right now, currently what you're seeing on screen, Thailand Super Compact and Production running on E20 gasohol though. No, looks like car number 95 gets a warning as well for exceeding track limits. Gotta be careful. Also, a shout out to DZE Screens, as well as JS Asia Beverage Juice Nest, Nexter Brakes out of SES Industries, Panorevo Limited, and ECU Shop. Here's some side-by-side action for you. Ooh. A number 16 machine, Sakta and Tanarut, TSS Academy drivers. Moving on up. Beating out Tanas Siwanat, number 63, and Punapat, number 99. Pit window open pretty shortly, approximately a minute. Let's see who ducks in first. Best lap so far, 157.222. Out from Anuson, number 69 machine. And that number is actually very consistent for him, keeping him up in third position. Still got to find a way to beat out the 155 time, 156 time from Shannon in order to get into first position, because they're gone. Aniwat has lost that lead by a gappage of 10.248. Really far off. The only thing that would save them is actually if they were running on a yellow flag condition and everybody's bunched up all over again. Kickstart the race all over again. But it is what it is, you know. Two, one, and pit window is now open. Officially now, pit window is now open. Everybody's able to come in now to do a CPS, compulsory pit stop. Recheck their Hankooks. Of course, they are running the Hankook F200 tires, the slicks, because right now it's not raining, obviously, and they're using slick tires. Number 44 still not ducking into pit row. And YK goes into the pit lane. Number 69, Anuson goes in, changes out for Natanit, Cat, as well as Pimpon, number 57. Here's Anuson out, Cat in. That was quick. See how fast they put on that belt and safety gear first. Safety is always first. They still got time. Doing that switcheroo. Still got to sit in there. Number 95. Also in pit. Chanyabut. Change it out for Puramon.
Sifan Racing. Checking the tire pressures. Production class went into pit first was Wasit. Changing out for Pari Watt. And the number 9. Pimpon in pit position right here. 57. 95. Chanyabut also in. Punapat. 99 in pit row. And here is the number 99 cooling down. Punapat. Now with Cat on board. Natanit driving out of pit lane, observing the speed limit of 60 kph. Once they're out, it's all bets off. Number 88 comes in. Eero takes the helm from Shannon. 22. Neo switching out for Sirapop. And number 22 from Joe Service Garage. Oh, white smoke spewing now. That's not good. Coming from underneath. Probably the exhaust leak. Number 19, Vita Witt. That could possibly be a lot of oil there. Smoky oil. Looks coming out from the mid-pipe section of the exhaust. And he goes off the track. And we're wondering if the safety car will come out or not. Deeming if there's a lot of oil or not coming out, they've got to be pushed into safety area. Number 35, switcheroo out. Paisan and Natawut going in now. Currently 12 on super compact roster. A lot of CRZs out there. For those of you following the story here, Thailand Super Compact, Thailand Super Production, this is round 5. They're halfway through the race right now. Oh, here comes Star Power Eden Mitsu, number 44. And you're going to see Theme jumping in to cockpit, taking control here. Rata Park. And they pop the hood just to check out the engine. That's a lot of wrapping on the intake. Some of this stuff is obviously to keep it safe and away from heat, because heat sacks power from the engine. They don't want to have the intake heated up. I want to seal it up with some wrapping there for you. Kisan changes out for Natawut on the outlap. Third in position, Surasak changes out for Mekra Kita in the 50 machine. Currently third position, but sitting in pit row. Tiripong in pit as well, right behind Mekra Kita. Number 50 gets let
loose there, and there they go. Mekra Kita now on the track, on the out lap right now actually from the pit row. 34. Still waiting to be released. Leader right now, according to the roster, is number 45, Tayapon. But in pit row, that will change later on as Phim is on the out lap already. Ratapak in the number 44. You know, I got really excited when Kun Prida mentioned earlier that next year, looking forward to Bang San, a much missed venue for Thailand Super Series. It's always been a highlight for the racing series here in Thailand. And of course, being regarded as one of the most beautiful race courses around the world, next to a beach that you can actually step across and just dive right into the ocean. We'll have to wait and see for the year of 2022 to see if we'll get to see that track for FIA Grade 3 certified. Until then, we'll have to continue racing here at Buriram, which is also very beautiful and has the technical course obstacles here as the turns here, 12 turns around Buriram. For Thailand Super Compact, Thailand Super Production, everybody's just going around at their own pace right here. Not a lot of change in position going on or contact. But if you looked at the Super Eco earlier on, in the earlier race, wow, that was something, huh? Did you catch that? If you can't or didn't catch that, you can always backtrack right here on ThailandSuperSeries.net. Check out the instant replay and also the whole entire race from the beginning to end right on the feed, taking you to the YouTube channel for both Thai and English. 16 machine goes back onto track on the out lap. Now should be Sakda in command of the number 16. Fresh out of the TSS Academy. And there goes the CPS. Now is closed. So all the cars should have been in pit row for CPS. And that has finished. With 24 and a half minutes left to go for the race. Fresh tires and new drivers for those with the tandem driver setup. Thailand Super Compact Super Production for round 5 now feels a little bit more refreshed. Except for those single drivers out there, got to duke it out on the track for a whole hour. Can you imagine that? Donning all that safety gear and having to go one full hour in the heat. Luckily, it's in December, so it's not that hot. Number 38, Don. Should be driving now. Earlier on, you saw his interview for YK Motorsports. Don, of course, tag teaming with Hawarit
Now in third position though. Oh, the 57 comes to a stop. Pimpon, single driver too. After the CPS comes to a halt. So 57 seems to be out of the race now. Take a look at Natanit Cat, the 69 machine, in 6th position. Cat currently going for a last lap of, let's see here. In 4th position now. Okay, moving on up. After a refresh on the technical readout here. The number 69 in 4th position, moving on up. Tayapon drops down a notch. Dunn goes with 2nd position. Car number 11 gets a stop and go penalty for the pit window breach. And number 11, stop and go. Tanet. Number 77 gets a stop and go penalty with 3 seconds to stop and go for the window breach as well. 11 gets a stop and go as well for 1 second for pit window breach. Number 57 and 11. Man. 77 also stop and go penalty. That's a whole load of stop and goes. 77, Ananton. Star Power, Film, Ratapak, currently in 6th position. Trying to regain. Climb back at least up to a 3rd position so that he can be on the podium. Let's see if that's going to happen with 20 minutes and a half left to go. Number 95 put them on running nice and smooth in 5th though, so smooth can't be the only thing that's going to make him win. He's got to be a little bit more aggressive as well. The big gap there, talking about gaps, the gap between 1st and 2nd is now cut down to 2.322 seconds. That's better than before between Iro and Dunn. Iro in the number 88 car and Dunn in the 38. Dunn seems to be having the faster time though for number 38, so there is a good chance he's going to play catch up with Iro. Once to go, stop and go still being issued to car number 11. Tanet. And he has to comply. Anybody who's been issued a stop and go has to comply. And if they don't, they will get docked for it. As they round, the number 99 rounds turn 12. Going through the slalom section for turns 9, 10, and 11. 45 rounds it out on the back end with 88 leading that whole crew through the slalom. Iro. 88 making its way to turn 12 now, right in front of the grandstand. Leader of all. That was the shot of the leader right there, number 88. Followed by Dunn. Now the gap for Dunn is actually closing down. It was 2 seconds. Now we're seeing 1.44. That's good.
That's a sigh of relief for Don. And then number 38. Meanwhile, Tanyapon also reducing in the wait time. Number 38, second position, Don, maintaining second. Right behind the 45 machine, Tayapon, keeping a steady pace going on here with 17 and a half left to go. The number 11 did not get the stop. Did not go to stop and go yet. They are being issued a stop and go. Euro seems to be holding a faster line for the straightaway. Dunn seems to be hanging in with a good time though. Better time than Euro. Here's receiving the stop and go. 1 second. All right, good to go. He's not going to stay longer than 1 second, is he? There's a shot of the leader right there for you. 77 got to make his way across. Ananton got to give way to oncoming traffic. Ananton is down by 14th position overall. Thailand Super Compact, Thailand Super Production, still underway. 16 minutes and a half left to go for this race. On the inside, all right, number 45 should be able to take this control there. Tayapon tries to go for the lead in a second. 77 right behind and 38 following in suit. 77 going to Ananton. The 38 car hard braking into a corner. Second position, done. Now about to run into traffic there. Don is in the CRZ. Along the cars being cheered on. Don, of course, driving for YK Motorsports. With his partner there, Pawarit. Billionaire Boy Racer 69 also in the mix. Anusan and Natanit. Natanit currently down by 4th position. Back in pit row, Natawut, number 35. Waiting to see number 44 regain position, currently in 6th place. What had happened to Ratapak? Dropping the ball here. Meanwhile, the gap between the leader and which happens to be Iro, number 88 against 45, Tayapon, the gapage is only 1.611 of a second. 35 not going anywhere so far. Not to Wood here. Super calm. Now is getting out. Does not look like going on with the run.
as they go around here in Buriram. Fan clubs are wondering, okay, here's a pass right here for you. 38 makes it through. Not done. The number 45 trying to regain here. Thayapon and takes it away from Nadon. It's a battle between 45 and 38 for second position. Thayapon switcheroos with Nadon for control for second position. The gap now for Thayapon has to achieve a less than 2.617 to at least play catch up with Iro. Number 69 and 16 gets track limit warnings. Meanwhile, down for the super production class, Sipanan moves on up as Paisan and Natawut are in pit row. Wasit and Pariwat in second position for super production, and third would still be with Neo and Siropop, number 22. Eleven and a half minutes left to go for super compact and super production. All the Yaris's and Brios and Swifts running around here. CRZ as well, number 45, Fortron. Thayapon defending with Nadon right by his side. Now Nadon moving on up. Nadon takes the lead while taking the inside lane, ducking in. Good tactic, but on the straightaway you notice that Thayapon inches up closer and closer to Nadon's rear of the CRZ. Does a switcheroo, slingshots, and Nadon goes swinging out wide. Can't cross over. They're side by side into corner here. This is a good one right here. Duking out side by side. Very clean lines. No touching whatsoever. Natawut coming on up. Here comes the identical looking CRZ 69 machine. Cat trying to chase down number 45. Goes on the inside. Nice and easy. Wow. 95 though gets a warning for exceeding track limits, but that was a smooth takeover by Cat right there. Natanit. Tag team Anusan should be happy there for you. Moves on up and about to say hello up front to Not Done. The CRZ seems to have a good center of gravity layout there, very low to the ground. Maybe that's the advantage that they have. But anyhow, billionaire boy racer Natanit should be happy with that position. Climbing up another notch. Only behind Not Done.
Thayapon drops down a 4th position and Putamon somewhere in the mix in 5th. It looks like Kat's trying to go on the inside again, passing a team partner. Not done. Turns on her blinkers as well, her flashy lights. Looks like they're gonna pass. Who has the faster speed though? That's the question. Will not done let her go? And he would have to if Kat comes in with a faster speed. Kat on the inside line and passing. There you go. Nandon coming back from England. Jumps into the CRZ. Led a good race for a while until Kat shows up, and for the YK billionaire boy, both those cars running beautifully, 38 and 69 in 2nd and 3rd position. Kat now chasing after Iro in 1st position, and the gap is 4.356 with 6 minutes left to go. Almost 7 actually. And every time they lap Buriram, they're doing it at 155, 159-ish. There is a chance they play catch-up. Car number 9 gets a first warning for track exceeding limits. That's Pariwat piloting in 15th position for the grid. 2nd for Super Production though. Shot of the leader, Iro, number 88. And we actually see Kat right behind now, coming closer and closer. Natanit blinking the light up at Yero up front. I saw that blinky lights. Meanwhile, car 77, first warning, exceeding track limits, Ananton. The gap is stable here. Doesn't seem that Kat seems to be moving up anytime though, except for going by traffic. And she's pulling away from Nadon further and further though, so she's pushing that car really hard, even in 2nd position. Gap still at 4.596 for Kat, between Eero and Kat there. All right, now the gap now shrinking down to 3.230. 4.5 minutes left to go. Will she catch him in time? Meanwhile, Don hanging out in 3rd position, still not bad. Kanyapon, the 45 machine, in 4th. Putamon in 5th. Ratapak, Star Power, Idemitsu, 44 machine, in 6th. Mekra Kita in 7th position in the 50 machine. And the 16X TSS Academy somehow ends up in 8th position from the entire grid, which is amazing, considering that they were almost dead last earlier on. So good for you, Sakta and Tanarut, members of the TSS Academy. Almost 3.5 minutes left to go. They can go approximately 3 more laps. And I believe Natanet is going to go for it. She's pushing really hard. Can see Ira right in front of her.
Slowly but surely, she is catching up. It's going to be a battle for first now, coming in with approximately 3 laps left to go. Now within the same shot, finally. Right in front of the grandstand. 1, 2, 3. Iro, not Tanit, not done. 2 of which from YK. And of course the Billionaire Boy crew. And a 95 and 44 dropping down further. 44 now in 6th position. And I'm wondering why Euro has the blinkers on. Locking up the brakes. If you lock up the brakes like that, it decreases the speed, the momentum of the wheels and everything. Of course, slowing down on the exit out of Apex. Giving every time there's a puff of smoke coming out in front of Natanit, she's going to have extra hope that she's going to catch up here. Gap now is down to 1.411. Good. Now with 1 and 30 seconds left to go, I'm predicting that the gap will shrink down further to approximately a second, or even less than a second for Kat. Here she comes. She is now in the slipstream. This slipstream is going to shrink that gapage down, and it's going to be a battle for first. As long as Natanit can keep the pace going, there is hope. But Iro, trying to get away now, does not want to lose position 1. Does a 28 laps now, about to come in. It's not yet the final lap, so there's more hope now for her. 50 seconds left before we start seeing the word final lap. Will 69 beat out 88. Meanwhile, where is Dunn? Dunn trailing right behind. Slipstream's gonna help her out. Meanwhile, Iro is pushing up against the wind. Slight disadvantage. Oh, Iro now locks up the back, loses the rear end just a bit. That's an error right there, and of course it's gonna give an advantage for Natanit to play catch up. They're definitely bumper to bumper now. Now the battle for P1 heats up. You notice my voice gets a little perky right now because, man, throughout the whole entire race for Thailand Super Compact and Super Production, it's pretty much been like, like a merry-go-round. Not that much of a pass here or there. Everybody's been doing their pace, running safely, but all eyes are on the battle for first position right now. And the time is also up, so they should be seeing the word final lap coming up pretty shortly. Iro now looking frantic. Oh! Cat goes way out. What was that? Meanwhile, Iro gets a white puff of smoke coming in for locking up the brakes coming into the slalom. So both of them minor errors. Natanit is bumper to bumper, about to pass Slipstream, slingshots in. Iro loses composure, swings it out a bit. Here goes. Oh! Iro tries to push her in. Final lap, and here he goes, leading the race for the last lap comes YK. Well, Billionaire Boy racing there. Natanit, but Iro is not going to give up that easy. Not done. Now right behind. Since Iro lost composure of the car just a bit, gives a little hope for Nadon in the back, but looks like Iro's about to fight back now. This is going to be a tussle.
Locking up the brakes again. Oh, on the inside. 88 trying to get back. And not in it. They touch. Pushes out Kat onto the outside, but she regains the field. Nadon right now in the back looking onwards. Will it be a chance for him to take them both out? But he's too far back to do anything. Meanwhile, it's still a good position for Dunn for third. YK Motorsports. Euro heating up. Gotta simmer down just a bit. Here comes turn 8. 4 more turns left to go before we find out if Kat can hold on to first position. Kat is just got to play defense. No more cat and mouse here. Okay. Traffic opens up for her. It's smooth sailing from here on out. Eero, another error right there, goes wide. And Natanit takes the checkered. Eero, number 88, goes in second. Nadon in third, 38. Fourth goes with Titipong. Intense battle near the end of the race. For the whole entire hour, I was wondering if there was going to be any change. And Kat came in on the last 2 laps with a position change for first. Meanwhile, for production, leader for Super Production will be Sipinan so far with the number 47. And let's see. And that would gonna be the end of the race here for Super Production and Compact. You're gonna be check out the highlights, and then the official results will follow. Sipanan comes in for first for Super Production. And Wazit and Pariwat comes in second for Super Production. Third would go for Neo and Sirapop for the number 22 for Super Production. Coming up, highlights.
And there you have it, folks. The highlights there for Super Compact and Thailand Super Production. Here is the results here for Thailand Super Compact winner number 69 going to Anason and Natanit. Second position number 88, Shannon and Iro, and third for Nadon and Powerit. Congratulations. Oh, full hour of racing right there for you, Super Compact. As for the Super Production, wait for the results to show up here. But it's going to be a clear 1, 2, 3 right here for you. Winner number 47, Sipanan, Tayan Team Thailand. Number 9 in second position, Hariwat and Wasit. And third, Neo and Sirabo. Check out the highest speed, well, the fastest around the lap here in Buriram for this class of drivers for Thailand Super Compact and Super Production. Goes to best time 155.569 seconds. Number 88 from Shannon and Iro out of MRA Racing Team. Let's hear Bumi for you right here, live from the English commentary. Right back. เราขออภัยที่ต้องเปิดหน้าเพราะอยากให้รู้ว่าให้ลักซ์ลีโว Z Edition Wide Body ใหม่รอแค่ไหนรอปังกระโปรงล้อดีไซน์ใหม่ไฟ LED ขยี้ใจรอทั้งคันแต่งง่ายเป็นเจ้าของให้ไวเอาจัดให้ลักซ์ลีโว Z Edition ใหม่พร้อมชุดแต่งเลเซอร์จัดเลยวันนี้นะครับผมจะพาคุณมาอร่อยกับ S คู่ซีจานแซ่บที่ร้านนี้เลยเขาว่ากันว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงเดี๋ยวรู้กันพี่ก็เอาเส้นใหญ่ต้มยำแบบเผ็ดน้อยๆไม่ใส่ถั่วลูกชิ้นหมูบาช่อไม่เอาไส้ไม่เอาตับพระรามลงสงซาลาเปาหมูแดง2เอสโคล่า1ขวดแล้วก็น้ำแข็ง1ครับเบิ้ลใหญ่ยำเด็กไม่ถั่วหมูชิ้นเด้งงอกภายในแดง2สับ2พระราม1 F 1แข็ง1โอ้จัดมาเลยครับพี่อยากอร่อยแบบไอซ์เพียงแค่สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันโรบินฮูดและรับไปเลยเอสโคล่าฟรี1ขวดเลือกคู่ซีจานแซบได้มากกว่า 5,000 ร้านค้าอิ่มอยู่ที่บ้านแล้วซ่าไปกับเอสวันนี้ถึง31ธันวาคม2564อยู่ที่บ้านก็อร่อยกับเอสคู่จานซีดได้นะครับใครบอกว่าการแข่งขันเริ่มต้นที่สัญญาณไฟเพราะสำหรับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึมันเริ่มตั้งแต่คุณสตาร์ทด้วยสูตรใหม่ Idemitsu Racing ที่ช่วยให้เครื่องยนต์พร้อมอยู่ตลอดเวลาเพื่อสมรรถนะสูงสุดทุกจังหวะปกป้องเครื่องยนต์ทุกสภาวะยกระดับรถของคุณไปอีกขั้น Idemitsu น้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นอีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยามไฮลักซ์รีโว GR Sport ใหม่มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทานช่วงล่างมันยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ไฮลักซ์รีโว GR Sport ใหม่ Race your ultimate ambition More amazing experiences await you in Thailand. Amazing Thailand. การเป็นที่หนึ่งสำหรับใครๆแล้วอาจมองเป็นเรื่องยากกับบางคนกว่าที่จะเป็นที่หนึ่งนั้นไม่ใช่แค่ฝึกฝนแต่ต้องฝึกหนักกว่าที่เคยทำมาทุ่มเทมีร้อยต้องทุ่มจนเป็นล้านเพราะที่หนึ่งไม่ใช่ของเราแต่เป็นของทุกคนคนไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทยอีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยามไฮลักซ์รีโว GR Sport ใหม่
มาพร้อมขุนพลังแรงเร้าใจเกินต้านทานช่วงล่างมันยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่Hilux Revo GR Sport ใหม่ Race your ultimate ambition. ขายครับขายเปลี่ยนยางที่บีควิกเรามีให้เลือกหลายยี่ห้อทั้งมิชลินดันหลบบีโซนกูดเยียร์พิลลี่เน็กเซนทันเดอร์และอีกเพียบเริ่มต้นที่เส้นละ 1,390 บาทแถมทุกเส้นเรารับประกันบาทบวมแตกเป็นฟรี1 ปีผ่อนได้ 0% นาน 10 เดือนถึง 31 ธันวาคมนี้รีบหยิบกุญแจแล้วมาที่บีควิกนะครับ Hankook Tire. Hankook Tire. สไตล์ใหม่ที่สะกดทุกความเร้าใจไปอีกคันการเดินทางครั้งใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม Corolla Cross GR Sport Race your journey ambition
ต้ากาซูเลสซิ่งทีมไทยแลนด์ตามต่อด้วยลำดับที่2ครับอนันทรตั้งเตียนนัชชัย AAS มอเตอร์สปอร์ตครับอันดับที่3ก็คือสุจิตลิเคนเทโลโตโยต้ากาซูเลสซิ่งทีมไทยแลนด์ลำดับที่4หมายเลข19นะครับสุทธิพงศ์สมิทธิชาติโตโยต้ากาซูเลสซิ่งทีมไทยแลนด์เช่นกันแล้วก็ปิดท้ายลำดับที่5ครับหมายเลข15อนุสรณ์อาศิลาเลิศสิริจาก YK มอเตอร์สปอร์ตปิดแดบอยบายซาราโกมาถ่ายภาพกันนะครับพร้อมกับทีมครับประเภททีมประจำสนามนี้ได้แก่ทีมโตโยต้ากาซูเลสซิ่งทีมไทยแลนด์ครับผู้จัดการทีมขึ้นมาด้วยความหล่อเหลานะครับมอบรางวัลถ้วยของทีมนะครับเสร็จแล้วเชิญช่างภาพถ่ายภาพได้เลยครับโอเคเรียบร้อยขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณครับต่อไปครับ GTC นันโฮมโมโรเกตครับมี1รางวัลก็คือหมายเลข69กฤษวัสุรัตน์จากโตโยต้ากาซูเลสซิ่งทีมไทยแลนด์เชิญเลยครับขออนุญาตเชิญผู้มอบรางวัลครับคุณกันนาทิติมนวรพรฝั่งตลาดจากบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดผู้จำหน่ายน้ำมันเครื่องอีเดมิสึอย่างเป็นทางการในประเทศไทยให้เกียรติในการมอบรางวัลครับ1คนครับเชิญสาวๆประกบได้เลยจ้ะเรียบร้อยขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณนะครับต่อไปครับปอร์เช่สปรินท์โทฟี่ GTC ครับมี1รางวัลก็คือหมายเลข7ครับอนันทรตั้งเนียนนัชชัยจาก AAS Motorsport มาด้วยความรวดเร็วครับเรียนเชิญคุณกันนาทิติมนวรพรฝ่ายการตลาดบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดนะครับผู้จำหน่ายน้ำมันเครื่องอีเดมิสึให้เกียรติในการมอบรางวัลครับมาถ่ายภาพกันดีกว่าหยิบถ้วยขึ้นมารอๆเลยครับนั่นแหละครับโอเคเรียบร้อยขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณกันนาด้วยนะครับสำหรับการมอบรางวัลครับรุ่นต่อไปครับเป็นการมอบรางวัลของ Thailand Touring Car นะครับผู้มอบรางวัลครับเรียนเชิญคุณอิสระศาสตรารองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานบุรีรัมย์ให้เกียรติในการมอบรางวัลครั้งนี้นะครับทัวริงคาร์มีจบ2คันครับอันดับที่1ครับเป็นของหมายเลข25กิติพลปราโมทณอยุธยาจากสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์และลำดับที่2ครับก็คือหมายเลข12ครับสุปัญญาประจวบกลางจากจ้าเอ๋ยังจ้าบโคราช115 Power Horseมาครบแล้วขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลนะครับคุณอิสระศาสตรารองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานบุรีรัมย์ให้เกียรติในการมอบรางวัลครั้งนี้ครับต้องขอบพระคุณคุณอิสระด้วยนะครับสละเวลาวันหยุดของท่านนะครับมามอบรางวัลให้นะครับบุรีรัมย์ที่ท่องเที่ยวมีเยอะครับหลายๆที่อันซีนนะครับใครที่มาบุรีรัมย์แล้วอยากจะรู้ว่าที่ไหนสวยๆปรึกษาคุณอิสระได้นะครับบุรีรัมย์ยินดีต้อนรับมาถ่ายภาพกันดีกว่าครับเชิญครับผมโอเคขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับการมอบรางวัลของคุณอิสระด้วยนะครับต่อไปครับเป็นการมอบรางวัลของ Thailand Super Compact นะครับCompact นะครับเริ่มจากอันดับที่5ก่อนนะครับได้แก่หมายเลข95ครับพุทธมนต์ธนภาสุขและชัญวุฒิธนภาสุขจากซีฟอนเลสซิ่งทีมครับลงมาได้เลยมีเสียงกรี๊ดแต่ว่าผมยังไม่เห็นนักแข่งเลยนักแข่งอยู่ไหนอะอยู่ไหนเอ่ยอ๋อโอเคลงมาแล้วลำดับที่4ครับหมายเลข45ครับธยาพลคงสุวรรณจากโฟตอนเน็กสเตอร์เลสซิ่งทีมบายวัฒนามอเตอร์สปอร์ตลำดับที่3ครับหมายเลข38ณดลวัฒนธรรมและประวริศอธิกุลวัฒน์นะครับจาก YK Motorsport Billionaire Boy by Sanago
ลำดับที่ 2 ครับ เป็นของหมายเลข 88 เอียโรลาซานาโกโตและชานนท์อัศวสังสิทธิจาก MRA Racing Team และผู้ชนะในวันนี้ครับ The winner is number 69 ครับณัฐนิต ลีวัฒนาวรากุลและอนุสรณ์ อาศิระเลิศสิริจาก YK Motorsport Billionaire Boy by Sanago โอ้โห อันนี้เรียกว่าจ่ายหนักนะครับโอเคมากันครบแล้วนะครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลครับคุณยศวีโกวงผู้จัดการทั่วไปบริษัท SCS Industry จำกัดผู้แทนจำหน่ายผ้าเบรก Nexter ขาดอีก1 อันดับเหรอจ๊ะใครเอ่ยอันดับที่4คือใครเอ่ย4คือ45ธยาพลโฟตอน Nexter Racing Team บายวัฒนาโฟตอน Nexter Racing Team บายวัฒนายังไม่มาและก็ดูแล้วน่าจะข้างบนมีไหมครับไม่น่ามีเนาะไม่น่ามีครับหายไป1 ท่านนะครับหมายเลข45ไม่เป็นไรครับข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตข้ามนะครับเพราะว่าเราประกาศไปแล้วว่าจะมีการรับรางวัลนะครับแล้วก็นักแข่งทุกท่านทุกตำแหน่งมารอคอยแล้วโอเคเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าครับสาวๆครับเชิญตรงกลางได้เลยครับนักแข่งหยิบถ้วยได้เลยครับหยิบถ้วยได้เลยครับเชิญถ้วยได้เลยครับดูถ้วยเลยตากล้องถ่ายเลยครับโอ้โหจ้างมาคุ้มมากโอเคเรียบร้อยขอเสียงปรบมืออีกครั้งด้วยครับขอบคุณครับรุ่นต่อไปครับโปรดักชั่นครับมีเพียง1 เดียวครับที่สามารถขึ้นจะมารับถ้วยรางวัลได้ก็คือหมายเลข47ครับสำหรับสิบปนันปัญญาธารนนท์จากเทยินทีมไทยแลนด์เชิญเลยครับหลานน้าอั๋นครับเดินมาแล้วครับเหมือนไปเดินเล่นอยู่ในห้างเลยฮะเมื่อกี้นี้ยืนบนบันไดเลื่อนเท่ๆเมื่อมาถึงแล้วเรียนเชิญคุณยศวีโกวงผู้จัดการทั่วไปบริษัท SCS Industry จำกัดครับผู้จำหน่ายผ้าเบรก Nexter อย่างเป็นทางการในประเทศไทยให้เกียรติในการมอบรางวัลในรุ่นของโปรดักชั่นครับมาถ่ายรูปกันดีกว่าครับนี่ครับผู้บริหารของ Nexter แล้วก็สาวๆที่สวยจาก Nexter ครับผ้าเบรกที่ตอนนี้รับกระแสนิยมสูงสุดเลยทีเดียวโอเคเรียบร้อยขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณคุณยศวีด้วยนะครับเอาละครับการมอบรางวัลในช่วงเวลานี้เสร็จสิ้นลงไปแล้วเดี๋ยวเราพักรับประทานอาหารกันสักครู่นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับสำหรับการมอบรางวัลในช่วงเย็นนะครับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ4 5โอเคค่อยๆมาแล้ว
1 2 3 4 5 6ขอบคุณครับเสียงออกมาเป็นยังไงครับ
What you're looking at right now is actually the shots of hot laps after everybody has taken their lunch break. And basically, we are still at Buriram for this day on the 26th of December, Sunday, 2021. Last leg of a journey for the end of the closeout race for 2021 for To The Max for Thailand Super Series. Previously for the day, we had the Super Eco, Super Compact and Super Production, and that was over with a full 1 hour racing. And of course, taking a lunch break and some hot laps. Basically, hot laps is basically we're taking out some VIP guests on the route around Buriram on the 12 corners and giving them a feel of what it tastes like. And look at this guy. Hot laps. I wonder who's going to be the lucky one in this car. But in a few more moments, we should be coming up to the next event, which will be Thailand Supercar GT3, Thailand Supercar GTM class for round 5, 60 minutes and a lap. On a rolling start, that will be scheduled to commence at 1:05. So that's a ways ago. So like 30 minutes away from now. So set your clock. And also we'll have the prize presentation for the GT3 Supercar GTM. And on the screen you see hot laps courtesy of the TA V8 machines from the Ford folks. The Mustang here. And of course our coverage is being shown and televised also on True Visions on the sports channel, as well as on the Thailand Super Series.net and on the Facebook and YouTube channel, both in Thai and English. Bringing it to the max. That is the theme of Thailand Super Series this year, of course, because to get to the final destination of your podium, you've got to push everything to the maximum capabilities of not just the car itself, but of yourself, of the team, teamwork, and of course, whatever variable conditions the track throws at you, whether it be track conditions, weather, traffic, and so forth. Later on, round 5 will continue for Thailand Supercar GTC and Touring Car for 12 laps on a rolling start. And the ending of today will be at the start of the race at 3:20 for Thailand Super Pickup. Round 5, 12 laps on Buriram Road, right here in Chang International Stadium Circuit. After which, we'll have the prize presentation for Thailand Super Eco, Thailand Supercar GTC, Thailand Touring Car, and Thailand Super Pickup. I gotta say shout out to our partners, which are Thailand Sports Authority, of course, Tourism Authority of Thailand, RAAT, Toyota Thailand, TRD, Escola, Be Quick, Eden Mitsu, Ranix, Hankook, Tech Pro, ETS Racing Fuel, DZE Screens, JS Asia Beverage, Juice Nest, Nexter from SCS Industries. Nexter, of course, bringing in the brakes, and of course, Panorevo Limited for their LED screens, and ECU Shop as well. And of course, the media partners being True Vision, True Digital, Siam Sports Syndicate, Grand Prix International, XL Autosports, and WorkPoint Entertainment. That is the
rundown of partners for the folks that made it possible and helped us out and being supportive in every lap of our journey over in Buriram for this year. Of course, we tried to incorporate other tracks as well, but due to the world pandemic having a tight grip, we wanted to keep it safe. And until it was safe, then we deemed that it was okay to come and race. And even though we do racing here, we also have to do checkups, and everybody has to wear the masks, including the crew members, safety crew, racers, and team members. We'll be coming back shortly. If you are wondering why we're looking at a wide shot of Buriram and everybody's not on the track, it's because people are still eating lunch, having lunch here in Thailand. So we'll be back at you in about half an hour. And just to fill you in, you can press like, share, and subscribe right here on the English channel. Alert Siribun me, over and out. จบลงไปแล้วสำหรับ Saturday Race หรือว่า Race ในวันเสาร์มีการแข่งขันที่เข้มข้นมากเกมพลิกไปพลิกมาสถานการณ์บนตารางแชมเปี้ยนชิพเปลี่ยนผู้นำในหลายๆรุ่นครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณปีดาตันเต็มทรัพย์รองประธานจัดการแข่งขัน Thailand Super Series และเป็น Race Director ของการแข่งขันด้วยครับสวัสดีพี่ปีดาครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอ้โหวันนี้พี่ปีดาครับเกมการแข่งขันมันกลับตาลปัดเอาเป็นว่าตึงเครียดทุกรุ่นนะครับเราได้มีหน้าที่ที่จะต้องตัดสินในหลายๆเคสซึ่งก็หัวฟูเลยทีเดียวเชียวนะครับเพราะว่าอย่างที่เราบอกกันแล้วว่าสุดสัปดาห์นี้ร้อนแรงแน่นอนแล้วก็เป็นไปตามคาดหมายนะครับก็ไม่มีใครที่จะให้ของขวัญใครถึงแม้ว่าจะเป็นวันคริสต์มาสเองก็ตามนะครับทุกคนที่จะขึ้นโพเดียมก็ต่างช่วงชิงด้วยฝีมือแล้วก็การวางแผนของทีมงานโดยเฉพาะเริ่มต้นในรุ่น GT3 กับ GTM นะฮะเป็นครั้งแรกที่เราเห็น GT3 และ GTM แข่งกันตั้งแต่ 10 โมงเช้าใช่ครับนะครับก็ถึงแม้ว่าอุณหภูมิจะไม่แรงแต่ว่าการแข่งขันร้อนแรงมากร้อนแรงมากร้อนแรงมากครับก็มีหลายเหตุหลายสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงเวลาแข่งขันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็เป็นเบอร์7ใช่นะฮะของชลิยะนุยาและก็ภาสลิดนะครับที่คว้าตำแหน่งที่1ไปได้ทั้งนี้เราก็ต้องดูว่าทาง YK เนี่ยเบอร์7เนี่ยไม่มีแต้มต่อที่จะต้องจอดใน compensation time นะครับก็คือ90วินาทีล้วนๆแล้วก็ไม่มีผลจากสนาม 1-2 โดยเฉพาะสนาม2ที่ไม่ได้ทำการแข่งขันเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุนะฮะก็เลยทำให้90วินาทีเนี่ยเขาใช้ได้อย่างแม่นยำเขาออกจากพิษนะครับใช้เวลาทั้งสิ้นไป91วินาทีคือเกินกว่าที่เราขั้นกำหนดไว้มินิมัมของเราไว้ไปเพียง1วินาทีเดียวก็ต้องชื่นชมการวางแผนของทีมงานในการปล่อยรถนะครับแล้วก็การควบคุมอัตราเร่งของรถออกจากพิษให้ผ่านปากทางพิษเลยเวลากำหนดไปเพียง1วินาทีซึ่งก็ถือว่าสุดยอดมากใช่ครับจึงทำให้เขาขึ้นนำนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะได้ชัยชนะไปอย่างไม่ยากนักนะครับก็ถือว่านักขับทั้งมือหนึ่งชลิยะและก่อนที่จะส่งต่อให้ภาสริศเนี่ยทำได้ดีเหลือเกินครับทำได้ดีมากครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจับตามองครับคือรถแข่งหมายเลข12 Porsche 991 GT3R ใช่ครับของสิงห์มอเตอร์สปอร์ตครับปิติออกสตาร์ทได้ดีนะครับแล้วก็แบมเบอร์เองมีเวลาในช่วงท้ายครับก็ไล่กวดขึ้นมานะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีเยี่ยมจบในอันดับ2ในช่วงเช้านะครับหืดขึ้นคอผู้ชมที่ได้รับชมก็คงจะเห็นลุ้นหนักมากสิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับส่วนเบอร์89ครับผมของสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์เนี่ยก็คือคุณวรวุฒิกับคาร์โลนะครับแวนแดมก็สามารถขึ้นโพเดียมในอันดับ3ได้นะครับเป็นครั้งแรกที่ขึ้นโพเดียมของปีนี้ใช่ครับเพราะว่า2สนามแรกรถมีปัญหาไปไม่จบการแข่งขันคู่นะครับครับส่วนทางเบอร์28วัฒนามอเตอร์สปอร์ตคุณชนสวัสดิ์นะครับแล้วก็คุณพิษณุครับผมก็ทำหน้าที่ไม่เลวเลยนะฮะก็ขึ้นได้เป็นอันดับที่5ดังนั้นเนี่ยเมื่อช่วงเช้าจบลงเนี่ยคะแนนสะสมของรุ่นนี้นะครับ
ก็อันดับ 1 อยู่ที่ 54 คะแนนก็คือเบอร์ 12 ถูกต้องครับ นะครับอันดับ 2 เบอร์ 28 ตามมาด้วย 50 คะแนนห่างกัน 4 คะแนนเท่านั้นนะครับแล้วก็อันดับ 3 ก็คือเบอร์ 26 ของทาง B Quick นะครับ3อันดับนี้มีคะแนนห่างกันเพียง 6 คะแนนในช่วงเช้านิดเดียวมากครับ นิดเดียวมาก แต่พอเข้าสู่เรสที่ 2 ซึ่งเป็นสนาม 4 ในวันนี้ช่วงบ่ายครับ จุดเปลี่ยนมากมายจริงๆแบมเบอร์ออกสตาร์ทจากกริดที่ 2 หน้าที่ของเขาคือต้องหนีออกไปให้ได้อย่างน้อย 9-10 วินาทีก่อนส่งไม้ต่อใช่ครับเราก็จะเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของรถเบอร์ 7ครับล้อหลุดนะครับหลังจากเข้าพิษมาผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรเดี๋ยวเราคงจะต้องไปหาคำตอบดูอาจจะเป็นไปได้ที่ทีมงานอาจจะใส่ล้อไม่แน่นก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันผิดวิสัยที่ล้อจะหลุดในลักษณะนั้นเกือบที่จะต้อง deploy safety car แต่ก็ต้องมองดูว่าเบอร์ 7เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยที่ขับขี่อยู่เนี่ยก็สามารถที่จะประคองรถเข้าไปจอดด้านซ้ายอย่างปลอดภัยทางกรรมการก็ให้สัญญาณธงเหลืองนะครับแล้วก็สร้างความมั่นใจด้วยการที่จะให้รถทุกคันที่เข้ามาในพิษเนี่ยได้เห็นว่ารถเบอร์ 7 จอดอยู่ตรงไหนสำหรับนักแข่งที่เพิ่งเปลี่ยนมือลงไปนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น all sectors เขียวนะครับก่อนที่จะยุติตรงเหลืองในจุดนั้นนะฮะซึ่งการแข่งขันก็เป็นไปอย่างสนุกสนานมีการไล่ชิงตำแหน่งกันนะครับระหว่างเบอร์ 28 ใช่ครับแล้วก็เจอกับเบอร์ 89 รวมถึงเบอร์ 26 ถูกต้องครับก็ผัดกันลุกกับผัดกันรับนะครับจนในที่สุดเนี่ยเราก็ได้ตำแหน่งของผู้ที่ได้ที่ 1 ก็คือเบอร์ 12คือคุณปิติกับทางคุณแบมเบอร์นะครับขึ้นมาเป็นที่ 1เขาก็จะได้บวกไปอีก25 แต้ม25 แต้มนะครับจากเดิมที่มี 54เนี่ยจากเดิมที่มีอยู่54บวกเข้าไป25 แต้มก็เป็น79ครับผมก็เป็นคะแนนที่เก็บได้เต็มกระเป๋าเลยใช่ครับสำหรับอันดับ2ก็Daniel Wilkie Daniel Wilkie ก็มาตินดัมครับก็ไล่กลับขึ้นมานะครับและช่วงหลังก็ขึ้นมาเป็นอันดับ2นะครับเราจะเห็นการผัดกันลุกผัดกันรับของรถรุ่นนี้นะครับอันดับ3ก็ไล่ขึ้นมาเช่นกันก็คือไม้2ก็ขับโดยคุณวรวุฒินะครับก็สามารถไล่แซงเบอร์ 28 ขึ้นมาได้อย่างหืดขึ้นคอใช่ครับกว่าจะได้ตำแหน่งนั้นคืนมาก็เข้าขึ้นโพเดียมในอันดับที่3ตามด้วยเบอร์ 28 ของทางวัฒนามอเตอร์สปอร์ตในอันดับที่4ครับและอันดับที่5เป็นของจูเดติยาโคโปครับหมายเลข56ก็คือ Honda NSX นะครับถ้าเราสังเกตดูเมื่อเช้าเนี่ยเบอร์ 56 นี่ร้อนแรงมากถูกต้องครับนะครับผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดเราไปดูในพิทวินโดว์ของเขาแล้วเนี่ยเขาเสียเวลาไปค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ดีๆก็ไปจอดในพิทนานกว่าปกติที่ควรจะจอดไปถึง10 กว่าวินาทีนะฮะอันนั้นเนี่ยเป็นเกมเชนจ์เลยทำให้เกมมันเปลี่ยนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเขาขึ้นมาไล่โพเดียมได้ตำแหน่งที่สูงกว่าอันดับที่5ในช่วงบ่ายก็เหมือนกันจอดในพิษนานกว่าปกติใช่ครับก็เป็นเรื่องที่ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับช่วงของการเปลี่ยนยางนะครับก็เป็นได้สถานการณ์บนตารางแชมเปี้ยนชิพในตอนนี้เข้ากับว่าหมายเลข12สิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์ครับก็จะมีระยะห่างจากรถแข่งหมายเลข26ซึ่งเป็นอันดับ2ห่างออกไปอยู่ที่ประมาณ13 แต้มครับพี่ปิดามองเกมพรุ่งนี้อย่างไรบ้างครับสนามสุดท้ายแล้วคือถ้ามันจบแบบโลกกลมซึ่งโลกมันไม่กลมนะครับเราก็รู้อยู่ว่าเราจะบอกว่าล้อกลมๆแต่บางทีถ้ายางแตกมันก็ไม่กลมนะฮะถูกต้องครับถ้าเราดูแล้วเนี่ย13 แต้มเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างเพราะว่าที่1เนี่ยถ้าใครที่เข้าที่1เนี่ยได้25 แต้มที่2เนี่ย18 แต้มห่างกัน7 แต้มที่3เนี่ยได้15 แต้มก็ยังเพียงห่างกันที่10 แต้มนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เบอร์ 26 จะไล่ขึ้นมาครองแชมป์เนี่ยก็ต้องดูว่าเบอร์ 12 เป็นยังไงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่พูดดีกว่า รอชมพรุ่งนี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่สนุกแน่นอนครับล้อกลมๆแต่ก็การช่วงชิงของที่2 3 4เนี่ยยังเหนียวแน่นแน่ๆยังคงเข้มข้นแน่นอนนะครับทีนี้ขยับมาดูในรุ่น GTM บ้างโอ้สายสะอาดมาก4 เรส4 วินเบอร์ 15
สงสัยว่าจบไปคราวนี้ทั้งท็อปและเทอร์โบเฮียตีต้องอัด ปี ฉีด หน้าต้องขยับแล้วครับ ต้องอัดฉีดชุดใหญ่แน่ๆครับไม่รู้ว่าจะต้องเป็นของขวัญชิ้นไหน แต่ว่าซันตาคลอสมาถึงเร็วเหลือเกิน นะครับเพราะว่าคะแนนที่ทำให้เขาขึ้นไปถึง100 คะแนนเนี่ยจาก4ชัยชนะในการแข่งขัน4 ครั้งทำให้เขาได้แชมป์ในปีนี้อย่างแน่นอนแล้วแต่ว่าผมมั่นใจว่าเท่านั้นยังไม่พอเขาคงต้องการเป็นแชมป์5 สนามซ้อนดังนั้นเนี่ยperformance ของทั้งท็อปและเทอร์โบเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะต้องพิสูจน์พรุ่งนี้เทอร์โบจะเป็นคนสตาร์ท ใช่ครับ นะครับแล้วตามด้วยท็อปเป็นไม้2อย่างไรก็ดีการขับเคี่ยวของอันดับ2และ3เนี่ยก็สูสีกันอยู่นะครับวันนี้คุณณัฐวุฒิเบอร์39ของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับไล่กลับขึ้นมาตอนแรกเราเห็นแววของเบอร์34เราคิดว่าใช่แล้วไม่พลาดแน่นอนแต่สุดท้ายไม้2ของคุณทำลงก็ย้อยลงไปอาจจะมีปัญหากับเรื่องรถหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเราดูเนี่ยตอนรับเช็คกับแฟลกปุ๊บเนี่ยรถไม่สามารถวนไปอีกรอบหนึ่งได้เขาขอเข้าทางจอดตรงปากทางเข้าปากทางออกเลยนะครับก็ไม่แน่ใจว่ามีการบ้านที่ให้ช่างต้องทำหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเราสังเกตดูแล้วเนี่ยตอนหลังเนี่ยดรอปลงไปเรื่อยๆดรอปลงไปเรื่อยๆของเวลาต่อรอบของเขาครับนั่นก็เป็นสถานการณ์ในรุ่น GTM นะครับซึ่งก็ได้แชมป์ประจำฤดูกาลไปเรียบร้อยแล้วเป็นทางด้านของมั่นคงแล้วก็ธนาถเสถียรธีรกุลครับทีนี้เราขยับมาดูรุ่นที่ได้รับความสนใจจากแฟนๆชาวไทยเยอะมากครับ Thailand Super Pickup สนามที่ 4 จุดเปลี่ยนเยอะมากครับเริ่มต้นเนี่ยเราเห็นแซนดี้นะฮะออกสตาร์ทในตำแหน่งโพลแต่แล้วก็ดูเหมือนรถจะชะงักลงไปตั้งแต่ออกตัวเลยครับ performance ของ Ford เนี่ยยังดูไม่ค่อยมั่นคงเหมือนกับที่พวกเราคิดไว้นะครับจะเห็นว่าเขาไม่สามารถที่จะล้างตำแหน่งที่1ไว้ได้นะครับก็ต้องดีใจด้วยกับทีมที่เป็นเขาเรียกว่าเจ้าของรุ่นนี้เลยดีกว่านะครับเพราะเราจะเห็นว่าเบอร์29ก็กลับมาสุดยอดนะครับสามารถที่จะลงทำการแข่งขันแล้วก็จบด้วยอันดับที่2ใช่ไหมครับใช่ครับตลาดแจ้งกมลคุณชัยเนี่ยออกสตาร์ทจากกิจที่18นะครับนั่นน่ะสิครับเพราะว่าช่วงควอลิฟายของเขาเนี่ยโดนตัดรอบเนื่องจากออกนอกแทร็กลิมิตนะครับก็แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยวางแผนของน้ำมันไว้จำกัดมากจึงทำให้รอบหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อโดนตัดไป2รอบเนี่ยรถเมื่อเข้าโค้งแล้วเนี่ยมีอาการฟอดนะครับน้ำมันดูดขึ้นมาไม่ทันก็เลยไม่มีเวลาที่ดีแต่18ขึ้นมา2ครับผมย่อมจะไม่ธรรมดานะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดครับวันนี้ผู้ชนะในสนามที่4หมายเลข22ครับธนวัฒน์จากโปรสปีดเด็กสเตอร์สปีดออยล์นั่นนะจบการแข่งขันในอันดับที่1ครับแล้วมันทำให้คะแนนสะสมของเขาขึ้นมาอยู่อันดับ3ครับครับอันดับ1ถึงอันดับ3เนี่ยห่างกันเพียง8คะแนนใช่ครับพรุ่งนี้คือศึกชิงดำแน่นอนครับ58คือที่1นะครับหมายเลข7สุภชัยคงมั่นครับผมที่2คือเจ้าเก่าเฮียเล้งของเราตามอยู่4แต้มเท่านั้นเองครับ54คะแนนครับผม58ต่อ54 4คะแนนที่3เบอร์22นะครับธนวัฒน์50คะแนนถูกต้องครับผมว่ารุ่นนี้ยังชี้ชัดไม่ได้แม่แต่ถ้าให้วางเล่นๆ ผมว่าเหนื่อยแน่ๆนะครับจะเป็นการช่วงชิงชัยระหว่าง3คันนี้ถูกต้องครับที่แน่ๆก็คือไม่มีใครที่จะอ่อนข้อให้กับใครอย่าลืมว่าตำแหน่งสตาร์ทของพวกนี้มี reverse grid ด้วย 1-5 เอาผลการแข่งขันของวันนี้แล้วก็ reverse grid นะฮะ 1-5 คือ1ไป5 5ไป1ดังนั้นเนี่ย2ไป4ก็คือพรุ่งนี้จลัดไม่ได้สตาร์ทที่18แล้วนะครับใช่ครับพรุ่งนี้สตาร์ทที่4แต่พรุ่งนี้สุภชัยที่เป็นจ่าฝูงจะได้รีเวิร์สขึ้นไปอยู่ที่1นั่นน่ะสิดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าผมว่าไม่อยากจะคาดเดาเลยนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะมันสนุกเหลือเกินรุ่นนี้ได้ลุ้นกันตั้งแต่เช้าแล้วก็เป็นรุ่นที่ผมมั่นใจว่าแฟนคลับเยอะมากพรุ่งนี้คอยดูนะครับสำหรับรุ่น Thailand Super Pickup ก็มาติดตามกันดูครับสถานการณ์เข้มข้นแน่นอนในสนามสุดท้ายซึ่งเป็นเรสตัดสินแชมป์ประจำฤดูกาล 2021 ของ Thailand Super Pickup ครับใช่ครับทีนี้เรามาขยับมาดูในรุ่นที่เป็นหนึ่งในซูเปอร์คาร์อีกรุ่นหนึ่งครับ
GTC กับ Touring Car มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นในรุ่นนี้เช่นเดียวกัน ใช่ครับ นะครับเนื่องจากว่าเบอร์ 7 นะของอนันทรเนี่ยออกไปนอกแทร็กลิมิตในโค้ง 11 ตามมารยาทแล้วเนี่ยรถที่จะกลับเข้ามารีจอยเนี่ยต้องให้เกียรติรถที่อยู่ในสนามก็คือเบอร์ 69 นะครับแต่ว่าไม่ได้ยกคืนตำแหน่งให้อย่างชัดเจนนะฮะจึงเกิดการกระทบกระทั่งระหว่างเบอร์ 69 กับเบอร์ 7 นะครับเบอร์ 69 ถูกวอร์นิ่งนะครับมีหนำซ้ำตอนรับเช็คเกอร์แฟกเรายังเห็นภาพกีฬามันๆซึ่งไม่อยากเห็นเลยนะครับก็คือน้องแบงค์ธนาทิพย์นะครับออกไปนอกแทร็กลิมิตแล้วกลับเข้ามาด้วยความเข้าใจผิดนะครับก็มีการกระทบกระทั่งกันกับเบอร์ 69 ทำให้รับเช็คเกอร์แฟลกแล้วแต่รถเสียอาการนะครับไปกระแทกเข้ากับแบรียร์อย่างจังนะครับอันนี้ก็คงจะต้องเป็นบทเรียนที่จะต้องค่อยเป็นค่อยไปผมได้เรียกนักแข่งมาแล้วก็อธิบายถึงสิ่งที่ควรกระทำนะครับแล้วก็น้องเขาก็เข้าใจนะครับว่าการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับตัวเขาและนักแข่งคนอื่นด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่เขาต้องไปปรับปรุงนะครับก็กลายเป็นว่าจบเรสเมื่อช่วงเช้าแต่ใครชนะเป็นปัตทีปครับนั่นน่ะ Evolution 7 หายไป2 สนามแรกไม่ได้มาพี่ปิดามองว่าจุดเปลี่ยนตรงนี้มันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับก็คือเราจะเห็นว่ารถที่ทำในประเทศไทยสามารถต่อกรกับรถที่เป็นรถ Factory นะครับอย่าลืมว่า Porsche เองก็ดีนะครับหรือจะเป็นKTM เองก็ดีเป็นรถที่ผลิตออกมาเพื่อการแข่งขันจากโรงงานแต่รถ Evo เนี่ยเป็นรถที่ทำจากอู่บ้านเราเลยดังนั้นผมก็เห็นรถคันนี้ตัวผมเองเอาจริงๆผมเป็นแฟน Evo ด้วยนะครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นชัยชนะที่ดีหลังจากที่ประคบประหงมอยู่นานบ่อยครั้งเราจะเห็นรถคันนี้สตาร์ทมาดีแต่ไม่จบการแข่งขันแต่ไม่ใช่วันนี้แต่ไม่ใช่วันนี้ครับแต่วันนี้สิ่งที่เขาทำให้เห็นคือการออกตัวไปดีการไปมีผ่อนหนักผ่อนเบาในช่วงกลางเรสใช่ครับแล้วก็ไปรีดเอาเรสเพจในช่วงปลายๆอีกรอบหนึ่งครับก็เป็นการวางแผนที่ดีแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการวางแผนหรือเปล่าหรือเกิดอะไรที่ขัดข้องนิดๆหน่อยๆอาจจะมีอุณหภูมิที่ขึ้นมาจนเขามีความจำเป็นที่จะต้องเบาใช้รอบน้อยลงก็เป็นได้นะครับอย่าลืมว่าการแข่งขันเนี่ยมันเยอะรอบนะครับ12 รอบเนี่ยมันยาวนานอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ดีก็อย่าลืมว่า Toyota Team Thailand เองนะฮะกาซูก็สามารถป้องกันตำแหน่งจ่าฝูงไว้ได้ใช่ครับก็ยืนอยู่ได้อย่างดีสถานการณ์ลุ้นแชมป์ใน 2 สนามสุดท้ายของ GTC ครับซูชิโทริเคนทาโร่นำอนันทรอยู่ 4 แต้ม2 สนามพี่ปีดามองสถานการณ์ตรงนี้อย่างไรบ้างครับผมว่าไม่มีใครปล่อยใครไปง่ายๆแน่ๆนะครับมันเป็นการชิงดำนะครับอย่าลืมว่าอนันทรเนี่ยจบอันดับไม่ดีถอดน้ำหนักออกนะครับดังนั้นเนี่ยตัวแปรมันมีหลายปัจจัยส่วนผมไม่แน่ใจว่าชินทาโร่จบอันดับที่เท่าไหร่ครับวันนี้ซูชิโทริเคนทาโร่จบในอันดับที่4จบที่อันดับที่4นะครับก็ถอดน้ำหนักออกเช่นกันดังนั้นเนี่ยเบากับเบาเจอกันสนุกแน่นอนโตโยต้าได้เปรียบตั้งแต่เซกเตอร์2ไป3นะครับส่วนปอร์เช่เด่นในช่วงแรกๆตอนที่ยางยังสดๆแล้วก็ดุดันมากตั้งแต่เซกเตอร์1ก็คือตั้งแต่โค้งออกจากโค้ง12ก็คือตรงเช็คเกอร์แฟลกนะครับจนไปถึงก่อนถึงโค้ง3นั่นคือเซกเตอร์1ก็คือทางตรงเยอะเราจะเห็นสปีดของ Porsche Cayman เนี่ยสูงกว่าโตโยต้าพอสมควรแต่แล้วเมื่อเริ่มเข้าโค้งแล้วโดยเฉพาะเซกเตอร์2นะเป็นต้นไปมาถึงเซกเตอร์3เนี่ยที่มีโค้งเยอะๆเนี่ยเราจะเห็นว่ารถโตโยต้าเนี่ยมีสมรรถนะที่ดีกว่าในการเข้าโค้งครับก็ต้องมาลุ้นกันครับกับการแข่งขัน2 สนามสุดท้ายของซุปเปอร์คาร์ GTC ครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายครับอยากให้พี่ปิดาฝากถึงแฟนๆให้ติดตามการแข่งขันในเรสสุดท้ายครับ Merry Christmas ทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้ของขวัญจากซานตาคลอสเป็นอย่างดีส่วนเรา TSS ขอมอบของขวัญให้กับท่านก็คือชมการแข่งขันอย่างมันๆนั่งอยู่ที่บ้านก็ได้ครับหรือถ้าใครอยู่ในบริเวณนี้ก็เชิญมาชมที่สนามช้าง International Circuit ที่บุรีรัมย์ครับ And now we're back
to the live feed for Chang International Circuit Thailand Super Series. 3 races left to go, folks. All of you folks having a wonderful lunchtime is over, and now back to racing. We just saw some of the highlights and recaps from Kun Prida Tantemsap, our race director, of course, and of course, we're about to touch on to Thailand Supercar GT3 and Thailand Supercar GTM class. This run will go on for 1 hour, 60 minutes plus a lap on a rolling start. This is Lord Siri Boonmi commentating for you live in English over from Buriram up in the hot seat. And we are scheduled to start at 1:05 Thailand local time, which gives us approximately, 8 minutes left to go before these cars start warming up on their formation lap. And of course, on a rolling start, they do have to warm up their tires in that 1 lap around. Following up with a prize presentation scheduled at 2:15 for Thailand Supercar GT3 and Thailand Supercar GTM class. After which we'll be having Thailand Supercar GTC and Touring Car for that race starting at 2:25 p.m. They will go for around 12 laps around Buriram on a rolling start, and the last finale race for today and the season and the year will be starting at 3:20 p.m. That will be for the Thailand Super Pickup class for round 5 of their run to gather as much points as they can. 12 laps around Buriram, after which will be prize presentations for Super Eco, Supercar GTC, Thailand Touring Car, and Super Pickup. Let's check out what Goody has to say on the grid. Back to Goody. We see the mascot and the grid girls from TSS. Goody welcoming back viewers from near and far. And a big welcome to GT3 and GTM class. And this will be round 5. And the first right here will be for the Singh Motorsports Team Thailand for Mr. Todd, Piti Pirompakdi, and Earl Bember. As for Vatana, we have Shonswat Aswahim and Pisanu. And also for Singh, we got Waterwood Pirompakdi and Carlo Van Dam also in the mix. Sandy Stuvik and Eshan as well for Zippy Quick. Let's go check out highlight driver here. For the number 7, Mr. Win. The car has been well prepared. Chariya Nuya. And of course, he has been advancing further and further and pushing forward the development of this car and the team over time. And what additional setups might be made from each of the race that they do. And he says he will try to do his best for Billionaire Boy Racing Team. In the Merc, number 7, Chariot Nuya. Billionaire Boy Racing by Sunoco. Stopping on over for the Porsche for Team Singh. Piti Pirompakdi
First in the hot seat before Earl Bamber gets a chance to sit in and shoehorn in. Pitti will try to do his best. How is the readiness of the car? Previously, he said that the car has been in excellent condition, tip-top. And everything has been going on as planned. Being in the same team as Waterwood and Carlo, we know that they also want to win. But this is a sport, and it's always a nice challenge to go up against same teams, like the number 89. But please cheer number 12 for Pitti Pirombakdi and Earl Bamber. And who will be the champ of this track? Going back to the studios. Oh, thank you there, Goody. Everybody rolling on out. And the countdown starts here with approximately 3 minutes left to go before Supercar GT3 DTM Round 5 goes on. I walked outside, took a look at the skies above. Kind of cloudy, actually. And chilly. Usually that is not the case in Thailand, but this is, you know, Christmas season. And man, those grills, can never get used to them. You know, they're so huge. Very bling bling. Cheria Nuya, first driver here in the Mercedes. Up in the first position, pole. The number 12 with Pitti Pirombakdi in the driver's seat for Sing Motorsports Team Thailand. Later on, we'll be joined up with Earl Bamber. And Earl Bamber, of course, with the Platinum driver's rating. Here is the other car he was talking about earlier on for Sing as well, but Sing Lemon Soda. This one being with Waterwood Pirombakdi. Partner with the Carlo Van Dam, gold driver. Waterwood with the bronze. Next up, the Audi. Carsome Be Quick number 1. Eshan Puris. New driver for the team. Doing pretty well. Tag teaming up with Sandy Stuvik. Both are silver class drivers, by the way. And the camera couldn't pan over to Manat and Natapong in the number 19. There you see it. The Toyota there. And NSX following up with Dejiton and Guidetti. Daniel Bilski and Martin Rump in the 26 Be Quick Audi. And the 28 Chonswat Aswahem and Pisanu, which I didn't see, by the way. 37 will be in the shot as well. And number 15, Mankong and Tanat Satien Tirakun. That's the Satien Tirakun brothers for Team Mankong. Down by 10th position. All right, folks. Let's get it on. Rolling start. We begin. Two groups of drivers here. GT3 class and GTM. I don't see 28. Cannot see the Lamborghini on the track at all in the matte black. So, wondering where he went. Meanwhile, spearheading the GTM class will be Mankong and Tanat. Car number 15 for GTM class. Second position on the grid
will be number 38, Akrapong, single driver in silver, with a silver driver's license. Anyway, let's take a look at the starting grid. Up first, 12 up against 7, PT Purampakdi and Earl Bamber up against Charianuya and Pasarit. Singh versus YK Motorsports. This is for the GT3 class. Row 2. Following up, number 1, Aishin and Sandy Civic for Be Quick, and number 89, Vonor Wood and Carlo Van Dam for Singh Motorsports Team Thailand. Out in row 3, we have number 56 versus 19, Dechaton and Guidetti versus Manat and Natapong. It's Vatana up against Toyota Gazoo. Row 4, even though we didn't see him, 28 up against 26, Chonsawat, Atswahe Pisano, and Daniel Bilski and Martin Rump. They'll be duking it out. If we can get Chonsawat and Pisano, will be here. And last there in row 5, and the number 37 out of Vatana Motorsports. Row 6, GTM class, 38 up against 15, Akrapong up against Mankong and Tanad, both Satientirakul brothers from the Mankong Motorsports. Akrapong driving for Toyota Gazoo Racing. Row 7, number 17 versus 33, Natajak and Ganadi Kuzuri versus Jakrapan Davi. GTM class row 8, 34 versus 66, GTM row 9, 78 versus 63, Sutilak Butcharan versus Goran and Silapa. Row 10, 39, Machine Natavut, veteran driver, racing for the Toyota Gazoo Racing Team. Okie dokie. Well, that was quick. They went around already. And looking for the green? Yes, here we go. Time on the ticker, already counting back for 1 hour. And the Mercedes, number 7, takes the lead as expected because they were in the lead. Oh, making sure not going too over wide. Charianuya in the driver's seat. Meanwhile, GTM class in the back end. Now releasing. Toyota gunning out as fast as they can, trying to beat out Mankong. But Mankong still in the lead with the Porsche. Mankong takes on the inside lane, but not enough speed. Toyota comes up against him. Side by side, Toyota on the outside lane. However, falls back into position. The Satientirakul driver, 15, takes control. However, I see a Porsche coming up and creeping up slowly. Meanwhile, back up front, Charianuya powering through. Okay, now, single file. Here we go. I'll see the NSX there. Alrighty. Coming into turn 8. Here we go. These guys are no joke. High speed run right off the bat. Number 39 being pushed there by Pulsar. For the GTM class, came with a Natavut. Now moving on up. Man, they're buzzing right away. Meanwhile, back up front. Okay, here we go. PT Purampakdi trailing behind the Merc. The gap is 0.875, less than a second away. Mercedes running and gunning. Charianuya running smack dab in the middle of the field. Nosedives into the Yui at turn 3. And there's no way they're going to get that speedy cam up above to chase these guys because, man, they're going so quick. Way above 200 kph. Already the pit window for the CPS is scheduled to open at 108.09. So the strategy begins. Number 56 out of Vatana Motorsports, Triton there with the NSX. 56, Dejaton and Guidetti.
currently in 5th position. The Lexus with Manat Gulapanon in the number 19, trailing behind Piti. Not so far away, trailing behind. And it looks like Piti Pirompak D is going to have some company in the back end there. Meanwhile, Ferrari also Singh, Waterwood Pirompak D in 4th position. The Lexus already signaling Piti or Todd that he's coming up on the charge. Folks, this is racing for you for Thailand Super Series. I'm Lord Siri Boonmi, English commentator, up in the hot box for Thailand Supercar GT3 GTM class. Round 5 brought to you in part by Escola. Want to shout out to all the fan clubs out there watching us from near and afar. Also here at Buriram at the Chang International Stadium. Whoa! Car number 89 gets the first warning already for exceeding track limits. 89. Waterwood Bidom Pakdi, gotta be careful there. That Ferrari is gonna run a little bit wide, carrying high speed, trying to catch up to that Lexus up front by Manat, number 19. The NSX is a little bit narrower and runs a slimmer line there. Well, I guess a wider body does give a lower CG, center of gravity, but runs the risk of overrunning the track because of the body dimensions. Meanwhile, Todd, PT Promakdi, is trying to catch up here. The gapage is increasing now. It was less than a second ago. Now it's going up to 1.768 seconds of a gap between the Merc and the Porsche. Yesterday you saw the Mercedes losing that wheel. Boy, that was a quick comeback, huh? Gave me goosebumps. Just seeing the wheel roll off there. Luckily, nobody was hurt. Waterwood Pirompakdi now rejoins into 3rd position right behind PT Pirompakdi. Passing Manat in the Lexus, and the Lexus looks like having company from the NSX from Vatana Motorsports. Dechaton, number 56. Moving up in the ranks here. Getting closer and closer to the rear end of that Lexus. Hot shot driver, here comes the NSX. Take a look at this. And on the passing on the inside lane, NSX takes it over. Vatana cheering. Meanwhile, Team Toyota takes it nice and steady because they are known to be resilient, and it's a long-term battle, folks. It's not over yet. Meanwhile, safety car is out. What had happened? Did I miss something here? Safety car out. Nobody's going to be passing now. Everything should be coming to a slower pace. Let's chill out. Suddenly, yellow is out. Let's take a look at what went wrong there. That's what went wrong. Number 37 in the gravel. Man, not just one. I heard two. The 37 machine had run into the gravel, and it was an early finish for him. It was more like an understeer into a corner, heavy into the under. Now the safety crew has to clear the track for, well, get him out of the sand, well, the gravel there. And even though the pit window will be open at 1:33:09 official time, that's plenty of ways to go. So now everybody behind is going to start warming their tires. They don't want to run them too cold, because it was planned that they're going to run it and gun it as much as possible. The good news is most of the first drivers will be usually a lower grade driver, and so
is when they go for a change, they'll get the higher grade driver in, and that's when they make the push for the race. Incident at turn 3, car number 37 and number 1 under investigation. So a little bit of a mystery what's going on there. Under investigation, Eshan. Eyes on number 26, Daniel Bilski and Martin Rump for the Be Quick folks. Trying to gun for the championship points right here. Meanwhile, check out the GTM class, Mankong and Tanat. Satien Tirakun, Mankong team, 15 machine. Here comes the hoisty. Wonder where they're gonna scoop it up from. Probably have a hook somewhere attached to the front and the rear on 4 corners, or even on the tires, actually, all 4 sides of the tires here. Well, and so everything comes to a simmer. Reduce the boil, so to speak. You don't want to overcook your car or tires. Nobody can pass right now. Nobody can even pass the safety car. That will be a no-no. And if you do, you'll be reprimanded for it first. And then if you still don't give the position back, if you happen to pass another car, there'll be a warning issued. Anyway, want to say thanks to our partners right here for Thailand Super Series. Thanks to Tourism Authority of Thailand, the Sports Authority of Thailand, as well as the RAAT, Toyota Thailand, TRD, and Escola, which, by the way, is bringing you this event for GT3 GTM class round 5 right here in Buriram, Thailand Super Series 2021. Also, Be Quick in the house for his partnership. Idemitsu. The Hankook tires being used thanks to Ranix Global PTE Limited. Tech Pro as a partner for safety gear on track. Miyagi Motorsports bringing you the ETS Racing Fuel 102 RON. DZE Screens and JS Asia Beverage Juice Nest. Nexter Brakes brought to you in part by SCS Industries, Panorevo Limited, and ECU Shop. While these guys are swerving left and right, they're doing that intentionally to heat the tires up and keep them up to temperature. The optimal temperature is inside Daniel Bilski's ride, 26 for Be Quick. Be Quick Absolute. Media partners for us are True Vision, which we are also being televised on the True Vision Sports Channel, as well as True Digital. Catch them online. Siam Sports Syndicate, Grand Prix International, XO Autosports, and WorkPoint Entertainment. Share, like, subscribe, comment on the YouTube channel and also on the Facebook page for Thailand Super Series, and also at the ThailandSuperSeries.net. Third Series booth me in the hot seat for the English commentary. John upstairs in the Thai booth. A beautiful array of cars right here for GT3 GTM class. You might think it looks like driving Miss Daisy right now. Well, that's because they're following the safety car. Alrighty.
It looks like green flags all around, and this is when the speed picks up. Folks, get ready to race and rock and roll again. Pace car, safety car going back in. Should not be a problem now. And here they come. The Merc back at it again. Green, green, green. Racing resumes. It's sort of like a reset button, isn't it? PT Piron Bagdi now has a second chance of play catch-up up against the Mercedes by Charia Nuya in the driver's seat. PT Piron Bagdi trying to play catch-up. Let's see if he can regain control somehow. Meanwhile, he now has teammate in the back, Waterwood Piron Bagdi. Siblings in third position. Meanwhile, check out the NSX side by side with the Toyota, or Lexus actually I should say. JDM monsters from abroad. The NSX still not letting up, nor is the Lexus. Oh! Well, only one had to give out there, and it looks like the NSX had the advantage. Surprised to see this speedy drone being able to catch up to these guys. And what are they using as the engine for these drones? Amazing. All right, let's check out the gap here. If PT Piron Pakdi can keep that gap within the 1 second. Uh-oh. Karsam, be quick going on the outfield here. Definitely out of bounds. Regains control. Here comes back at you, number 1, Eshan. Got a little bit of a, maybe it was an understeer thing. He went straight into the grass. Meanwhile, GTM class, Mankong. Number 15, Porsche. Speeds on through, leading the way with Akrapong right behind, Natajak. And Natavut for the 1, 2, 3, 4 for GTM class. Eshan, due to that little detour, landed way back in the 14th position for the GT3 machine. And I was trying to eyeball to see if PT Pro Magni will keep the gap time at a minimum here, but it seems like Charia Nuya is on the run. By my calculations, he'll be increasing that gap to approximately 1.7. I'm guessing here, but let's see if that works out. Right now it's a 1.269 between PT and Charia Nuya. The number 7 and 12 up front. Meanwhile, Waterwood Piron Pakdi closing in on PT rear bumper of the Porsche there with the Ferrari. Both sing. And the NSX out of Watana camp coming in closer and closer to the Ferrari. They're lined up. Detaton trying to push it and get into the slipstream of the Ferrari up front. But it seems that Waterwood is actually now engaged in the slipstream of PT Piron Pakdi. Tongue-tied right there for a second. Waterwood taking a more conservative path around that bend. Turn 3 there, where PT takes a more wider approach. I noticed the turn-in for number 89, Waterwood Piron Pakdi, is a little bit earlier than the Porsche. A difference in driving styles, I guess. It's like the same team, but it's a little bit different. As you see, PT is running a little bit wide, and with every corner that passes, Waterwood is actually getting closer and closer to the rear. So the battle is on, duking it for second position. It's burning up in here now.
But whatever happens between these two, gotta be careful. The NSX is right behind, ready to pounce. Oh, Waterwood goes a little wide there. Squiggles in the back. The NSX still at the same pace. Meanwhile, let's take a look at PT Pirompakdi's gap time there, 2.605. He's definitely behind Charia Nuyas now. Whoa. Waterwood following the air wake. Right flowing pass over the airfoil of the Porsche. And PT does not have anybody to follow right now, so he's pushing air. He's pushing through the air. Meanwhile, let's take a look at the GTM class. Number 15 still rushing through, leading Akrapong, single driver. Number 38, who is in second position for GTM class. Natajak in the number 17 machine in third position for GTM. Excuse me. But Akrapong is getting closer and closer though. The number 38 out of Team Toyota Gazoo Racing is pushing hard. Meanwhile, here's Karsum. Be quick. Number 1, Eshan. GT3 machine trying to regain position after losing it in a corner there, but was able to get back into the race and slowly climbing up the ladder past the GTM machines. Like all the camera guys are looking at number 15 right now. Even though Akrapong is a little bit far behind, I'm more interested in Waterwood Pirompakdi's and PT's run there. Meanwhile, let's check out, let's see what the number is here for Manat, number 19. Stuck down by 5th position, chasing Dejaton, the number 56, the NSX. As you recall earlier on, looks like here he comes. You see that thing move. I know the 15 is there on the screen, GTM smack dab in the middle, but here comes Eshan, number 1, driving through traffic, about to say hello, number 15, let me pass. Eshan with the Karsum Be Quick machine, quick recovery I must say. Now that shows quite a difference between the GT3 class and the GTM class. Shot at number 17, who happens to be GTM number 3 car, or actually third position for GTM. Back in the front end of the race, PT Pirompakdi now, the gap has spread between him and Charia Nuya. He's bang zoomed to the moon with a 3.490, might as well say a 3.5 lead in front of PT Pirompakdi, but he's got other things to worry about with Waterwood behind his back. But he is losing Waterwood now. Looks like the gap has increased between these two. And they're on the same team, Singh. But Dejaton is pushing as well. Evenly spaced though. Dejaton, teammate with Guidetti in the number 56 NSX. The heck, let's look at the Merc. Charia Nuya, way up ahead, 11 laps already under the belt. And it turns out the incident at turn 7 will not be further investigated. Nothing else needs to be done about that. Let's keep the race going hot.
Somehow we can still see PT Burampakdi still in the same frame as Chariya Nuya, even though there is a 3.9 second gap. These cars are flying around Buriram right now. Getting my blood boiling. You know, if it's not the speed, it's the sound that really tingles the heart here. Down here in Buriram. Look at PT Burampakdi taking that wide entrance to that corner once again. Alexis trying to gain up on Mankong. Akrapong trying to push the go pedal. I bet it's already to the floor already. The only thing he has to rely upon now is the driving line. Now the thing is, if you shadow the car up front and you're going as fast as you can, the only other thing that can help you would be the slipstream. Unless you've got a great braking and trail braking technique. It's got to be as smooth as possible. Too abrupt and you'll lose momentum. Too slow and you'll end up in the gravel. So this is a big balance game in the minds of these drivers, and the whole body is connected to the chassis and finally to the yoke for the ground, straight up to their hands, their spine. Chariya Nuya looks like can't stretch it anymore. Keeps PT Burampakdi at bay at 3.843 gap. Car number 89. That's Vorowut Burampakdi gets a final warning for exceeding track limits. That's kind of weird because earlier on I kept on saying that Vorowut Burampakdi was taking a conservative route to cross or within the track limits. Anywho, pit window is now open. We're open for business, folks. Come on in. Of course, they have the option to come on in whenever they want to, as long as they do come in to make the necessary driver change if they have a second driver. And they must complete their stop within the time limit they're given according to their driver accreditation. And there we go, ducking in the number 7 Chariya Nuya has had enough there. Both Chariya Nuya and Pasarit there with both bronze, so he's going to switch out for Pasarit now in the pit row for number 7. And they're all coming in now. PT for Earl Bamber, 89 Vorowut for Carlo Van Dam, Dechaton coming in for Guidetti. He even said hello to us. Chariya Nuya, the playful guy, out of the Benz. Make sure you guys put these wheel nuts on pretty tight. Earl Bamber, there you see, going in. Meanwhile, the NSX 56, Dechaton gets out, Guidetti goes in. Safety harness on. Safety first. I love those fender arches with the vented fenders there. You do that to a normal car, nothing's gonna happen. You do that to a supercar, hey, you gotta get some downforce and some heat released. A lot of the fan clubs up there looking onwards from up above on the grandstand. Sing Motorsports right there. Oh, here is Cavallina Motors. Great rep for Ferrari here in Thailand. Most had come in for the CPS already. Carlo Van Dam about to go for the go pedal here with the gold driver license.
And already out there is Passarit. Of course, this portion here brought to you in part by Escola. Thailand Supercar GT3 GTM Round 5 by Escola right here. And of course, racing goes on for Singh Motorsports out on the out lap. Here is the number 12 there for you. Earl Bamber already go, go, go. Meanwhile, 89, there goes Carlo Van Dam. Whoa. Beat the, no, sorry. What happened there? Vatana stalls on the out lap. Earl Bamber not stopping. It wasn't wrong of them because the car had already exited the pit row. And if he stops or stalls, well, that's his prerogative or issue. And so Bamber just goes around him, takes a little detour and just passes him. Nothing's gonna stop him now. Number 34 on the out lap. Gandasak Kusiri. On 34, here we go. Beautiful shot here for Cavallino Motors. Ferrari. Garan Subapong, tired as can be already. Wow. The number 63 in pit row. In now will be Silapa. And actually, that will be it. Toyota, folks. Number 38, Akrapong. Single driver. Got to stay in there a little bit longer than everybody else, but he does have the advantage of not having to change any settings. Comes in handy. Eyes on Singh right now. Singh lemon soda. And also another Singh. Singh bro. Number 12, Earl Bamber. Racing there with the platinum credentials for driver's license. And the number 15 for GTM class, Man Kong, who switched out for Tanat. Satien Tirakun, both brothers right there, racing for the number 15. On the out lap, Pao Pong. And also Andrew with the number 33 and 66. Meanwhile, a shot here for the number 19. 19 being Natapong Hotongkam. Earlier on, well, actually, hold on. No, my bad. It was Manat. It's Manat in there, and he's coming in for Natapong Hotongkam. Tanat now in the seat for number 15 in pit row, still on the air jack. Number 19 in pit, here goes Natapong. Natapong Hotongkam goes in, gets connected to the car. I like using that word, connected to the car. It's hard to find cars these days where you can connect to. Oh, what's all that white smoke coming up? Not sure if that white smoke is something superheated, but they do have a canister on the side just in case. Smoking hot. And out goes number 15 into the flock of supercar GT3s and GTMs. Them rejoining Tanat, now on track. Get back to the race. Now with the new tires already on these cars, give them about a lap or two just to get them up to optimal temperatures.
And you're not going to see any crazy driving now because everybody just changed their tires. Here's the Merc for you, number 7, Passarit. Number 19. Out on the outlap here, Natapong Honangkam on the track now. Not sure if this is... He's going to come back in time. Here's number 39 now on the outlap. Single driver, Natawut, veteran driver. Following teammate, Toyota Gazoo Racing. Pit window will be closed at 1:43. They're about 1 minute away for closing that pit window. So everybody should have come in already. All right, back in first position, the number 7, after a carousel of cars coming out of pit row. It comes back full circle with Passarit now in first position, earlier piloted by Sharia Nuya in the number 7. The Merc leads the way. Passarit, doing an 18 laps so far since the beginning of the race, and we're looking on the counter for around 25 minutes left to go, 25 and some change. Everybody's running clean. Not that many warnings issued so far. That's good. Pit window is now closed for the CPS. I wonder where is number 12. Earl Bamber in third position. Carlo Van Dam in second. Everything's falling into place here. I expected Carlo to be somewhere up there. I didn't know he was going to be second, though. Thought Earl Bamber was going to be second. Down by 30 seconds from Passarit. Here is Carlo Van Dam. And right behind him in the shot, a few car lengths away, is Earl Bamber. Here he is, number 12. Now, it's going to be interesting. Carlo Van Dam with the gold license. Earl Bamber with the platinum. Let's see if they're going to be paying tag. Tag you're it. GTM class, Pao Bong leads the way for the number 33. And Andrew in the number 66 for second position for GTM class. Third position for GTM class will be Natavut, single driver in the number 39 Lexus for Team Toyota Gazoo Racing, Thailand. Ganaji Guziri and Natajak, teammate buddy there in the number 17, will be fourth position on the GTM mode. And GTM in fifth position, surprisingly dropped down to fifth position, is Tanat. Earlier on, he had the control and the reign over the GTM crew. Now drops down to fifth position. With 22 minutes left to go, things can change. That roster will move. Remember, folks, this is to the max.
Thailand Super Series. Catch us here live on thailandsuperseries.net. And when the races are over, you can catch the news tidbits and also the photos. Wonderful photo of all the teams, grid girls, the grid. Oh, getting a little bit of a frisky end there. Porsche on a Be Quick, running after Pulsar. Number 66 up against 33 there. It seems Andrew's pushing it hard. Saw a little bit of a squiggle down there for the Be Quick Porsche in the 66. Meanwhile, up front, Pao Pong in the 33 Pulsar yellow Porsche. Here's 39 for you, not that far behind. Single driver Natavut in the Lexus Toyota Gazoo Racing. Not only is he driving solo, he's like all by himself there. Number 39 and 56 getting a first warning for exceeding track limits. 39 going with Natavut, and the 56 going to Guidetti in the NSX. Let's check out the... Oh, here's a shot of Sutilak. Still in the race, obviously. Well, he's always going at this pace. Not surprised. All right, let's check out the front row. Zippity doo dah day. Hey. And number 19 swinging around. Natapong Hot Hong Kam. Currently in fourth in the Lexus GT3 machine. Right behind him being Guidetti, the NSX. Here in shot. Be Quick Carson. Number 1, Sandy Stubik in the driver's seat. Trying to catch up to the NSX out of Watana. I mean, I usually don't take sides here, which I shouldn't, but based on past performances, that Audi there is a very promising car, because we have Sandy in there. Daniel Bilski and Martin Rump in the 26. Martin Rump, of course, with the silver. Gonna play catch up with Guidetti up front with the 56 machine. The 26 Audi should be able to catch up, given that they have 18.5 minutes left to go. Be Quick looking like a very strong team over the season, has garnered a lot of points in the competition. Eyes on number 19, Hot Hong Kam. Suddenly the camera just whip pans over there. I almost got a whiplash going on. 56, Guidetti. Looks like Guidetti is moving closer to Hot Hong Kam. Manat, ex-driver in first. Driver there. Now Natapong Hot Hong Kam in the seat for the number 19. You realize these are JDM monsters. Okay, here comes the NSX. Trying to slingshot around.
Both wide cars, so it's going to be hard to slingshot around if he decides to block. Here's the chance to pass. Watana on the inside. And there goes the NSX, but too wide, and not sure if he's going to let go there. Went out a little wide there. NSX now side by side. Ooh, shave. Close from behind. NSX still on the inside. The Lexus seems to be a bigger machine, though. Man. Number 56 gets a second warning, exceeding track limits and almost sliding out there. Now, with every little mistake that happens there, it can either slow down the number 19 or he can just keep on going. But Martin Rump has a better chance of gaining in the B Quick 26. Check out Passarit right here in the Mercedes. Meanwhile, 34 and 33 gets a first warning for exceeding track limits. 33 being Paupong and 34 going to Kandasa Kusiri. Man, very thin hood there, flapping about. That is a long car. Almost like the Batmobile. The gap is stretched far out. Passarit with a 27-second gap there. Way in front. So he just needs to get to the finish line. It should be no problemo for him with 15 minutes left on the ticker. See if the Lexus lets him go. Should. On the straightaway, gives him the warning lights there. High beams. On the inside, the Mercedes passes a 39 in traffic. Oh, no. Oh, my goodness. Pulsar almost creates a barrier. Turns around and the quick reflexes, wow, of Passarit save the day. That was close. That deserves an instant replay. Check this out. Can you imagine what was going on in the mind of Passarit if he did not swerve out? He would have hit the Porsche there. If he did swerve out, he knew there was a car behind him, a Lexus. He had to take one or the other. And if he went the other way, if he went left, he would have ended in the wall. Wow. And you know how many G-forces he probably encountered right there doing a quick swerve and slalom. It's like one of those, what do they call it? The moose test. Wow. Oh, wow. Exciting. Anywho, Tanat right now drops down to 4th position in the Porsche for GTM class. What leading the way? It looks like 15 here. Eyes on him. Will they change the order there? Let's see. GTM class, Kandidi Kusiri, number 17, is now lead in the Porsche there. Kandidi Kusiri running for the number 17 up front for GTM, followed with Tanat Satien Tirakun, the number 15 right behind him. Natavut falls into 3rd position in the number 39. There you see it in the Toyota Gazoo Racing Team Lexus there for you. And Kandasa Kusiri in 4th position, moving on up from
Andrew's earlier position, down by 5th. Car number 66 gets a final warning exceeding track limits. And that's Andrew. I just said him. Charia and Passarit, team buddies right there. All they got to do is finish the race now, because they're way ahead of everybody. But you never know what's going to happen. People could swerve right in front of you, just like what you just saw right now, and could take out the whole entire car. So they have to be very, very careful. 11 and a half minutes left to go. The number 15 trying to regain ground here. Tanat trying to beat out Kantati Kusiri. Now he is a battle for GTM class number 1 position. If on screen it should say a battle for 8th overall on the grid. Let's see what Kantati is going to do. Is he psyching him out? Battle for P8, here we go. But it should be also battle for GTM class first position. Both Porsche fans out there cheering their heart out. And they're both taking almost near identical lines, with the advantage going to Tanat in the red, number 15, because he's got the aerodynamic advantage of being in the slipstream right behind Kandati Kusiri. Up front, the number 17, white-green livery, AAS Motorsports. As you slowly see, he's reeling him in, actually. Sort of like pulling a freight train. The head locomotive just pulls the rest of the train through with ease. And this is where you slingshot through. Number 15 makes a comeback. Tanat Satyen Tirakun. Now they're side by side. Side by side action, finally. Right in front of the grandstands for all to see who will beat him out. These guys are switching positions like a playful dance. Now Mankong on us. Satyen Tirakun on the inside, going through turn 3. Goes out a little too wide, but I still saw the tire on the track, so should be good. And that confirms where the 15 takes control of the GTM class, with Tanata Tientirakun up front. Meanwhile, let's take a look at the GT3 class. Here comes Martin Rump for the Be Quick camp, number 26. Trying to gain up on Nanapong Horongkam, number 19. Car number 56, the NSX, gets a final warning exceeding track limits. Let's see if Martin Rump can pull some magical numbers out of that R8 for Be Quick. Currently, the number 26 is in 6th position overall and for the GT3 class. Seven minutes and 50 seconds left to go. I don't know why it's side-by-side images of the same image. I thought I was going nuts there. Anyway, here's, a little squiggle from Hon Hong Kam. That's a minor error there, so Martin Rump has some hope going for him. Putting some pressure up in front.
This is a great show. Audi R8 up against an Lexus. Toyota Gazoo Racing. Here is coming out of the outlap, number 17, Escola AES Motorsports. Ganda T. Carlo Van Dam still in second position. Earl Bamber takes a third position. Passerit, don't worry about him. He's far out in first. Here is the shot here. Singh in second and third. That battle's still going on. Nothing has changed there. Carlo Van Dam now taking the Ferrari for 29 laps already. Let's see if Earl Bamber can pass Carlo Van Dam or not. And I don't know why Carlo is... Earl Bamber is trying to pass Carlo or not. Why is Carlo blinking his lights? Is he trying to show some Morse code? Instant replay. Be quick. Oh, that's why. Oh no. Toyota team got touched. Teammates, let's call it a tag team. They tagged each other. That doesn't look good. Out in turn 12, that had happened. Incident at turn 12 is now under investigation for that instant replay, courtesy of the OB room sending us the image. All right, here comes Bam Bam, Earl Bamber, right behind Carlo Van Dam. It looks like he's not taking the same line though. Okay. He's playing peekaboo from behind Carlo, but Carlo doesn't give. Earl Bamber shadowing behind Carlo. Meanwhile, a shot at the 15 machine, still leading Tanat. And here's 34 in second position for GTM class out of Cavallino Motors, Kantasak Kusiri. Here comes Bamber. Earl Bamber now passes successfully. And so the number 12 car should be up front in second position now. Carlo Van Dam takes a seat in third, both from Singh. And the number 56, Guidetti, still in fourth position. Can't see where he is. The NSX, by the way. And Martin Rump still behind there. In fifth position in the number 26 from Be Quick, with Natapong Hokrongkam in the number 19, trailing behind. Here you see a shot of GTM lead and GT3 lead, all in the same frame. That's nice. That's gotta be nice. Tanat still running his heart out because the Ferrari is still right behind him. Can't let up his guard.
Here comes Earl Bamber. Right behind the number 34, Katasak Kusiri. Gotta let him through. Doesn't want to be traffic jam or the cause of the traffic jam. And the slipstream from the car in front, even though they are from a different class, does provide a slipstream, so that sort of like pulls Earl Bamber forward. Probably slinging him into a corner here. Turning at turn 3 right here. And Carlo Van Dam stuck in traffic with the number 15 Tanat in the way. He's got to try to pass here. Otherwise, he's going to lose sight of Earl Bamber up front. Okay, good. Now Carlo Van Dam will try to go right behind Earl Bamber. Time now is less than 10 seconds away before the final lap. Passarit still leading the way for GT3 class. The number 7. And the battle for second place is quite clear for Earl Bamber versus Carlo Van Dam in the number 12 and 89 respectively for Sing Motorsports. Meanwhile, number 56, Guidetti, still trailing behind in 4th position. Teammate buddy Dechaton can only hope and cheer. And in 5th position, Daniel Bilski and Martin Rump still going for it, but it is a tall order. They're down by 5th position. Meanwhile, Tanat and Mankong should be happy with their GTM car, as you can see here. And it's heating up because the Ferrari in the back knows that it's pretty much close to the last lap. Kanasak Kusuri's got to push it. But all eyes are on this Merc right now, as Sharia Nuya earlier on piloted this car brilliantly and kept the edge on and kept gaining more ground, keeping PT earlier on at bay and stretching the lead further and further. And when they switched out the drivers for Passarit, he just kept on going. Earl Bamber tried to keep up, but weaving through traffic, not being able to catch up to Passarit. Final lap signage is up. Here we go for Thailand Supercar GT3 GTM Round 5. Final lap brought to you in part by EST. I gotta say a shout out to our partners, of course, Tourism Authority of Thailand, Thailand Sports Authority, and of course RAAT, Toyota Thailand, TRD, S-Cola, Be Quick, and of course Eden Mitsu, Ranex Global PTE Limited for the Hankook tires, Tech Pro, S Racing Fuel for the 102 Ron fuel from Miyagi Motorsports, DZE Screens, JS Asia Beverage, bring you the Juice Nest, and of course SCS Industries for their Nexter brakes, Panel Revel Limited for their LED screens, partnership, and ECU Shop. Media partners being True Vision, True Digital, Siam Sports Syndicate, Grand Prix International,
XO Autosports, and Workpoint Entertainment. Folks, it's winding down now. Leader of them all, here he comes. Victory received by number 7, Pasarit, and congratulations to Charya Nuya as well. Takes the checkered flag, no problemo. Meanwhile, here comes Earl Bamber, bringing in the number 12 Porsche from Singh. Teammate Piti Brompakdi happy as well. And following in suit is Carlo Van Dam and Varun Pirompakdi's 89 machine from Singh with the Ferrari. 4th position, Guidetti and Dejaton, number 56, the NSX. 5th position, Martin Rump and Daniel Bilski for the number 26. Meanwhile, for the GTM class, 15 takes it for number 1, Kantasak, and Tambrong for the number 34 takes 2nd, and 3rd goes to Natavut, number 39. Let's check out the highlights before we come back with some results.
All right, folks, that was the highlight. And here are the results for Thailand Supercar GT3. Winner goes to number 7, Sharia Nuya and Pasarit for YK Motorsports Billionaire Boy by Sunoco. Number 2nd place, 12, PT Piromakdi and Earl Bamber Singh Motorsports Team Thailand. And 3rd position, number 89, Vorowod Piromakdi and Carlo Van Dam for Singh Motorsports Team Thailand. That closes in for the GT3. And next up, here's the GTM. Winner, 15 Machine, Mankong Satin Tiragun and Tanat for the Mankong Motorsports. 2nd position, number 34, Tamrong and Kandasak Kusiri, Singh Motorsports Team Thailand. And 3rd position, number 39, Natavut for Toyota Gazoo Racing Team Thailand. Able to make it up to the podium from way back there, number 39. Congratulations to the winners there. And of course, fastest on the track. We're about to see who is the fastest on the track there for that class, GT3 and GTM. Fastest lap should be coming up for the report. And fastest lap goes to Vatana Motorsports, number 56, Dejaton and Guadetti. Best time at 1:35.206 seconds. And that was in the NSX from Vatana Motorsports. Stay tuned for the prize presentation. Before we move on out, coming up, we've got more racing action for you. With Thailand Supercar GTC and Thailand Touring Car. For round 5, 12 laps, a round of track on a rolling start. Scheduled at 2:25 p.m. Following up, we have a race for Thailand Super Pickup, round 5, 12 laps around Buriram, scheduled at 3:20. Stay tuned, folks. We'll be right back. Red Siri Bumi over and out. Even more amazing experiences await you in Thailand. Amazing Thailand. การเป็นที่หนึ่งสำหรับใครๆแล้วอาจมองเป็นเรื่องยากกับบางคนกว่าที่จะเป็นที่หนึ่งนั้นไม่ใช่แค่ฝึกฝนแต่ต้องฝึกหนักกว่าที่เคยทำมาทุ่มเทมีร้อยต้องทุ่มจนเป็นล้านเพราะที่หนึ่งไม่ใช่ของเราแต่เป็นของทุกคนคนไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทยคู่หนึ่งอดใจรอครับและก่อนที่เราจะไปชมการแข่งขันที่เข้มข้นแล้วก็ตัดสินชัยชนะประจำฤดูกาลนี้ครับเราจะไปทำความรู้จักกับน้องแบงค์หรือว่าเทพแบงค์ที่ทุกคนรู้จักกันดีในวงการ e-motorsport ครับธนาทิพย์ธนราพานันท์ครับภายใต้รถแข่ง KTM Crossbow หมายเลข 28 จากสังกัดวัฒนามอเตอร์สปอร์ตปีนี้คือปีที่เขาก้าวขึ้นมาแข่งขันรถยนต์จริงๆเป็นครั้งแรกครับหลังจากที่โลดแล่นอยู่ใน e-motorsport มาเป็นเวลาหลายปีจนเป็นแชมป์ประเทศไทยครับและปีนี้วัฒนามอเตอร์สปอร์ตให้โอกาสลงแข่งขันในรถยนต์จริงๆ KTM Crossbow และเทพแบงค์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่อยๆ ยกระดับผลงานตัวเองขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สนามแรกมีขาดเกินการเติมการเร่งการเบรกมีล้นอยู่บ้างครับแต่ว่าสนามที่ 2 ผลงานดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะการแข่งขันใน2สนามที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์และเมื่อวานนี้ผลงานก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนอกจากนี้ครับในคลาส Thailand Touring Car ครับจ่าฝูงที่สร้างผลงานโดดเด่นเหลือเกินครับเกาะอยู่ในหัวตารางมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่2สนามแรกจนถึงการแข่งขัน2สนามที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์ครับคุณตรีกิติพลปาโมชณอยุธยาครับ Honda Civic FK หมายเลข25จากสังกัดสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์มาดูกันครับว่าแผนสนามสุดท้ายหมายเลข25วางแผนอย่างไรเพื่อที่จะปิดจ็อบในการเป็นแชมป์ประจำฤดูกาลนี้สวัสดีครับเมอร์รี่คริสต์มาสนะครับผมแบงค์ธนาทิพย์ธนาลาพานันนะครับผมก็สังกัดทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตนะครับลงแข่งในรุ่นซุปเปอร์คาร์ GTC นะครับผมหมายเลข28รถก็เป็น KTM GT4 ครับผมก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ผมลงแข่งขันในรายการนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผมที่ได้มีโอกาสก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณอาเอ๋มากๆครับผมที่ให้โอกาสเด็กเล่นเกมอย่างผมครับแข่งรถจริงเนี่ยมันจะมีแรงตีครับแล้วก็มีกลิ่นเสียงอะไรพวกนี้ครับผมก็ได้ฟีลลิ่งกว่าเยอะครับก่อนมาแข่งรถจริงครับผมก็ซ้อมในเกมมาก่อนแล้วก็เกมช่วยได้เยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นลายจุดเบรกการความเสถียรอะไรพวกนี้ครับผมช่วยได้เยอะเลยครับต้องซ้อมเยอะๆครับผมก็พยายามศึกษาจากคลิปใน YouTube ครับแล้วก็แบ่งเวลาให้ถูกครับผมฝากเชียร์ผมด้วยนะครับผมหมายเลข28นะครับทีมวัฒนามอเตอร์สปอร์ตครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมตรีนะครับกิติพลปราโมช ณ อยุธยาก็ Merry Christmas ด้วยนะครับแข่งเบอร์25นะครับ Thailand Touring Car เป็นรถ Civic FK วีคเอนนี้เราแข่ง3เรสนะครับเป็นเรส3 4 5แข่งมาเรส1 2วีคเอนแรกเนี่ยก็คะแนนนำอยู่เราก็คิดว่าต้องคือเป้าหมายก็คือต้องได้แชมป์ให้ได้นะครับรถก็ต้องปรับไปนะครับแต่ว่าผมว่าวีคเอนนี้ต้องถนอมเรื่องของเครื่องเรื่องของรถแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือยางพยายามขับแบบไม่บ้าระห่ำเกินไปนะฮะ ปีหน้าเดี๋ยวคงต้องดูนะครับเพราะว่าเราก็มีรถในทีมสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์เราก็มีรถหลายคันยังไม่แน่ว่าคันนี้จะได้ลงรายการไหนอีกนะครับก็พยายามรถมันทำมาเสร็จแล้วก็แน่นอนทัวริงคาร์ก็เป็นหลักของเรานะครับก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับตรีนะครับเบอร์25นะครับThailand Touring Car สิงห์ Motorsport Team Thailand And now we're going to move on into Thailand Supercar GTC and Thailand Touring Car. Brought to you in part by Itenmitsu. Back here live from Chang International Circuit. Supercar GTC and Touring Car about to get underway. Round 5, 12 laps. This is Lord Siribu and me. As you see, Santa hauling a whole lot of gifts for this Christmas weekend race. Catch us live on ThailandSuperSeries.net on the Facebook and on the webpage and YouTube.
as well as being live covered on the True Vision Sports Channel. We only have 2 races left to go before we close out the whole season. And up front, even though you see Thailand Touring Car, GTC, and Touring Car as well on the graphics there, you also see the TAV8 machines on the grid. Of course, they will be racing for their trophies, for TAV8 trophies, separate. But it's nice to see them representing here as well. Part of the history as well for Thailand Super Series. A whole load of Mustangs right there for you to see. Ford also coming here representing strong, the Ford factory, as we're slowly bringing in the cars. Up front you have Jack Lampard, Craig Corliss, Kel Kearns, and Sem Udelmas. Sem being the only TAV8 machine that is not in the blue livery, and he's racing for his own team, Sem Udelmas' team. Meanwhile, for the GTC class, we have the rundown as follows. Anand Ton, the number 7 in 5th on the grid. Prateep in the 77, the Evo. Was on the 6 on the grid. Chris will be the number 69. Sujitori in the number 22 in 8th position. Anuson in the number 15, 9th position. Sutipong, number 19 in 10th position. And Tana Tip, number 28, the Exbo in blue from Watana, in the 11th position. Meanwhile, dropping down to the touring car, we've got 3 cars for touring. That will be driven by Kajonsak Nasongkla in the number 4. Also a Ford, by the way. And that will be in the 12th grid position. Giripon will be in the Civic 25 machine 13th position. And Supanya, the number 12 machine, in 14th position. And that would round out 14 cars on the grid. And as you can see, the grid is pretty packed right now with a whole load of fanfare and the fan clubs coming to take their pictures, as well as the media, which, by the way, you can catch their media coverage on a variety of outlets such as True Vision and, of course, Exo Autosports. But anyway, here's Goody on Grid Walk. And he's saying that TAV8 is on the grid. Let's come and get to know a little bit about TAV8. And it looks like, from what I can see, what he can see, is that the Ford family is here in full effect to support the Thailand Super Series for V8 Monsters on TAV8. 5,200cc engines. This is Jack Lampard. How did you prepare for this, Jack? He goes to fitness centers every day, get himself physically fit. And Goody asked, what does it have to do with fitness? Well, he says, there's a lot of steering involved in this, obviously, and it takes a lot of energy and strain on the body. It's actually pretty true. All race car drivers have to go through a physical, strenuous regimen. And of course, Jack, being a very big guy there, goes to a lot of training there just to get him ready for this race for the TAV8.
he said yesterday he qualified first, and he's going to try to push it up even more further. And thank you to Ford. Thank you for the Ford Mustang team for supporting. Let's see Craig Corliss. Mr. Craig in the number 88. The guy that brought in the TAV8 machines. How did he prepare? Well, he's carrying an extra 100 kilos extra for the BOP, so he's going to work really hard to keep it in first position if he can. He said he wants to thank everybody for coming out to the show. And of course, he wants to thank the Thai people for coming out and supporting. Thanks to the sponsors. Thanks for TSS, he says, for making this possible. And making this all possible. Okay. Thank you, Chris. Hey, Craig Corliss. And Goody's trying to make it to another car. We got 5 minutes left to go. Kel Kearns, president of AAT Auto Alliance. How did he prepare for this race? He says he enjoys the Silent Super Series. And he's looking for more Fords on the grid. And looking forward to being here in the future. Okay. He says, Sawadee Krap, Khobkun Krap to all the Thai people out there for supporting. And making this possible. Kel Kearns, president over at the Ford folks here. And hopefully in the future there will be more advances and improvements to the TAV8 racing in the future. Back at the studio. So 12 laps around Buriram, or approximately 30 minutes given the time. GTC checking out. We also have Ananton, Pratip, Grit, Suchitori, Anusan, Sudipong, and Tanatip. Wow, look at the inside of those T8. Very wide cabin, I must say. And if you look closely, you see the door, it's like, it's a half a door. Craig Corliss bringing in TAV8. '66 Kel Kearns, president of AAT Auto Alliance. Here's number 35 Samyudal Mas. Wow, very, very ominous get up there. Now down to the GTC class.
Number 7, Ananton. Looking through the safety net on the side. The GT4 Cayman. He is driving. Pratip should be next in the number 77. Actually, Kun Prida was giving him a lot of praise here because the 77 machine is a Thai built here machine, the Evo. Every other car mostly has been modified from the factory or from the representatives from out of town. But that 77 has been a local version of the Evo. Here's 69 Grit from Toyota Gazoo Racing Team in the Toyota machine. Grit in the number 69 in 7th position. Suchi Tori should be coming up next in the Toyota in the number 22. And of course the camera crew had to exit, so they're going to let the TAV8 go first. Wasting no time for the tire spins and warming up the tires. Give them some space between them and the GTC class. And here we can go for GTC. Rounding out the GTC would be that Expo in blue, as you can see there. And then, last but not least, is the Thailand Touring Car class. Head by Kajon Sakna Songkla, and then followed with Giripon and Supanya. Let's watch for the starting grid before the cars come back to the starting grid, as we are doing a rolling start. 14 cars all together. Let's check out the grid. Quick readout for you folks for GTC. Well, here we are. Actually, for the TAV8s, 88 versus 64, Craig versus Jack. Number 35 up against 66, Samuel Olmas versus Kel Kearns. Row 3, 77 versus 7, Pratib and Ananton. Row 4, number 22 versus 69, Suchitori and Chris. Both out of Toyota Gazoo Racing, by the way. And row 5, number 19 versus 15, Suripong versus Anuson. Suripong also from Toyota Gazoo Racing, Team Thailand. 28 for row 6, Tana Tip in the Expo from Vatana Motorsports. And in row 7, 25 versus 4, Giripon versus Kajon Nasongkla. Kajon Sak Nasongkla. And the last row, row 8, should be car number 12, Supanya. Of course, Thailand Supercar GTC Thailand Touring Car, brought to you in part by Iten Mitsu. The first class going out will be the TAV8. Overhead shot from Santa's sleigh. Look at the layout of the track here. Here comes TAV8. As you see, the safety car exiting into pit row. 2x2 formation. And here they come. Jack should be leading, followed with Craig Corliss, then Kel Kearns and Sam Udall Mas for the first batch.
And they should be gunning for the green shortly as they make the turns around T12. All right, time to go racing, and immediately they rip and roar. Now, remember last time, Senyu Dalmas tried to go very aggressively right off the bat. I don't know if he's going to do that again, and it looks like he did. A little bit off the... Gotta be careful there. Second batch coming up, GTC, all green, green, green. The Porsche. Anaton leading up in front of Prateep, 77 in second position. Oh, the Supra comes up right close behind to the 77 Evo. It came and bouncing about, trying to keep the Evo at bay. Closing out at turn 3. Swoops into the apex. 77 has a grippy advantage. As you know, Evos are 4x4s. But it's an acceleration game here. Look at the Evo trying to pass an Anton, but still the Porsche is fast. Well, at the same time, we're giving prizes out, but I can't commentate on that right now because my eyes are on the left screen. Let's let them handle that for a while. Expo rounding up the back, still in the back. Tana Tip in the 28 machine should be in 11th position on the grid. Let him simmer. One lap already. Wow, Kel Curtains leads for the TAV8 camp. Kel in front of Craig Corliss. And then Jack falls into third. Samuel Dolmas in fourth. Meanwhile, up at the GTC camp, Ananton leads the way. The 7 in front of the 77, Prateep. Prateep in the Evo. Right here, the Bendix. Right behind, Anuson in the 15, and Grit, number 69. Sujitori drops down to 9th position on the grid with the number 22. Here's Sujitori right here. I wonder if we're going to see the inside cam shot from Sujitori later on. Tana Tip still trying to come up. The number 28. Well, it looks like he has taken over Suripong, who drops down to 11th position in the number 19. Number 22. Sujitori in the 5th position for GTC class. Everybody seems to be going at a good pace. Even spacing in between. Nobody's getting into any big kisses. Nobody's smooching everybody. Here is Suchitori, number 22. All right behind. But up front, it is Ananton leading GTC class. VMAX at 232. Now you compare that to the 239s from Kel Kern and Craig Corliss, who was running a 238 VMAX. Take a look at the front. A whole lot of blues from the Ford camp. And Sam Udalmas kind of dropped off
from the group, actually. All I see is a streak of blue. Jack, 64 there in third. And here comes the GTC class, the 77. Yesterday, it was interesting that the 77 machine came up first and then started to back down. Wasn't sure if it was because of a heat issue or he was trying to conserve. And if that happens again, well, that could possibly be a formula that works for the Mitsubishi Evo. The number 77 from Bendix, Prateep, piloting. We'll see if that is a repeat again. Meanwhile, back in the row 4 Thailand touring car, Gittipon leading the way for the Thailand touring class. Kajonchak Nasongkla in second, and third Supanya. Pretty much in the bag here for number 25, Gittipon, for the overall points here. But still, racing spirit continues, and you have to fight all the way to the end battle. Look at the beautiful Supras here. Tsuchitori in the 22, following up with Grit, number 69. I see white smoke coming out from Ananton. No, wait, actually, no, from Anuson. And when you see white smoke coming up from, I'm not sure if it's from the tires or anything coming out from the exhaust. Let's wait and see. See that again. Anuson here was seen drifting out white smoke. There you go, see it. There you go. White smoke, where is that coming from? Is there like an exhaust pipe, I don't know, coming out from that side of the car? Anywho, the 77 here makes a nice turn in. Looking, where is the exhaust for that car? The white smoke coming out is not good. Kel Kearns, so far, 4 laps under the belt. VMAX at 239, almost cracking 240. Craig Corliss going a little bit faster. Fastest on the track right now, 240. And their times are usually consistent at 146 around Buriram. Top 3 cars there. 146, Kel Kern, Craig Corliss, and Jack Lampard. Now it's interesting to see that 145 was being hit. None other by Tsuchitori. Tsuchitori made the fast lap around the track. So I think that's going in for the record right now. If somebody can crack a whip at 145.982, they'd beat out Tsuchitori's number 22 car for highest for best lap time. Eight laps left to go. Now 7. Once it gets to the middle point here, things are going to start heating up. And I'm keeping my eye out for the Evo, because usually at this point the Evo would either back down just a bit just to keep the car going without over pushing the car or the engine. And I think that was a wonderful strategy yesterday that he tried out here for Prateep, for the Bendix team. And there you see the shot here of the Evo right in front of the Supra. And it looks like, aha, Grit
Now up into third position. Crit and Anuson duking it out. Crit had an earlier lead in front of Anuson, but now Anuson takes it back from him. The livery almost looking identical. Sandwiched between. Here we go. Try it again. Tsuchitori Kentaro is trying to pounce if Grit can't make it past Anuson. Anuson trying to keep his third position for GTC active. Meanwhile, I haven't seen Sem Udalmas at all. Where is he? Okay. And here is a shot from the back end. Thailand touring car in the house as well. Can't forget them, folks. Gajon Sakna Songkla also in the mix right here. On the right side of the screen, you see him chasing the Civic. Kitipon in the lead, however, for Thailand touring car. And I can't see Supanya trailing behind far back there. Oh, number 64, Jack Lampard just slid the back end just a bit. Oh. Grit in the 69, still not being able to surpass Anuson in the number 15. 15 making the getaway quite evident here. Tsuchitori watching patiently from the back, but hey, you can't be too patient. We're almost halfway. We're actually halfway into the race here. 6 laps in already from a total of 12. So something's got to happen if they want to change the game up. Now is the time to push. Like if I'd fill up the gas tank up right now, it should be halfway as well. But too low on fuel and you'll have problems pumping up the fuel even with a baffle. Actually, sometimes that actually happens. Coming out of a corner hard with the G-forces, you have problems sucking up the fuel. Car number 88 gets a warning, by the way, which happens to be from Craig Corliss. Here's a number 77 for you. Pratip still in second position behind Ananton. Turn 3, ducking in the Yui in Buriram. Kentaro shadowing behind Grit from Team Toyota. Oh, here goes a change up for Thailand touring car. Gajon Sakna Songkla outraced Kitipon right now in the number 4. The Ford passes the Civic. But I think Kitipon is out there trying to make a comeback on the outside. It's going to be a tall order, though. From the outside, it's tough. But they're actually running tandem. Parallel. Oh, and here goes. Closing it out. The Civic closes the door on the Ford. So he's back in the front for Thailand touring car. And it looks like something is slowing down Gajon Sakna Songkla. Anyway, back at 22. Tsuchitori, nothing's changed here. Evenly spaced.
the Evo still leads the pack here in second position with only Ananton Bang Zoom to the Moon in front for GTC class. Gotta say a shout out to our media partners, True Vision, True Digital, Siam Sports Syndicate, Grand Prix International, XO Autosports, and WorkPoint Entertainment. Wow, what a weird segue. But without them, we won't have racing here. Oh, look at this action coming up. Looks like something's about to heat up here. 4 laps left to go. Something's got to give. It looks like Anuson's trying to gang up on Prateep. Now, finally, a shot of Tanatip. Long time no see, buddy. Number 28 in 10th position. Still there. With Suripong right behind. Anywho. Uh-oh. Number 25 comes into pits. What's going on here? That was unexpected. Thailand touring car Gittipon takes a head dive into pit row. Number 25. The Toyota about to pass on the outside on the slalom, turning into an inside shot. Nice move, but not enough. The 15 machine Anuson didn't let him pass. Couldn't let him pass. Great block and defense. Meanwhile, while they're playing games in the back there, we see Kajon Sakna Songkla slowing down once again. Not being able to get into pit row. And Gittipon just goes into pits, leaving Supanya on the track to run all by himself right there for Thailand touring car. However, still in third position. Steaming hot out of VC Meats. Meanwhile, up front for TAV8, we still have Kel Kearns leading the way with the number 66. Craig Corliss in 88 in second position. Third goes for Jack Lampert in third position for the 64. And Samuel Almas still in the race with the 35 machine in fourth position for TAV8. Last 3 laps. Prateep Tanprasad, number 77. He's got to go for second. There's no other choice for him. But he's got to block number 15 from passing him. Meanwhile, back there, troubles are brewing with Chris and Suchitori trying to pass Anderson. It looks like 25 on the out lap. Gittipon Pramod out on the track again. He doesn't have Kajon Sakna Songkla to worry about, however, because as you can see here, number 4 is moseying on down the track, trying to get back into pit row. Obviously with a technical issue there. Unfortunate. But with a racing spirit, he continues on the track, and I think he'll try to go around the track as many times as possible until the race ends, which got 2 more laps left to go. Might as well. Man. Up front, a shot of Jack Lampard squiggling about, trying to overtake Craig Corliss. No, but man, 66. Kel Kearns really blowing by right here with that speedy Mustang. Final lap. At this pace, Kel Kearns looks like to be leading the entire race. But if you look at the GTC class, Ananton
Here we go. A shot at GTC lead from AS Autosports. AS Motorsports. Here's a shot of Sam. I thought he was gone. I couldn't see him for a while. Gittipon goes back into the pit row. And the X-Bow. 28. Still in 10th position. GTC 6th position, but 10th overall on the grid. The two Toyotas, Supras, not able to pass. Not able to pass Prateep, but was able to get by the number 15 as he fell back. Anu Son gave it up for the two Toyotas, so the two Toyotas come up. Grit and Sujitori will now be in 3rd and 4th position, respectively, and a chance to be on the podium. Grit has got to beat up on Prateep on the final lap. Will it be possible? Prateep, number 77, he's got to be watching out from behind because Chris is out for a headhunt. Here's a 1, 2, 3 for you. TAV8, Kel Kearns, Craig Corliss, Jack Lampard. Sam, here he goes. And this is the lead. Ananton for the number 7 GTC lead. Uh-oh. Prateep gets it right in front. Last minute effort. Prateep gets 2nd for GTC. Meanwhile, Sujitori gets in front of Grit and takes 3rd position for GTC. Grit takes 4th. And let's check out what's going on here with these two. Number 4 had an issue with smoke. Number 25 kept on going back into pits. But they already finished the race. So, that concludes the race here for Thailand Supercar GTC and Touring Car round 5. 12 laps already completed. Up next, let's check out some highlights, if any, before we come up with the results.
Okay, that was the highlights right there for the second to last race for today. Here is the results for Thailand Supercar GTC. Winner goes to number 7, Ananton, followed with number 77, Prati from Bendix. And the third goes to number 22, Sujitori from Toyota Gazoo Racing. Ananton from AS Motorsports, by the way, for GTC. Surprising finish there for Sujitori coming up from way back there. He is the Charger, in my mind. Meanwhile, touring car winner will be number 12. Ooh, that's a surprise there. Okay, Supanya gets winner. Second goes to Kachon Sakna Songkla. Third goes for Kitipon Pramona Ayutthaya. And of course, this is not yet the official result. This is a preliminary. And we're waiting for the fastest lap. Meanwhile, for the TAV8s, congratulations, Kel Kearns, Corliss, and of course, Jack Lampard. Meanwhile, fastest lap around town, Jack Lampard from the CRE Ford Thailand Racing with a 143.729. Best time for Buriram right here in his TAV8. Ford representing. Up next, we've got Super Pickup. Stay tuned, folks. Stay tuned.ติดตามสถานการณ์ครับในรุ่นที่เป็นการแข่งขันซึ่งมีแฟนๆติดตามเยอะมากๆในประเทศไทยนั่นก็คือ Thailand Super Pickup ครับนี่คือสนามสุดท้ายเดินทางมาถึงเรสที่จะตัดสินแชมป์ประจำฤดูกาล 2022 กันแล้วครับมีหลายทีมที่น่าสนใจมากครับหนึ่งในทีมที่ได้รับการจับตามองอย่างมากภายใต้รถแข่ง Ford Ranger หรือว่าฉายารถถังในสนามแข่งครับทีม Aurora Ford Thailand Racing ครับแซนดี้ซูวิกครับปีที่แล้วแข่งขันกระบะเป็นครั้งแรกภายใต้รถแข่ง Ford Ranger นะครับแล้วก็เป็นปีแรกที่ Ford นั้นก้าวเข้าสู่การแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับปีที่แล้วแซนดี้โดดเด่นมากมาปีนี้ครับ2สนามแรกยังคงเจอปัญหาอยู่มากพอสมควรพวกเขาค่อยๆแก้ปัญหาแล้วก็กลับเข้าสู่เส้นทางที่ยอดเยี่ยมได้อีกครั้งหนึ่งครับในสนามสุดท้ายฟอร์ดเนี่ยได้ทำการเซ็นสัญญาแล้วก็ส่งให้แจ็คแลมวาร์ดนะครับนักขับอีกคนหนึ่งที่ผลงานร้อนแรงและก็ดุดันสุดๆครับมาแท็กทีมกับแซนดี้ซูวิกเราจะไปพูดคุยกับทั้ง2คนครับว่าพวกเขาเองวางแผนอย่างไรนะครับโดยเฉพาะแจ็คแลมวาร์ดที่ลงแข่งขันเป็นครั้งแรกด้วยรถกระบะครับนอกจากนี้ครับหนึ่งในคนที่น่าจับตามองครับอนุวัฒน์มณีอินเจ้าของรถแข่ง Isuzu D-Max หมายเลข 95 ครับจากสังกัด Isuzu สุพรรณสปอร์ตครับหลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อจริงเขานักหากพูดฉายาครับหนุยเป๋อสุพรรณดาวดังแห่งวงการควอเตอร์ไมล์ก็ต้องร้องอ๋อกันเลยทีเดียวดังนั้นมาติดตามดูครับว่าหนุยเป๋อที่ก้าวมากระโดดมาหาความท้าทายในการแข่งขันประเภทเซอร์กิตรถยนต์ทางเรียบกับรถแข่ง Isuzu D-Max เขามีความรู้สึกอย่างไรปรับตัวอย่างไรและสามารถที่จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในฤดูกาลแรกนี้ครับ
นอกจากนี้ครับหนึ่งในคนที่มีลุ้นแชมป์ประจำฤดูกาลนี้ธนวัฒน์ สุวรรณรัตน์ครับรถแข่งหมายเลข 22 ครับจาก Pro Speed Nexter Speed Oil ก็เป็นหนึ่งในคนที่ผลงานโดดเด่นมากๆก่อนเข้าสู่การแข่งขันสนามสุดท้ายเขาวางแผนอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกัน Sawadee Cup. My name is Kel Kearns. I've led Ford Thailand Racing since we started it in 2019, and we've had some really good success, and we're building and moving forward to what you see here today with a couple of Ford Rangers and 3 Ford Mustangs next door. So the strategy this year with the racing is we first introduced the Ranger double cab 3.2 litre into racing into Ford Thailand. We're successful in the first year and we're running that as the main race truck this year. For the future, we want to continue to develop the 2 litre and the wrap cab variant of that. So we introduced a second vehicle and our new driver, Jack Lamvard. First vehicle is called the FTR2, a double cab 3.2 litre Puma manual transmission, and that's driven by Sandy Stuvik. And it looks a little bit different in livery. We've got a different colour scheme for the second vehicle, which is called FTR3. That's driven by Jack, and that has the 2 litre Panther engine, and the wrap cab, which is a smaller overall body style. So the strategy for next year is to continue building on the success and the excitement. What we see around us is lots of people wearing blue, lots of people getting really interested in the Ford brand and getting excited about the competition that's happening now. Developing the other truck and the different engine combinations to have more trucks, more Ford brand vehicles participating and challenging for podiums here in the Thailand Super Series. Thank you. Cop and Cup. สวัสดีครับผมแซนดี้คราวแก้วสตูวิกครับนักแข่งรถในทีม Ford Thailand Racing นะครับปีนี้แซนดี้แข่งรถเบอร์ 3 Ford Ranger ครับสำหรับความแตกต่างจากรถ Ford Ranger ของผมแล้วก็รถซูเปอร์คาร์ที่ผมแข่งอยู่ด้วยนะครับที่ต่างเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นน้ำหนักรถนะครับเพราะว่ารถ Ford Ranger ของเราจะมีน้ำหนักสูงกว่ารถซูเปอร์คาร์เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับจุดเบรกแล้วก็จุดเลี้ยวเข้าโค้งนะครับต้องเบรกตื้นขึ้นนะครับแล้วก็ในโค้งมันจะไม่เกาะเท่ารถซูเปอร์คาร์เพราะว่าขนาดยางก็เล็กกว่านะครับในรุ่นกระบะก็มีบางอย่างที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นรถแข่งสร้างมาเพื่อแข่งนะครับความรู้สึกก็ต่างกันจริงนะครับแต่ว่าพอเราได้ขับรอบหนึ่งแล้วเราก็ปรับตัวได้ครับแซนดี้ก็รู้สึกพร้อมมากเลยนะครับสนามนี้เราก็ได้เทสมาแล้วก็ได้พัฒนารถมาเพิ่มนะครับเราก็รู้สึกมั่นใจในทีมแล้วก็มั่นใจในรถมั่นใจในเครื่องยนต์นะครับจะพยายามทำให้ดีที่สุดเลยนะครับแล้วก็หวังว่าในสนามหน้าจะมีผลงานดีๆครับแซนดี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับแล้วก็ถ้าชอบกีฬาความเร็วชอบรถแข่งนะครับต้องมาดูที่สนามเลยนะครับThailand Super Series เป็นรายการที่พิเศษมากและก็มีหลายๆรถหลายๆแบบเลยนะครับต้องมาดูครับสวัสดีครับผมชื่อแจ็คแลมวาร์ดครับขับเบอร์ 25 ในกระบะครับขับในทีม Ford Aurora Motorsport ครับปีนี้ก็ครั้งแรกที่ขับกระบะสนามแรกยังไม่ได้แข่งก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะผมรู้ว่าหลายคนเขาดูมากเลยครับกระบะนี่เป็นรุ่นที่คนดูเยอะครับวันนี้ผมขับ2รุ่นขับ GA2 V8 แล้วก็กระบะมันก็แตกต่างกันเยอะครับฝากเชียร์ผมด้วยนะครับเบอร์ 64 ใน GA2 V8 แล้วก็เบอร์ 25 ในกระบะครับ สวัสดีครับวลีคิดมัดครับผมอูนุยเปิดสุพรรณนะครับวันนี้ก็มาทำการแข่งขันครับในสนามสุดท้ายครับผมทำการแข่งขันในรุ่นปิกอัพนะครับผมอยู่ในคลาส 4 ครับเบอร์ 95 ครับก็ทางแดกก็ค่อนข้างที่จะเน้นในความแรงแล้วก็ไม่ต้องแบบกลัวเครื่องยนต์พังก็คือวิ่งในระยะทางสั้นมันผิดกันที่การทำรถแล้วก็การขับขี่หลายอย่างครับ
คือคนละแนวกันเลยครับถ้าเป็นทางแดดเราเน้นความแรงอย่างเดียวเป็นหลักแล้วก็ช่วงล่างดีอะไรดี แต่ในเซอร์กิตครับมันคืออีกด้านหนึ่งเลยครับก็คือความแรงก็ต้องเน้นด้วยแล้วก็ความคงทนด้วยเพราะมันวิ่งหลายรอบวิ่งนานมากครับกว่าจะจบการแข่งขันทีก็ต้องมี10 กว่ารอบครับก็ปรับตัวก็คือทำเครื่องค่อนข้างที่จะแรงคือกลางๆครับไม่ได้แรงจนเกินไปแล้วก็เน้นความคงทนวิ่งได้ตั้งแต่รอบต้นยันจนจบการแข่งขันแล้วก็การขับขี่ก็ต้องใจเย็นแล้วก็คุมความเร็วแต่ละรอบให้คงที่ครับผมก็ขับขี่ก็คือจะประคองให้ดีที่สุดแล้วก็ขับขี่ในเวลาที่ตัวเองทำไว้ให้ดียืนทุกรอบครับแล้วก็เรื่องรถก็น่าจะค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วครับก็ยังไงฝากแฟนๆที่เชียร์ในรถทางแดกก็หันมาเชียร์ในเซอร์กิตกันบ้างนะครับพอดีผมก็หันมาวิ่งทางนี้บ่อยขึ้นแล้วครับยังไงก็ฝากแฟนๆแล้วก็เชียร์ถ้าอยู่ใกล้สนามก็มาแวะชมกันได้ครับ Merry Christmas ครับขอให้มีความสุขทุกๆคนนะครับผมโต้งธนวัฒน์สุวรรณรัตน์นะครับหรือฉายาโต้งสตันครับสังกัดทีมโปรสปีดเนกเตอร์สปีดออยครับลงทำการแข่งขันรุ่นซูเปอร์ปิกอัพนะครับเบอร์ 22 ครับสำหรับในการที่เข้ามากลับมาแข่งในปีนี้ผู้แข่งหลายๆคนและน้องๆใหม่ๆก็ค่อนข้างเร็วก็ต้องทำการบ้านให้มันเยอะขึ้นครับในภายในปีหน้าก็คิดว่าก็จะมาวิ่งรายการนี้แหละครับกลับมาวิ่ง Thailand Super Series เหมือนเดิมฝากเชียร์โต้งสตัน 22 นะครับสังกัดทีมโปรสปีดเนกเตอร์สปีดออยครับผมฝากเชียร์ด้วยครับขอบคุณครับ Okay, folks, so that was the VTR from the Thailand Super Pickup section, which is going to be, coincidentally, the last race of today and the season for Thailand Super Series. Okay, folks, so get ready. We've got, 23 trucks on hand. This is going to be a great race, folks. Whenever there's a truck on the track, it's always some exciting shows going on. And of course, some of the drivers that we did interviews for, with the TSS interviews, came from a dragster like the Garage, and he came from drag racing and now into circuit. And he says that the difference between drag racing and circuit racing is that circuit is supposed to be more about long-term driving. Well, you know, you gotta make it last, right? If you're in quarter mile, you have to make the engine last for that amount of time. And that's it, for that amount of distance. But for the circuit racing, engine's gotta be robust. The car has to be able to make it to the end. Okay, so the other issue was that I picked up on. Jack Lampard also said that, you know, when he was racing for the TA V8 machine, also a Ford Mustang, there it is. It was a powerful car, but it's not as heavy as the trucks. When he's in the truck, though, he's got to pay attention to his braking point. You know, you can't just put on the brakes last minute, slam on it. Otherwise, you risk overrunning the turn, or even bringing the tail out. So, as the day winds down, and everybody's kind of looking on to the grid here to see a whole slew of trucks coming up, super pickups, 23 of them, from 3 different classes, A, B, and C. Super Chai, number 7, will be spearheading up front. Next will be Paitun in the number 11. Sandy in the number 3, Sandy Stuvik. Jarat in the number 29 will be in the 4th position. Tanawat will be in the 5th with the number 22. Chalam Pon looking in the number 13 car. In the 6th machine. In the 6th grid, I'm sorry.
And I'm sure we're going to get a good look at all these drivers when we have Goody on the scene. Even though he only interviews like a few up front though. We'll also see the grid lineup later on. Anyway, I'd like to take this time out to give my shout outs to the partners for Thailand Super Series. Over the years, we have been very grateful for them for support, including media partners. So, right off the bat, Tourism Authority of Thailand, also the Thailand Sports Authority, as well as the RAAT, Toyota Thailand, TRD Racing, S Cola, Be Quick, Eden Mitsu, Ranix Global PTE Limited, bringing on Hankook Tires, Tech Pro, Miyagi Motorsports Limited for ETS Racing Fuel, DZE Screens, JS Asia Beverage for Juice Nest, Nexter from SES Industries, Panorevo Limited and ECU Shop. Media partners being True Vision, True Digital, Siam Sports Syndicate, Grand Prix, EXO Autosports, and WorkPoint Entertainment. Folks, don't forget, like, share, subscribe on the webpage and also on the Facebook page of Thailand Super Series. If on the webpage, it's thailandsuperseries.net. On the Facebook, of course, it's Thailand Super Series. And I'm Lord Siri Bunmi in the English commentary box. Happy to be here telling you the story of what is always unfolding here at Chang International Circuit. Next year, Kun Prida Tantemsab had said that, we're looking forward to going back to Bang San, which I'm very excited for. Not only is it very beautiful, but the track layout has a lot of elevation changes as well. But anyway, down on the grid, here is Goody. He says this is going to be the last race for the day and the year. And it's also a very important race for truck lovers out there who are interested in the sport, for the trucks in Thailand that are being sold here in Thailand. No matter if it's Toyota, Isuzu, or Ford, or Mitsu. And who will be the champion for Thailand in this category? Reverse grid. In 5th position, Tanawat in the number 22. Now he was supposed to be in number 1, but it's a reverse grid, so he's back down in 5th position. He says that his points are not that far away, and he's very excited and happy and excited to know, to see, to experience everybody else's driving capabilities, and it's a challenge for him. And how has he prepared? Well, the car and himself has been preparing all the time, physically, mentally. And what does he think about the reverse grid idea? He said it's not a problem. He understands the reasoning behind it, of course. Wants to give a chance to other drivers as well. It sort of balances out the playing field. But it should not be a problem for him. That's what he says. So quite a confident answer from Mr. Tanawat. So for Pro Speed, Nexter, Tong Stunt, for number 22, Mr. Tanawat. That was for Class A Super Pickup. Number 29, Next Jarat, also in Class A, currently in 4th position on the grid. He's also
racing for PTT Lubricants, Alenso, and Nexter Brakes racing team. And being started off on the 4th on the grid, does that affect anything? And he has an additional 100 kilos added. Of course, please cheer for 29 for the Fire Dragon, Jarrod. Not a man of many words. Well, next up, for the Ford crew, Aurora Ford Thailand, Sandy Stuvik. How do you think so far of this racing series? He's very happy about it. He's going to do his best, he says, racing for Aurora Ford Thailand Racing. The number 3 machine in 3rd position, also for Class A Super Pickup. He's going to try to at least go for 3rd position, and he's ready for it, but of course he'll push up further if he can. What do you think about the next track? He says he's not really planning for it. He's just going to take it as it comes. And only thinking about this track right now. So he's very focused on the now and not in the future. Because that is more important. He of course wants to give his thanks and shout outs to Ford Racing Thailand for support for Sandy Stuvik. And of course, number 3 machine, the Ford, beautiful, in 3rd position. This is Thailand Super Pickup, and back to the studios. Thank you, Goody. Okay. Oh. Having 100 kilos added to your truck or your ride is not an easy thing to carry around going around this track, especially with this 12 corners. Pulling G's here. Number 7 machine, first on the list on the grid, Super Chai in Class B. Mr. Kongman racing for Mobile 1. He's also behind Jarrod by 4 points, so he has a good chance of getting the champ there if he goes for it all out. To the max. Here's the wise girls for the wise car, and here's the wise guy himself. Anyway, Pytoon, number 11, Pytoon for Wise Automotive Liquids. Ford girls right next to Sandy, sorry, Sandy. Yeah, Sandy Stuvik in the 3 machine on the 3rd on the grid. Ford Thailand. As the grid is being cleared out, here is number 29, Jarrod in 4th position. He has an extra 100 kilos added on for weight. I guess it's a BOP. Number 22, Tanawat. Class A driver from Pro Speed Nexter. Number 13, Chalampon Ponlogin. Number 13, Class B, Repsol. Number 93, Nut Tanut
Racing for Nexter Race Club Lenso team. Number 45, Danawat. In 8th position, Danawat will be in the Class B for Super Pickup. All right, time to start the engines up. The black smoke rule applies, not to exceed a certain amount of black soot from the exhaust. Otherwise, you'll be docked or warned about it. 15 seconds before we get it going on. By the way, folks, the tires being used, of course, are Hankook's Ventus RS4s. And the fuel being used right now will be premium diesel B7. That's the type of fuel being used. We're looking at 12 laps around Buriram. Let's let them warm up the tires for a bit. And we'll be getting racing soon. Here's the grid lineup. Once again, starting grid. First row up, Thailand Super Pickup. Row 1, 7 versus 11. Super Chai against Paitun. Row 2, we got Sandy Stuvik up against Jarat. Number 3 up against 29. In the third row, number 22 versus 13, Tanawat against Chalampon. Row 4, 93 versus 45, Natanut versus Danuwat. Row 5, 95 versus 59, Anawat versus Suwat. Both Isuzu folks. Row 6, number 88 versus 24, Waris and Natawat. Row 7, number 19 versus 78, Tirasak versus Pisit. Number 69 versus 97, row 8, Woodichai versus Pichai. Row 9, lots of rows here, 39 versus 25, Peter Watt versus Jack, Mr. Lamford. Row 10, Songsak versus Natawood, number 92 versus 5. Row 11, still going, 46 versus 2, Natapon versus Ekasit. And row 12, to close it out, number 81, Akasit, Griang Kumon from Nexter Race Club. Let's let them simmer down first. Warming up the tires. And here they come, round turn 12. 90, let's see, 93 here. Whoa. There's 93 here. Let's go to here. Number 7, Supachai Kongman here. Everybody eyeballing him. As the back end of the track is filled up slowly, waiting for the green in the back to signal all go.
Not a rolling start. Grid start. 12 laps to close out the day. 12 laps to close out the season. All right, the back end of the field is all green. Let's wait for the reds to pop up front. First red, second red, third, fourth, fifth, and let's let her rip. Green. Turbos are spooling away. It's race time, folks. Last race of the season, Thailand Super Pickup underway, round 5. Speedy drone catching up, making sure not to crash into these guys. Of course, still, I gotta warm up the tires first. They carry a lot of weight. They don't want to take a chance here. Here they go around turn 3. And the brakes are holding. No touching whatsoever. Good. Clean. Gotta be careful about the black smoke though. Man, I'd hate to be in the back row at this point. Shot at number 3 there, trailing down. Sandy Stuvik dropped down. Number 22, Tanawat, also seen up front there. VMAX already at 201 by Subachai. He's trailing behind. The Ford is very hefty there. Whoa, what's up? Blowing out white smoke. That's a lot of oil in front of 3 there. Sandy gets a lot of oil all over his front windshield. Man. Gotta be careful. Just to keep it in there. Okay, now, as they finish up their first lap, Supachai comes in first, obviously. 7, Supachai leading the way. Gap of 1.586. Drone trying to keep up with Paitun and Jarat right there. 188, 195, 201 speeds. The drone can handle it, so can these trucks. But Supachai is blazing away. Jarrod actually doing a 201. Number 11, the Wise truck. Gotta be careful. Paitun doesn't want to get sideswiped there. From the 29, Jarrod. One little tap and that's the end. The back end of these trucks are very, very sketchy because of the light weight. And of course, forcing the torque right down to the ground using the rear wheel doesn't provide a lot of grip there. The drone got lost for a second going through the wrong turn. And here we go. Paitun in second. Supachai in first. Jarat right behind Paitun. I think the battle's heating up between Paitun and Jarat right there. Jarat trying to nab the back of the Wise truck. Number 11. It's a battle for second. Meanwhile, coming up strong from the back, Sandy Stuvik. Oh, look how close they are. Whoa, gets a little bit of a slippy doo-dah-day there. Jarat, got to take it easy around the corner, but he's going to push right through on the straightaway. Let's see if he can overtake Paitun.
Paitun got to give way, and on the outside does give way to Jarat. Jarat now in for number 2. Was able to pass. It's just a momentum move there into the corner. Once you get the right driving line and you take that line, the other guy can't really barge right in, can he? Oh, but in the meantime, gotta be careful of the wheel lockups. Oh, going a little bit wide there. Number 11 gets back into the game. Paitun going out wide in front of Sandy Stubik. Number 93 there, Natanut. Uh-oh. Problem up for number 29. He was going so well. Jarat now drops down and runs into the side for safety. Oh, man. And he was in contention for, a good championship win there, but the race goes on. Number 7. The gap spreading now to 2.209. Mobile 1. Meanwhile, here is some action in the back here. Up trying next will be Sandy Stuvik in the 3, going on the tandem side by side with, oh man, Jarat taking an exercise walk here. And looks like Wise is going to the Wise route. The Ford right behind. The Wise route is, of course, trying to block and defend. Number 11, Paitun. Even though it's Class A drive, Class B in front of him, Subachai. And running away. That's very surprising. Already 3 laps in. 9 laps left to go. Oh, what's this? A spin out. How could he have lost that turn right there, coming in front of the grandstand, oversteer and correct it? Man. That makes the action replay reel for sure. Number 11 right here, still in second position. Sandy Stuvik following in third. Let's check out the back end here. 78. Isit. Front lip all the way down low to the ground, sucking up all that air. Great fender design there. Oh, looks like the Isuzu about for a pass. Not able to though. Comes in too wide, and that's what happens. You gotta make a decision there. Late break or too late. The number 2 Ekasit in shot as well. Ekasit following right behind Suat. Sandy trying to pass again. Here we go. He's locked on target. Sandy Stubik in the Ford. A 4-door Ranger. Big and bulky. Menacing look too. Really nice though. I like. Oh, a little error over there from Paitun. Drifted off onto the side there. Was able to bring it back. Good control. But that gives Sandy Stuvik some hope. Paitun does a 204 for the VMAX, fastest of the trucks. Maybe that's what caused his oversteer there. Going too fast. Oh, that's one of my favorite trucks right there. Number 13 in the mix, Chalermpol Pologin in 6th position. Uh-oh, 25. Pulls over to the side, Jack Lamhart.
He told us from the beginning it's a lot different from the TA, and of course more weight being carried. There's more Rangers action right here with the number 3 on display. Sandy Stuvik in 3rd position. Still going 4th here. And here comes number 93. Natanut right behind the Ford. Some of the trucks in pits already. Pichai and Natawut. Both in the C class, by the way. 7 laps left to go. As long as Subachai can keep going at this pace, he could take it. A gap of 1.631. The gap is shrinking though. Haitun catching up. Slowly but surely. And with 7 laps left to go, there is a possibility Paitun plays catch up with Supachai up front. A shot of Danuwat. Oh, long time no see. He's in 5th position, now moving up from 6th in B class and 2nd for B class. Trailing right behind Supachai for the same class category. Meanwhile, B class 3rd position goes to Chalampon Pologin, number 13. And 4th for B class would be Paisit, number 78. Currently is running 10th on the grid. For A class, we're looking at Paitun being number 1, Sandy Stuvik in number 2, and Waters on Rayab in 3rd position for Class A. As for C class leader Natanut currently running the 93 machine in 4th overall. Anawat will be the 2nd for C class, and 3rd for C class currently will be Suwat. Everybody's all spaced evenly around the track right now. Seven laps left to go. Folks, don't forget, like, share, and subscribe right here on Thailand Super Series on the Facebook and the YouTube, and give us a like, share, and subscribe also on the webpage on the ThailandSuperSeries.net. 6 left to go. Here comes 11. Wise. Looks like catching up to number 7 already. Forget about that gap. He blew the gap away, now at less than half a second. And about to pass. Paitun goes for side-by-side action. Here we go, battle for P1. They shuffle, and here's a mix on the inside lane. Is Paitun, and Paitun takes it. Wise choice. The 7 does a little bit of a slide, but was able to carry through, but not enough speed to beat out Paitun. Paitun now takes the lead. Well, that's okay, for both of them are leader of their own category, of their own class. Now it's up to Sandy to follow suit. Halfway through the race, 6 laps in already from 12 in all around Buriram on this 26th December 2021 Christmas weekend racing to close out the season. Sandy Stuvik in the number 3 Ford 4-door Ranger right there, trying to play catch up and see if he can get in the 2nd position overall. I think he's locked on. The number 7 Supachai
sliding out the rear just a bit. As they switch positions between Paitun and Supachai, the gap remains the same, 0.518. That's interesting. Shot of 95, Anuwat just passing through right there. Ford muscle right there for you. Looks like he's trailing back though. And look who's accelerating out in front. He's pulling away. Paitun, number 11. Gone. He's going to pull that gap from 518 to possibly a 1. There you go. Five laps left to go. Oh, look at that beautiful turn. Sandy Stovik slides right in. Looked like WRC for a second there. And it seems that Supachai is getting a little of attention from the back here with Sandy coming up really close. Meanwhile, here's 95 for you. Anuwat with Waris right behind. Number 88. Anuwat, 95, earlier on came up on the VTR saying, you know, he came from a background of quarter-mile drag racing, of course, switching a roue onto the circuit race. It's a totally different game. You got to go for stamina. A long-term racing here, as opposed to quick and easy down the stretch on a quarter mile. But I think he's actually taking a liking to circuit racing, though, because he says that he's doing more of this than the quarter miles. That's for Anuwat, number 95. Number 11 trying to avoid giving the slipstream to Supachai back there in the number 7. 4 laps left to go. We're about to come to a close. Nothing else seems to be changing way back there. Let's check out in the back here. Number 93 in 4th position, Natanut. Anuwat in 5th, number 95. Waris, number 88 in 6th position. Chalampon Polokin, number 13 in 7th. Suwat in 8th. And the battle is now heating up now for Paitun and Supachai. And of course, here's Sandy showing a little more of a slip and slide, but he's not losing ground. That's the interesting point. Even though he's sliding around like that, he's not losing ground. Put too much pressure on these trucks, you might lose it. Here comes Sandy. Still trying to catch the slipstream from the back of Supachai's truck. As they come to turn 3, you see the front lead, Paitun, Supachai, Sandy in that specific order. A class driver Paitun leading the way for the whole grid. Supachai leading on his own terms on Class B trucks, super pickups.
And Class C leader Natanut, number 93, currently in 4th position, leading the way in front of Anuwat, right behind in the 95 machine. Danuwat doing pretty well actually for his class, 2nd for B class, but currently 8th overall on the grid. 3 more laps left to go. That would close out the season. A shout out to our sponsors and partners. Tourism Authority of Thailand, Sports Authority of Thailand, and of course the RAAT, Toyota Thailand, TRD, Escola, Be Quick, Eden Mitsu, Ranex Global PT Limited for Hankook, Tech Pro, Miyagi Motorsports Limited for ETS Racing Fuel, DZE Screens, JS Asia Beverage for Juice Nest, and SES Industries for Nexter's Brakes. Also got to mention Pano Revel Limited and ECU Shop. Two laps left to go. It's all boiling down to the last lap as we're coming up shortly. Pai Toon still leading the way. It seems that Supachai is not being able to play catch up now. The stretch is down up to 1 second. But the question here is, will Sandy go up into 2nd position? A little bit of an oversteer issue there for Subachai, but Sandy seems to also be dropping in momentum. Oh, and looks who's coming from behind. Hard charge, 93, Natanut. Sandy about to get passed here. On the inside, maybe. Natanut's gonna try to go on the inside line. Well, it's a close call there. Now we're up looking at the Wise truck, Pai Toon. Keeping it going on. No problem whatsoever. It's like a solo drive for him. He's not paying attention to the back. He's just going to gun it. Got 1 lap, final lap left to go. To close out the season, over the folks from Thailand Super Series. Glad to be here, Lord Siri Boon Me, in the hot seat, commentating in English for you guys. Gotta say thanks to our media partners as well, True Visions, True Digital, Siam Sports Syndicate, Grand Prix International, EXO Autosports, and WorkPoint Entertainment. Next year, we're gonna be looking out for Bang San, to see if that comes true according to Kun Prida Tatem Sap. But for right now, final lap, all eyes on Pai Toon, Subachai, and Sandy. And Sandy gets past there because Natanut passed him. The 93 machine overtook the Ford, going for 3rd position. Good for him though, C-Class lead. Sandy will, anywho, get the A-Class 2nd position. But it's nice to have an ABC win. Class A, B, and C. Oh, white smoke coming in. Oh man, 24. Not to what? It's spewing oil all over the place here. Oh man.
Wise Truck leading the way. Class A, Supachai for Class B. And here he comes. Oh, both Drifto show. And there you go. 93 finds his way to third position, leads the way for C class. What a finish. We'll check out the highlights. And we'll check out the results. This is Lurtsiri Bumi. Stay tuned. We'll be right back.
And there you have it, folks. Thailand Super Pickup winner, number 11, Pai Tu, number 2nd position, number 7, Supachai, and 3rd position, number 93, Natanut, respectively A, B, and C classes for the Super Trucks. This is Alert Siri Boon Me closing it out right here. Thailand Super Pickup roundup here for the end of the race for the season. Happy New Year's for all you folks out there. And I gotta say once again, it's been a great privilege to be here and telling you the story as it unfolded. Of course, there's going to be the fastest lap coming up, and we shall see who gets the fastest lap. Hey, 2.00.875 seconds for Supachai Kongman, number 7 out of Mobile One Racing Team. There you go. And before I leave, I gotta say a shout out to all the fan members out there. Don't forget to like, share, and subscribe on the Facebook channel, Thailand Super Series. Until next time, gotta say a shout out to our media partners, True Vision, True Digital, Siam Sports Syndicate, Grand Prix, XO Autosports, WorkPoint Entertainment, and our media partners as described here. I like to say until next time, we shall meet again. Lord Siri Boon Me, over and out from the English commentary box. Even more amazing experiences await you in Thailand. Amazing Thailand. การเป็นที่หนึ่งสำหรับใครๆแล้วอาจมองเป็นเรื่องยากกับบางคนกว่าที่จะเป็นที่หนึ่งนั้นไม่ใช่แค่ฝึกฝนแต่ต้องฝึกหนักกว่าที่เคยทำมาทุ่มเทมีร้อยต้องทุ่มจนเป็นล้านเพราะที่หนึ่งไม่ใช่ของเราแต่เป็นของทุกคนคนไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทยสไตล์ใหม่ที่สะกดทุกความเร้าใจไปคันการเดินทางครั้งใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม Corolla Cross GR Sport Race Your Journey Ambition วันนี้นะครับผมจะพาคุณมาอร่อยกับ S คู่ซีจานแซ่บที่ร้านนี้เลยเขาว่ากันว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงอ่ะเดี๋ยวรู้กันพี่ก็เอาเส้นใหญ่ต้มยำแบบเผ็ดน้อยๆไม่ใส่ถั่วลูกชิ้นหมูบาช่อไม่เอาไส้ไม่เอาตับพระรามลงสงซาลาเปาหมูแดง2เอสโคล่า1ขวดแล้วก็น้ำแข็ง1ครับเบิ้ลใหญ่ยำเด็กไม่ถั่วหมูชิ้นเด้งงอกภายในแดง2 สับ2พระราม1 F 1แข็ง1โอ้จัดมาเลยครับพี่
ากอร่อยแบบไอซ์เพียงแค่สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันโรบินฮูดและรับไปเลยเอสโคล่าฟรี1ขวดเลือกคู่ซีจานแซบได้มากกว่า 5,000 ร้านค้าอิ่มอยู่ที่บ้านแล้วซ่าไปกับเอสวันนี้ถึง31 ธันวาคม 2564อยู่ที่บ้านก็อร่อยกับเอสคู่จานซีดได้นะครับขายครับขายเปลี่ยนยางดีบีควิกเรามีให้เลือกหลายยี่ห้อทั้งมิชลินดันหลบบีสโตนกู๊ดเยียร์พิเรลี่เน็กเซนทันเดอร์และอีกเพียบเริ่มต้นที่เส้นละ 1,390 บาทแถมทุกเส้นเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรี1ปีผ่อนได้ 0% นาน10 เดือนถึง31 ธันวาคมนี้รีบหยิบกุญแจแล้วมาที่บีควิกนะครับ Hankook Tire. Hankook Tire.
ผมโอเคกล้องโลนินเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือดังๆอีกทีหนึ่งครับขอบคุณครับต่อเนื่องในการมอบรางวัลของ GTC นันโฮโมโลเกตนะครับได้แก่หมายเลข77ประทีปตันประเสริฐจากเบนดิก SRT Racing Team ครับเชิญเลยครับหนุ่มประทีปของเรานะครับวันนี้พร้อมแล้วนะมอบเลยครับเชิญคุณกันนาทิติมนวรพรฝ่ายการตลาดบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดนะครับผู้จำหน่ายน้ำมันเครื่องอีเดมิสึเป็นผู้มอบรางวัลให้กับรุ่นนี้ครับ GTC นันโฮโมโลเกตครับสำหรับ Mitsubishi Evolution 7 เบอร์ 77หยิบถ้วยถ่ายภาพกันสุดยอดมากครับวันนี้ทำได้อีกสนามหนึ่งนะครับเป็นดิกก็คงจะยิ้มหวานต่อไปเรียบร้อยขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับต่อไปครับ Porsche Sprint Trophy Thailand GTC มีรางวัลเดียวก็คือหมายเลข7ครับสำหรับอนันทรตั้งเนียนนาชัย AAS Motor Sport เด็กน้อยมาสายของเราคนหนึ่งนะครับมาแล้วมอบรางวัลโดยคุณกันนาทิติมนวรพรครับฝ่ายการตลาดบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยจำกัดน้ำมันเครื่องอีเดวิสึครับเป็นผู้สนับสนุนนะครับอีกหนึ่งรายการของเรามาสาวๆเชิญโอเคเรียบร้อยขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณมากๆครับใครตบมือขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับต่อไปครับเป็นการมอบรางวัลสำหรับ Thailand Touring Car ขอบคุณสำหรับคุณกันนาด้วยนะครับรุ่นของ Thailand Touring Car ครับมีจบ2คันนะครับเริ่มจากอันดับที่2ก่อนก็คือหมายเลข4ครับพี่บอยขจรศักดิ์นัทสงขลาพิธีเพอร์ฟอร์มา VC Meet RPM Nexter Racing Team พี่บอยขจรศักดิ์ครับมาแล้วนะครับและอันดับที่1ครับวันนี้ครับโอ้โหหล่อมากสำหรับจ้าเอยางจ้าบโคราช115 Power Hot สุปัญญาประจวบกลางมือใหม่ๆจริงๆครับวันนี้ได้ขึ้นโพเดียมอันดับ1แล้วสมดังใจหวังไว้แล้วขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลครับวันนี้ครับได้รับเกียรติจากคุณอิสระศาสตรารองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานบุรีรัมย์ท่านให้เกียรติมามอบรางวัลในรุ่นนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับอยากท่องเที่ยวบุรีรัมย์หาที่อันซีนติดต่อคุณคุณอิสระได้นะครับมีอันซีนหลายที่มากมายครับเอาละครับเมื่อมอบแล้วก็หยิบถ้วยมาถ่ายรูปเลยครับจ้าเอ๋สูงนานๆทีจะหล่อทีจัดไปแต่กล้องถ่ายเลยครับโอเคขอเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณครับคุณอิสระยังอยู่มอบต่ออีกนะครับสำหรับรุ่นของ TAV8 นะครับต่อไปครับ TAV8 สนามที่4ครับเริ่มจากอันดับที่3ก่อนเป็นของหมายเลข35มิสเตอร์เซมยูดูมาสจากทีมเซมยูดูมาสและลำดับที่2ครับเป็นของหมายเลข66ครับมิสเตอร์เคลเคิร์น CRE Ford Thailand Racing และที่1ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับเขาก็คือมิสเตอร์เครกอวินคอลลิสจาก CRE Ford Thailand Racing เช่นกันโอ้โหเฟี้ยวมากมาแล้วครับค่อยๆเดินครับค่อยๆเดินโอ้โหตัวผมว่าเค้กตัวใหญ่กว่าเดิมอีกนะฮะโอ้โหมองไปมองมานึกว่าซุปเปอร์มาริโอขออนุญาตเรียนเชิญคุณอิสระศาสตราครับรองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานบุรีรัมย์ให้เกียรติในการมอบรางวัลครับเริ่มจากนี่ก่อนเลยครับเครกอัลวินคอลลิสนะครับโอ้แล้วก็ตามด้วยผู้บริหารสุดหล่อครับเคลเคิร์นส์แล้วก็สุดหล่ออีกคนนึงครับเซมยูดูมาสหยิบถ้วยขึ้นมาเลยครับผมจะพูดภาษาอังกฤษว่าอะไรวะ นะPlease take trophy thank you very much sir
โอเคเทคอะโฟโต้โอเคขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย clap your hand clap your hand thank you ต่อไปครับยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเดี๋ยวให้เขาเก็บถ้วยกันนะเพราะว่ายังมีราว5อีกนะครับมาต่อเลยครับ TAV8 นะครับราว5อันดับที่3ครับเป็นของหมายเลข64ครับแจ็คแลมวาจาก CRE Ford Thailand Racing แจ็คมาแล้วลำดับที่2ครับเป็นของหมายเลข88เคลกอวินคอลลิสจาก CRE Ford Thailand Racing เช่นกันและลำดับที่1ครับในสนามที่5ครับไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือผู้บริหารสุดหล่อของเราก็คือมิสเตอร์เคลเคิร์น CRE Ford Thailand Racing ครับส่งเข้าประกวดขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลครับคุณอิสระตาตารองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานบุรีรัมย์ให้เกียรติการมอบรางวัลในรุ่นนี้นะครับ TAV8 สนามที่5ครับอันดับ1นะครับอันดับ2แล้วก็อันดับที่3ในสนามที่5ครับสนุกครับสนุกอยากให้มีมาแข่งกันเยอะๆขอรถสักประมาณ8คันนะครับโอเคเทคเอาโทฟี่เริ่มจะจำศัพท์ได้แล้วครับอันนี้โอเคเรียบร้อยตบดังๆหน่อยโบนัส5 เดือนไปเลยตอนนี้ก็ขอบคุณสำหรับคุณอิสระสัตตานะครับสำหรับการมอบรางวัลนะครับตอนนี้รอคอยการรับผลของรุ่นต่อไปผมยังคงรออยู่นะครับตอนนี้กำลังเช็คอยู่นะครับก็คือรุ่นของ Pick Up นะฮะแล้วก็ Eco กำลังมาแล้วฮะสักครู่สักครู่นี่รุ่นที่แบบว่าเด่นๆดังๆวันนี้นี่มากันเยอะมากนะครับบรรดาสปอนเซอร์อย่างที่บอกว่า 70% นี่เป็น Ford ล้วนๆนะฮะเยอะจริงที่อย่างที่ผมแซวมาเลยครับก็คือปิดโรงงานมาเลยนะครับวันนี้มาแล้วนะครับผลนะครับของ Thailand Super Eco ครับเป็น Super Eco นะครับ Super Eco ครับ5รางวัลครับเริ่มจาก Overall ก่อนนะครับ Overall ลำดับที่5ครับในสนามนี้เป็นของหมายเลข95ครับนิ้งโหน่งครับดนุวัฒน์วรกิตติชัยจากตำรับไทยเลสซิ่งทีมมาแล้วลำดับที่4ครับเป็นของหมายเลข21ครับ21ก็คือวัฒนาอินทรงค์จากคลม.คนรักเมียบายเป๊ะลงโป๊ะลำดับที่3ครับคือหมายเลข99พีรการเงินมีสีจาก DNA Racing Team by Voltronic ลำดับที่2ครับเป็นของหมายเลข9กฤษบุญยังจากอีเดมิสึเลสซิ่งทีมไทยแลนด์และปิดท้ายสำหรับเดอะวินเนอร์ประจำวันนี้ครับก็คือหมายเลข26อดิศักดิ์ตั้งภูลเจริญจาก B Quick Racing Team แหมวันนี้มากันแบบว่าฟินาเล่เลยนะครับแต่ละคนเมื่อมากันครบแล้วขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลครับ Prize Presentation by Mr. Andrew Choi Manager Ramix Global Exclusive Hankook Motorsport Thai Supplier in Middle East and Asia ครับแปลเป็นไทยก็คือฮันกุ๊กที่เกาหลีส่วนของมอเตอร์สปอร์ตนั่นแหละนะครับเดินทางมาจากเกาหลีเพื่อมามอบรางวัลโดยเฉพาะเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะก็จะมีเรื่องของการปรับลำดับกันเนาะอันนี้เนาะใช่ไหมนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับสนุกดีครับชอบได้เห็นช็อตเด็ดคนดังนะครับอีโคซ้อนกัน5 ลำรูปในประวัติศาสตร์ลงมาแล้วนะฮะเอาละเมื่อครบแล้วก็จะเสียเวลาอยู่ยายหยิบถ้วยขึ้นมาถ่ายรูปเลยมาถ่าย
กันครับรุ่นอีโคครับรุ่นนี้อีเดมิสึยิ้มหวานครับน้องปาแมนมาแล้วแม่ส้มคงจะดีใจเรียบร้อยจบแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับต่อไปครับคลาส4 plus ครับมี5รางวัลครับเริ่มจากอันดับที่5ก่อนนะครับก็คือหมายเลข25อัตพลแก้วอาสาจาก B Quick Racing Team อยู่ด้านบนเลยนะครับลำดับที่4ครับเป็นของหมายเลข22เอกลักษณ์พลซื่อจากโจเซอร์วิสนครชัยศรี EGR Shop Global House Skipper Garden ลำดับที่3เป็นของหมายเลข16ครับเกียรติพันธ์ภัยเจริญจาก333 CJ บายกล้วยเจ๋งมอเตอร์สปอร์ตลำดับที่2ครับเป็นของหมายเลข99ปีละการเงินมีสีจาก DNA Racing Team by Botonic และผู้ชนะครับของคลาส4 plus ได้แก่หมายเลข26อดิศักดิ์ตั้งบุญเจริญจาก B Quick Racing Team ผู้มอบรางวัลครับ Prize Presentation by Mr. Andrew Choi Manager Ramix Global Exclusive Hankook Motorsport Thai Supplier in Middle East and Asia นะครับให้เกียรติในการมอบรางวัลนะครับสำหรับรุ่นนี้คลาส4 plus นะครับ5คันปีหน้าค่อยมาฟาดฟันกันใหม่ครับปีนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับอันดับที่4ครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยอันดับที่5เมื่อวางถ้วยเสร็จแล้ว5อันดับแล้วก็เชิญหยิบถ้วยได้เลยครับหนุ่มๆทั้งหลายเชิญครับเชิญถ่ายภาพได้เลยครับโอเคเรียบร้อยขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับขอบคุณมากครับและปิดท้ายสำหรับรุ่นของ Eco ครับคนนี้แบบว่าคนเดียวโดดเด่เลยครับเก่งมากๆสำหรับหมายเลข93นัชยานำโชคชัยเจริญจาก BK Racing Cut ผู้ชนะในรุ่นของคลาส 4 ครับเชิญเลยครับมาเลยสุภาพสตรีคนเดียวครับของรุ่นนี้น่ารักแล้วก็เก่งด้วยเมื่อมาแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับมิสเตอร์แอนดรูว์ชอยแมเนเจอร์ Lamix Global Exclusive Hankook Motorsport Thai Supplier in Middle East and Asia ให้เกียรติในการมอบรางวัลนะครับคนเดียวครับสำหรับวันนี้ในคลาส 4 ครับมือใหม่ซิงๆเลยครับเพิ่งจะเรียนจบคอร์สการขับแข่งนะครับแล้วก็มาแข่งเลยยอดเยี่ยมมากครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือทุกท่านด้วยนะครับเรียบร้อยครับจบแล้วครับขอบคุณมากครับ Thank you very much for prize presentation Mr. Andrew Choi Thank you ต่อไปเป็นการมอบรางวัลของ Thailand Super Pickup ซึ่งผลยังไม่มาผลมายังผลมาแล้วครับแต่นักแข่งยังไม่มาครับอันนี้ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าโทรตามแล้วนะครับเพื่อนๆที่เป็นอะไรนะทีมของนักแข่งก็ช่วยโทรตามให้หน่อยได้ไหมฮะตามให้หน่อยนะฮะจะได้มอบกันไวๆครับเอาถ่ายรูปใช่ไหมครับเชิญเลยครับเป็นเวลาของใครก็ได้ครับเวลานี้เชิญเลยครับเชิญเลยครับอยากถ่ายรูปเชิญก่อนครับจะได้ไม่เสียเวลานะฮะเชิญเลยฮะสวัสดีครับพ่อไม่ไปแล้วพ่อแล้วแม่ไปไหนอ่ะแม่อยู่สวนโอเคประมาณนั้นใครอยากจะถ่ายภาพอะไรเชิญนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมรอรุ่นปิกอัพอยู่นะครับสวัสดีครับแจ็คครับยอดเยี่ยมมากสุดยอดมากเว้ยระเบิดไปคันหนึ่งใช่ไหมเหรอโอเคตามนั้นรอปิกอัพกันอยู่นะจ๊ะขาดใครบ้างอันนี้ขาดใครบ้างบอกพี่มา39คนเดียวเลยคือพียวัฒน์ปาจียชาติออสเอเทคมีใครอยู่ตรงนี้บ้างออสเอเทคมองจากสีหน้าสีตาแล้วไม่มีใครเลยสำหรับทีมเขาออสเอเทคเขารู้หรือเปล่าว่าเขาชนะเขาอยู่อันดับที่5ป่ะตอนนี้ที่เหลือคือมาหมดแล้วถูกไหมผมประกาศก่อนเลยมาไม่เป็นไรเพราะว่าผมถือว่าเราประกาศให้มารับรางวัลกันแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าส่วนมากมาแล้วก็คงต้องตามนั้นนะครับ
เป็น Thailand Super Pickup นะครับ Professional นะครับสำหรับสนามนี้เริ่มจาก Overall ก่อนครับมีทั้งหมดด้วยกัน5ลำดับนะครับลำดับที่5ครับวันนี้ครับเป็นของหมายเลข45นุวัฒน์วรกิติชัยจาก SK6 จูนไบโอสนิ้งโหน่งครับมาแล้วลำดับที่4ครับ Overall คือหมายเลข88เก่งวลิตอรยับเบนดิก SRT อิรุสุสุพรรณนิโตะเลสซิ่งทีมลำดับที่3ครับตรงกับหมายเลขของเขาเลยก็คือหมายเลข3ครับแซนดี้สตูวิกออโรล่าฟอร์ดไทยแลนด์เลสซิ่งลำดับที่2คือหมายเลข7ครับสุภชัยคงมั่นจากโมวิลวันรวมช่างเซียงกงต้นคอมมาเรลเนียบรีแมปและปิดท้ายลำดับที่1ครับวันนี้โอ้โหเสือมาแล้วครับสำหรับหมายเลข11ไพฑูรย์ธรรมาสิริกุลไวส์ออโตโมทีฟลิควิดจำตำแหน่งตัวเองได้ไหมจ๊ะโอเควันนี้เฮียบ้วยไม่ต้องเดินผิดเลยครับเฮียบ้วยอยู่อันดับ1นะครับวันนี้โอเคมาครบแล้วขออนุญาตเรียนเชิญครับมิสเตอร์แอนดรูว์ชอยแมเนเจอร์จาก Lamix Global Exclusive Hankook Motorsport Thai Supplier in Middle East and Asia ให้การมอบรางวัลนะครับในรุ่นของ Big Up Overall ครับมาหยิบก่อนเลยนะเก่งนะแหมชูถ้วยกันครับหนุ่มๆเชิญเลยครับบิ๊กอัพครับรุ่นที่รอคอยสุดยอดกองเชียร์รุ่นนี้จะเยอะหน่อยนะครับตากล้องเรายังมีครับนี่70-200ดึงซูมแล้วก็ยิงเข้าไปเรียบร้อยขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งโอเคต่อเนื่องเลยครับมอบต่อเลยคลาส A ครับมีทั้งหมดด้วยกัน5รางวัลเริ่มจากอันดับที่5ก่อนวันนี้ไม่พังไม่มีปัญหาอะไรครับจบนะครับก็คือหมายเลข39ครับสำหรับออสพีรวัตรปัจจิยชาติลิควิมูรี่เอเทคทีมลำดับที่4ครับเป็นของหมายเลข92ครับทรงศักดิ์กรสิริสืบสกุลจาก Nexter Race Club ลำดับที่3คือหมายเลข88วลิตอรยับจากเบนดิก SRT อิรุสุสุพรรณนิโตะเลสซิ่งทีมลำดับที่2ครับคือหมายเลข3แซนดี้สตูวิกจากออโรล่าฟอร์ดไทยแลนด์เลสซิ่งและปิดท้ายลำดับที่1ของคลาส A ครับวันนี้หล่อมากสำหรับหมายเลข11ไพฑูรย์ธรรมาสิริกุลจากไวส์ออโตโมทีฟลิควิดนี่คือนักแข่งคลาส A ครับแหมเดินมาแบบไม่เสียเวลาเลยครับสำหรับมิสเตอร์แอนดรูว์ชอยนะครับแมเนเจอร์จาก Lamix Global Exclusive Hankook Motorsport Thai Supplier in Middle East and Asia วันนี้มอบให้กับคลาส A อยู่ครับเห็นแข่งแล้วก็เหนื่อยแทนเมื่อไหร่จะจบสักทีนะโหเหนื่อยจริงเอาละ5ลำดับอีก1ถ้วยรับเสร็จก็หยิบเลยครับถ่ายภาพกันเลยครับหนุ่มๆเชิญเลยครับตากล้องเชิญครับโอ้ขอบคุณสำหรับเสียงไม้ปรบมือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละยังอีกกล้องหนึ่งอีกกล้องหนึ่งอันนี้ให้เยอะหน่อยเพราะว่ากองเชียร์เยอะโอเคเรียบร้อยครับผมขอบคุณมากครับต่อไปคลาส B ครับมีทั้งหมดด้วยกัน3คันนะครับเริ่มจากอันดับที่3ก่อนก็คือหมายเลข78พิสิทธิ์เนตรเดชาธนสิทธิ์จากหมอเสงเลสซิ่งทีม PBK Racing DCK MRX SSW สแตมฟอร์ดเลมโซ่เลปซอลโอ้โหชื่อทีมยาวมากเลยนะฮะอันดับที่2ครับคือหมายเลข45ครับดนุวัฒน์วรกิติชัยจาก SK6 จูนไบโอสและปิดท้ายด้วยอันดับที่1 The Winner ครับของคลาส B คือหมายเลข7สุ
สุภชัยโคงมั่นโมบิลวันรวมช่างเสียงกงต้นคอมมาเร็วเนียบรีแมปแม่นานๆทีจะเห็นทีมงานเข้ามากันเต็มบ้านเต็มเมืองนี่แสดงว่าหยุดใช่ไหมเลยมากันใช่ไหมโอ้ยขนมาทั้งตำบลเลยนะครับมา3รางวัลครับอันดับ1เบอร์7อันดับ2เบอร์45อันดับ3เบอร์78เชิญเลยครับมีขาดใครอีกเนาะมีไหมมีขาดไหมนี่78มาก่อนเลยรู้รีบทุบซิบเฮียกาหลงบอกว่าอะไรงุ้มงิบถูกย่างถูกแล้วนะถ้าถูกแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญครับมิสเตอร์แอนดรูว์ชอยแมเนเจอร์จากทาง Remix Global Exclusive Hankook Motorsport Thai Supplier in Middle East and Asia ในการมอบรางวัลครั้งนี้3รางวัล3ถ้วยหยิบครับหนุ่มๆหยิบถ้วยเลยครับถ่ายภาพกันเลยต้องแจ้งนะครับว่ารุ่นนี้คลาสนี้นะครับเป็นผลอย่างไม่เป็นทางการนะครับก็คือเป็นผล provisional ยังไม่เป็นทางการนะครับซึ่งผลที่จะเป็นทางการต้องรอสรุปจากทางด้านบนอีกนิดนึงนะครับยังไงก็รับไปก่อนโอเคเรียบร้อยลงมาได้เลยครับขอบคุณมากครับปิดท้ายครับสำหรับการมอบรางวัลในวันนี้ก็คือคลาส C นะครับคลาส C มีทั้งหมดกัน5คันครับเริ่มจากอันดับที่5ก่อนเลยครับก็คือหมายเลข24ครับณัฐวัฒน์นิ่มนวลภูพานิชจาก Nexter Race Club Lenso Team ลำดับที่4ครับคือหมายเลข2เอกสิทธิ์นามแสงผาจาก SK6 จูนไบโอสลำดับที่3คือหมายเลข59สุวัฒน์ลิ้มจิรพิญญาจากอีซูซุสุพรรณสปอร์ตลำดับที่2คือหมายเลข95อนุวัฒน์มณีอินจากอีซูซุสุพรรณสปอร์ตและปิดท้ายครับแชมป์ของวันนี้ครับตกเป็นของหมายเลข93นัตนุชวงสมบูรณ์จาก Nexter Race Club Lenso Team เก่งมากครับคลาส 4วันนี้ครับสุดยอดมากครับทำได้ดีครับประคองรถได้ดีครับแล้วก็จบสวยด้วยนะครับ5ลำดับเอาล่ะรออีก1ท่านนะครับโอเคมาครบแล้วขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลครับมิสเตอร์แอนดรูว์ชอยแมเนเจอร์ Remix Global Exclusive Hankook Motorsport Thai Supplier in Middle East and Asia ให้เกียรติในการมอบรางวัลครับอันดับที่1ก่อนเลยนะครับวันนี้หล่อมากอันดับที่2ก็หล่อมากอันดับที่3ก็หล่อมากหล่อกันหมดเลยลำดับที่4ก็หล่อมากรุ่นนี้หน้าละอ่อนหล่อมากหมดเลยฮะแล้วก็ปิดท้ายลำดับที่5ก็หล่อมากเช่นกันครับเอาล่ะครบแล้วหยิบถ้วยครับถ่ายภาพกันเลยครับผมถือถ้วยสูงๆครับยินดีกับความสำเร็จของทุกท่านด้วยนะครับยินดีกับสปอนเซอร์ด้วยนะครับโอเคเรียบร้อยก็ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งปิดจ็อบโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมที่มาร่วมแข่งขันกันในงานของ Thailand Super Series วันนี้จบแล้วสนามสุดท้ายแล้วคราวหน้าจะเป็นเมื่อไหร่อย่างไรติดตามได้ที่เพจของ Thailand Super Series ครับทีมงานผมทุกคนขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
more amazing experiences await you in Thailand. Amazing Thailand. การเป็นที่หนึ่งสำหรับใครๆแล้วอาจมองเป็นเรื่องยากกับบางคนกว่าที่จะเป็นที่หนึ่งนั้นไม่ใช่แค่ฝึกฝนแต่ต้องฝึกหนักกว่าที่เคยทำมาทุ่มเทมีร้อยต้องทุ่มจนเป็นล้านเพราะที่หนึ่งไม่ใช่ของเราแต่เป็นของทุกคนคนไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทยสไตล์ใหม่ที่สะกดทุกความเร้าใจไปคันการเดินทางครั้งใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม Corolla Cross GR Sport Race Your Journey Ambitionวันนี้นะครับผมจะพาคุณมาอร่อยกับ S คู่ซีจานแซ่บที่ร้านนี้เลยเขาว่ากันว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงอ่ะเดี๋ยวรู้กันพี่ก็เอาเส้นใหญ่ต้มยำแบบเผ็ดน้อยๆไม่ใส่ถั่วลูกชิ้นหมูบาช่อไม่เอาไส้ไม่เอาตับพระรามลงสงซาลาเปาหมูแดง2เอสโคล่า1ขวดแล้วน้ำแข็ง1ครับเบิ้ลใหญ่ยำเด็กไม่ถั่วหมูชิ้นเด้งงอกภายในแดง2 สับ2พระราม1 F 1แข็ง1โอ้จัดมาเลยครับพี่อยากอร่อยแบบไอซ์เพียงแค่สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันโรบินฮูดและรับไปเลยเอสโคล่าฟรี1ขวดเลือกคู่ซีจานแซบได้มากกว่า 5,000 ร้านค้าอิ่มอยู่ที่บ้านแล้วซ่าไปกับ S วันนี้ถึง31 ธันวาคม 2564อยู่ที่บ้านก็อร่อยกับ S คู่จานซีดได้นะครับขายครับขายเปลี่ยนยางดีบีควิกเรามีให้เลือกหลายยี่ห้อทั้งมิชลินดันหลบเบสโซนกูดเยียร์พิเรลี่เน็กเซนทันเนอร์และอีกเพียบเริ่มต้นที่เส้นละ 1,390 บาทแถมทุกเส้นเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรี1 ปีผ่อนได้ 0% นาน10 เดือนถึง31 ธันวาคมนี้รีบหยิบกุญแจแล้วมาที่บีควิกนะครับ Hankook Tire. Hankook Tire.ละครับหลังจากที่กำศึกกันมาตลอดทั้งฤดูกาลครับ5สนามใน 2 อีเวนต์ครับตอนนี้ Thailand Super Series 2021 จบลงไปแล้วอย่างเป็นทางการและก็เข้มข้นสุดมันจริงๆครับวันนี้เราจะมาสรุปภาพรวมของฤดูกาลโดยเฉพาะการแข่งขันในช่วง3 สนามสุดท้ายในสุดสัปดาห์นี้ตอนนี้ผมอยู่กับคุณปิดาตันเนียมทรัพย์รองประธานจัดการแข่งขัน Thailand Super Series และเป็น Race Director ที่ควบคุมการแข่งขันด้วยครับสวัสดีพี่ปิดาครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับพี่ครับผมก็เป็นวันสุดท้ายของการที่จะได้พบกันในปีนี้นะครับเพื่อที่จะสรุปแชมป์ประจำปีของแต่ละรุ่นนะครับซึ่งกว่าจะเดินทางมาถึงวันอาทิตย์เย็นนี่ก็แต่ละทีมก็ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่นะครับมีการพลิกไปพลิกมาในแต่ละรุ่นเริ่มต้นด้วยอีโคก่อนเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นครับพี่ปิดาก่อนอื่นผมขออนุญาตถามพี่ปิดาในฐานะของ Race Director ครับตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์หลายอย่างนะครับต้องมีการพูดคุยเจอกับนักแข่งแล้วก็ต้องมีการปรับความเข้าใจหลายๆอย่างความรู้สึกนับตั้งแต่สนามแรกมาจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างครับเราก็พยายามอย่างยิ่งที่จะ
ตัดสินให้สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายนะครับโดยเฉพาะถ้าบทลงโทษมันอยู่คือมันเป็นการกระทำที่คล้ายกันการลงโทษก็จะได้รับโทษเท่ากันทัดเทียมกันสำหรับทุกรุ่นทุกทีมทุกเบอร์ของรถแข่งนะครับทั้งนี้เนี่ยตลอดเวลามันสำคัญก็ตรงที่การที่เราจะต้องเขาเรียก stay consistent นะฮะก็คือสม่ำเสมอต้นเสมอปลายกับการตัดสินนะครับแล้วก็ใช้การวิเคราะห์แต่ละอย่างก่อนบทลงโทษจะออกมาอย่างถี่ถ้วนนะครับเพื่อที่จะให้นักแข่งทีมแข่งทุกคนได้รับความยุติธรรมและเสมอภาคในการตัดสินถึงเหตุการณ์แต่ละอย่างไม่ง่ายต่อการตัดสินแต่สุดท้ายแล้วเมื่อเรามีข้อสรุปร่วมกันที่ดีแล้วก็ปรับความเข้าใจกับนักแข่งทุกคนก็รับได้นะครับโอ้โหนั่นคือบทบาทของ Race Director แล้วก็มีการเข้ามาควบคุมของสจ๊วตจากรยสทซึ่งขึ้นตรงกับ FIA ใช่ครับนะครับก็ต้องขอบคุณอย่างยิ่งที่ทางรยสทจัดสจ๊วตที่มาร่วมทำการตัดสินกับเราคุณชัยศักดิ์พุทธาลีและคุณนนทิมุกที่เป็นสจ๊วตที่มีคุณภาพนะครับให้ข้อคิดแล้วก็สามารถที่จะแยกแยะความรู้สึกของแต่ละคนที่มีอยู่แน่นอนเราก็อาจจะรู้จักมักจีกับคนนั้นคนนี้แต่สุดท้ายแล้วการตัดสินที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่ตัวเลขของเบอร์รถแข่งไม่ใช่อยู่ที่ใครขับนั่นแหละครับกระจ่างครับนั่นคือเคลียร์ที่สุดแล้วก็ชัดเจนที่สุดความเป็นธรรมและเป็นแฟร์เกมของ Thailand Super Series ครับทีนี้เรามาพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับการแข่งขันในแต่ละรุ่นกันสั้นๆเพื่อเป็นบทสรุปของการแข่งขันครับผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ Thailand Super Eco ที่มาตัดสินในเรสสุดท้ายและมันเกิดเหตุการณ์มากมายในเรสเกิดขึ้นครับ ครับมันก็เป็นการขับเคี่ยวนะฮะเพราะว่าแต่ละคันก็ลุ้นที่จะได้แชมป์ประเทศไทยนะครับซึ่งก็สมศักดิ์ศรีอย่างยิ่งโดยเฉพาะการขับกันแบบแถวเรียง5 กระดาน5 คันนะฮะเข้าโค้ง4ซึ่งก็ต้องขอบคุณนักแข่งแต่ละคนที่ถึงแม้ว่าจะพยายามที่จะได้ซึ่งมาชัยชนะแต่ก็ยังให้เขาเรียกว่า give room ก็คือยังมีการจัดสรรบางส่วนดัง track ซึ่งกันและกันนะครับแน่นอนการกระทบกระทั่งมันย่อมมีแล้วก็หนีไม่พ้นโดยเฉพาะในรถรุ่นนี้เนี่ยซึ่งมีกำลังอัด11:1ที่เท่ากันเราถึงเห็นความสูสีของรถรุ่นนี้มากนะครับแล้วก็อู่ที่ทำอยู่แต่ละอู่ก็พยายามที่จะเค้นหาแรงม้าอย่าลืมนะครับเมื่อเราเริ่มต้นอีโคเนี่ยเมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยเวลาต่อรอบที่นี่เนี่ยวิ่งกันอยู่ที่2 นาที 13ใช่ครับปัจจุบันเนี่ยวิ่งกันอยู่08นะฮะแล้วก็08ทุกคันท็อปสปีดที่ตัดก่อนที่จะเข้าถึงโค้ง3ที่สนามบุรีรัมย์แห่งนี้เราก็จะเห็นว่าแต่ละคันเนี่ยคุยกันเป็นจุดทศนิยมนะครับไม่แตกต่างกันเลยรถที่จะเสียเปรียบก็คือรถที่ได้ชัยชนะมาแล้วมีถ่วงน้ำหนักเข้าไปครับตอนจบเรสผมเห็นมีโอกาสที่พี่ปีดาเองซึ่งเป็นเรสไดเรคเตอร์นะครับก็ได้มีการเรียกบรรดานักแข่งที่มีเคสที่เกิดขึ้นในเรสมาชี้แจงทำความเข้าใจตรงนี้การสื่อสารออกมาในรูปแบบไหนบ้างครับก็คือเราชี้แจงก่อนอื่นเลยเราต้องถามนักแข่งว่าเขารู้สึกยังไงนะครับสิ่งที่เขาที่เราเรียกเขาขึ้นมาเนี่ยเขารู้ไหมด้วยเหตุใดนะครับแล้วก็ให้โอกาสเขาชี้แจงรวมถึงถ้าจำเป็นเราก็ขอดูออนบอร์ดนะฮะเพื่อที่จะมาประกอบกับคำตัดสินนะครับแต่การตัดสินแต่ละอันเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะครับยกเว้นบางข้อบางเคสที่มันง่ายก็คือมันมีคอนแทคซึ่งเกิดขึ้นจากด้านหลังทั้งนี้เนี่ยพวกนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากแต่การตีรถมาเรียง5 กระดาน5 คันเนี่ยมันก็ยากต่อการตัดสินเพราะเรารู้ว่าทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกันนะครับก็คือเป็นที่1สุดท้ายแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันนะครับแต่ทุกคนก็ยังคงไว้ซึ่งน้ำใจนักกีฬานะครับแล้วก็ให้สจ๊วตทำหน้าที่อย่างเต็มที่และก็เคารพการตัดสินกว่าที่เราจะได้ข้อสรุปออกมาในรุ่นนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าเราต้องคำนึงไม่เพียงแต่ลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุในจุดนั้นๆแต่มันมีเรื่องอะไรก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งนำพาซึ่งมาถึงจุด
ที่มันเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่มองเฉพาะจุด แต่ว่าก็ต้องดูว่ามันสืบเนื่องมาจากอะไรมีเหตุใดบ้างที่มันชักจูงมาถึงตรงนี้ จึงทำให้การตัดสินใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะเราต้องการมอบความยุติธรรมให้กับทุกท่านครับครับผมท้ายที่สุดผลการแข่งขันออกมาแล้ว Thailand Super Eco แล้วก็ได้แชมป์ประจำปีเป็นของพีรการเงินมีสีใช่ครับก็เป็นถึงแม้ว่าในสนามนี้เนี่ยพีรการเองนะครับก็จบการแข่งขันในอันดับที่3นะครับแต่ว่าด้วยคะแนนของเขาที่มีอยู่จึงทำให้เขามีคะแนนสะสมทั้งสิ้นขึ้นไปเป็น70คะแนนนะครับซึ่งก็ได้ดานุวัฒน์หรือนิ่งโหน่งนะครับมาเป็นที่2และบัณฑิตรัตดาแย้มเบอร์19มาเป็นอันดับที่3ส่วนอันดับที่4เป็นของเกียรติพันธ์ไผ่เจริญครับหรือก้วยเจ๋งนะครับแล้วก็เบอร์26อดิศักดิ์จากบีควิกครับก็จบลงไปด้วยความเข้มข้นครับการตัดสินต่างๆของ Thailand Super Eco ก็อยู่ภายใต้ความเข้าใจแล้วการชี้แจงกฎการแข่งขันที่รัดกุมนะครับทีนี้ขยับมาในรุ่นที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่เลยครับ Thailand Super Pickup ครับใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าสนามสุดท้ายของรุ่นนี้คงจะต้องมีการตัดสินกันยาวหางว่าวคล้ายกับในรุ่นซูเปอร์อีโคปรากฏว่าไม่เป็นเช่นนั้นนะครับแต่ก็ได้แชมป์มาก็คือเบอร์7นะครับซึ่งได้โดนเบอร์11ก็คือเฮียบ้วยกับของเรานั่นเองไล่บี้อยู่นานจนกระทั่งสุภชัยเองคงมองถึงแชมป์ประจำปีมากกว่านะครับซึ่งเป็นแชมป์ประเทศไทยในรุ่นนี้ก็เลยหลีกเลี่ยงที่จะมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็พยุงตัวเองให้จบในอันดับ2ก็น่าจะเป็นตำแหน่งที่สวยงามแล้วก็ได้แชมป์ประจำปีทีนี้ถ้าเรามาดูก่อนหน้าการแข่งขันของสนาม4เนี่ยเราจะเห็นว่าเบอร์29เฮียเล้งนะครับก็เต็งหนึ่งเลยนะครับทุกคนก็มองไปถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นม้าก็น่าจะเป็นแต้มต่อที่1 ต่อ 1นะครับแทงบาทได้บาทแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยรถมีปัญหามาจอดอยู่ถึงก่อนโค้ง4นะครับก็เป็นที่น่าเสียดายสำหรับคุณจรัสแจ้งกมลกุลชัยในการที่จะกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ในปีนี้นะครับแต่ก็ต้องยินดีกับคุณสุภชัยนะฮะที่ได้แชมป์ในปีนี้ซึ่งเป็นแชมป์ที่น่าภาคภูมิสำหรับนักแข่งในเกรด B ที่จะได้ถ้วยพระราชทานนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนะครับทีนี้ในการแข่งขันในรุ่น Thailand Super Pickup มันมีหลายอย่างที่ Thailand Super Series พยายามยกระดับขึ้นมากฎเรื่องควันดำนะครับในปีนี้เข้มงวดมากขึ้นและมีมาตรการการดูควันดำแล้วก็ประเมินสิ่งต่างๆที่รัดกุมแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นครับแต่ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับเรามีการบ้านที่จะต้องไปทบทวนนะครับหลังจากปีใหม่เปิดกลับมานั่นเป็นสิ่งแรกที่ผมจะต้องคุยกับทาง ECU Shop เพื่อที่จะสรุปปัญหาที่เราพบในปีนี้เพื่อให้ปีหน้าเนี่ยอุปกรณ์อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ตัดสินที่ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบครับจากจำนวนรถแข่งในปีนี้อยู่ที่ 20-23 คันปีหน้าเราประเมินว่าแต่ละทีมจะมีการเพิ่มจำนวนขึ้นไหมครับจริงๆแล้วกริดสตาร์ทขนาดนี้ก็เป็นกริดสตาร์ทที่ดูสวยงามนะครับแต่ถ้าจะมีมาเพิ่มเราก็ยินดีที่จะต้อนรับจำนวนของรถที่จะมาเพิ่มอยู่แล้วนะครับทั้งนี้ก็อยากจะให้ทีมที่จะมาเพิ่มเนี่ยรู้ไว้เลยว่าถ้ารถคุณยังมีควันอยู่ก็ผมก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะมาแข่งในรายการ Thailand Super Series เพราะว่ามันจะทำให้คุณโดนโทษปรับนะฮะซึ่งมันจะทำให้คุณไม่ได้รับความสำเร็จถ้าคุณสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องควันดำได้แล้วก็มาช่วยกันอนุรักษ์โลกของเราจะเห็นว่าใน 2-3 วันที่ผ่านมาในค่า PM เนี่ยสูงมากก็เพราะว่ารถส่วนหนึ่งก็มาจากควันดำที่ออกมาจากรถดีเซลอย่างนั้นยังไงเนี่ยเราก็ควรที่จะช่วยกันกำจัดมันซะนะครับนั่นก็เป็นความพยายามของ Thailand Super Series ในการที่จะพัฒนาแล้วก็การที่ควบคุมรถแข่งในคลาสของรถประเภทเครื่องยนต์ดีเซลให้มีควันดำน้อยที่สุดครับถ้าอยากจะได้จริงๆคือไม่มีเลยโอเคครับนั่นคือในส่วนของรุ่น Thailand Super Pickup ครับผมทีนี้ขยับมาดูในการแข่งขันประเภทที่เป็น 60 minute race ครับThailand Super Compact และ Thailand Super Production ส่วนตัวผมนะครับพี่พิดาในฐานะที่บรรยายการแข่งขันตลอดทั้งฤดูกาลมาเนี้ยเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้เห็นการยกระดับของแต่ละทีมขึ้นไปเรื่อย
โอ้ผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่า Compact เนี่ยตอนนี้ทำเวลาต่อรอบที่ 1:54 ครับนะเป็นเวลาที่เร็วมากสำหรับรถในรุ่น capacity ก็คือ 1,500 ซีซีหรือไม่ก็ 1,200 เทอร์โบเหลือเชื่อครับ แล้วก็ล้อขอบ 15 ดังนั้นเนี่ยเราก็เห็นพัฒนาการของทีมไม่เพียงแต่มีความเร็วต่อรอบสูงขึ้นแล้วยังมีความเสถียรต่อรอบและสามารถทำการแข่งขันระยะยาวยืนระยะได้ 60 นาทีบวก1รอบนะซึ่งถ้าเกิดเราไปดูของรถเบอร์ 69 จาก YK ที่วันนี้ได้ที่1เนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาแม้กระทั่งรอบสุดท้ายก็ยังวิ่งอยู่ 1:57 ไม่มีการเปลี่ยนยางตลอด1ชั่วโมงเราจะเห็นว่าคนขับเองเครื่องยนต์เองรถเองทีมงานเองที่จะต้องคำนวณทุกอย่างรวมถึงเวลาที่จอดในพิทเนี่ยสามารถทำได้อย่างดีเลิศนะครับเป็นพัฒนาการที่น่าภาคภูมิมากครับสำหรับทุกทีมที่ลงทำการแข่งขันในรุ่นนี้ครับผมนะก็หวังที่จะได้เห็นพัฒนาการที่สูงขึ้นเรื่อยๆในปีหน้าสำหรับในรุ่นซูเปอร์คอมแพคกับซูเปอร์โปรดักชันแชมป์ประจำปีนี้ก็เป็นของรถแข่งหมายเลข95ซีฟอนเรซซิ่งทีมครับก็ขอแสดงความยินดีกับรถแข่งเบอร์95ด้วยครับใช่ครับชัญญบุตรและก็พุทธมนต์ธนภาสุขครับรถที่2เป็นใครนะครับที่2เนี่ยตอนนี้ตารางคะแนนสะสมอาจจะยังมีการขยับเล็กน้อยครับเพราะมีการตรวจสภาพรถอยู่ด้วยใช่ครับครับผมนั่นเป็นผลของตารางแชมเปี้ยนชิพที่ยังไม่เป็นทางการครับนะครับเราเอามารายงานกันในเบื้องต้นก่อนนะครับทีนี้อีก1เรสอีก1รุ่นที่แข่งกันแบบ3เรสในสุดสัปดาห์นี้ครับซูเปอร์คาร์ GTC กับ Thailand Touring Car ครับ GTC Touring Car เนี่ยก็จะมีรถของ TAVS ร่วมทำการแข่งขันด้วยรุ่นนี้เนี่ยก็ด้วยที่ความหวังที่ปีหน้าเนี่ยจะทำ BOP ลงมาแล้วก็มาวิ่งในรุ่น GTC Overall นะครับเราจะเห็นว่าวันนี้เราเปิดปากออกไปให้เขาวิ่งตามสบายไปก่อนแต่ว่าเราได้ข้อมูลมาครบแล้วปีหน้าเนี่ยการมาของ TAVS เนี่ยมาผสมลงในรุ่นนี้จะทำให้มันคึกคักยิ่งขึ้นนะครับก่อนหน้าที่จะเกิดสุดสัปดาห์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าธนาทิพย์น้องแบงค์นะครับรถเบอร์ 28 มีโอกาสที่จะมาเป็นจ่าฝูงหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ประสบกับอุบัติเหตุนะครับหน้าเส้นชัยมาวันนี้เนี่ยดูเหมือนตอนแรกว่าจะทำการแก้ไขปัญหาได้ดีแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นอย่างที่คาดไว้นะครับจึงทำให้รถเบอร์ 7 ของอนันทรเคเบิลGD4 นะครับเข้าเส้นชัยไปในสนามสุดท้ายของปีแต่อย่าลืมนะฮะเมื่อสนามที่3เนี่ยรถที่ได้ที่1เนี่ยคือเบอร์77ใช่ครับ EVO เนี่ยของ Bendix เนี่ยที่ขับโดยคุณประทีปเนี่ยเป็นรถที่ทำในประเทศไทยนะครับทำโดยอู่ไทยนะครับแล้วมาต่อกรกับรถต่างประเทศอย่าง KTM Expo รวมถึง K-Man ได้เนี่ยแสดงว่าอู่ไทยเนี่ยแสดงศักยภาพได้อย่างสุดยอดมากนะครับผมอยากที่จะเห็นรถที่ทำในอู่ไทยเนี่ยมาแสดงศักยภาพแบบนี้เนี่ยแล้วก็มาต่อกรกับรถแข่งโรงงานจากต่างประเทศนะครับเราจะเห็นว่ารถของคุณประทีปเบอร์77เนี่ยในสนามที่3ได้ที่1ส่วนวันนี้ได้ที่2นะแสดงให้เห็นว่าช่างไทยอู่ไทยไม่ธรรมดาใช่ครับดังนั้นก็เชิญชวนเลยนะครับSubaru Imprezaนะครับหรือ Nissan GT-R หรือ Evolution คันอื่นๆที่พร้อมปีหน้าครับรุ่นนี้เปิดกว้างสำหรับทุกท่านแต่ก็สำคัญก็คือว่าต้องทำอยู่ในกฎกติกาและการแข่งขันของ TSS เนี่ยมัน12รอบดังนั้นเนี่ยจะมาแรงจึกเดียวจอดเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ก็ต้องคำนึงถึงรูปแบบของการแข่งขันของ TSS นะครับซึ่งจะใช้ระยะทางประมาณ50กว่ากิโลเมตรนะครับการทำรถออกมาได้เหนียวนะครับแล้วก็ให้นักแข่งมีเวลาได้ซ้อมนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพื่อที่จะพัฒนาทีมแข่งเองนักแข่งเพื่อสู่ชัยชนะแล้วก็แข่งกับรถแข่งที่ทำจากโรงงานจากต่างประเทศได้ครับใช่ครับในรุ่นนี้มีรถแข่งซูเปอร์ GT4 เข้ามาด้วยคันใหม่เลยครับของคุณสุทธิพงศ์นะครับของ Toyota Gazoo Racing Team Thailand คันนี้เนี่ยเป็นรถโรงงานนะครับแต่เนื่องจากว่าเพิ่งมาถึงเนี่ยทางโรงงานยังไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้ครบนักจึงมีปัญหาในเรื่องเซตติ้งเพราะว่ามันปิดช่วงคริสต์มาสพอดีครับผมคิดว่ารถคันนี้จะแผงฤทธิ์ได้ดีมากในปีหน้านะฮะแต่อย่างไรก็ดีซูเปอร์อีก2คันในรุ่นนี้ของToyota Team Thailand ก็ทำหน้าที่ได้ไม่ธรรมดา
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเบอร์ 69 หรือเบอร์ 22 จริงๆแล้วเบอร์ 22 เนี่ยขับเคี่ยวการชิงแชมป์กับเบอร์ 7 มาโดยตลอดจนถึงสนามสุดท้ายแต่ว่าสนามสุดท้ายไม่สามารถแผงฤทธิ์ได้อย่างที่ผมคาดหวังไว้นะครับจึงทำให้แชมป์ของปีนี้ในรุ่นนี้ตกเป็นของเบอร์ 7 ของอนาธรนะครับด้วยเคเบิล GT4 จาก AS Motorsport ครับครับนั่นคือบทสรุปครับในคลาส GTC ครับทีนี้สั้นๆกับ Thailand Touring Car ครับ Thailand Touring Car เนี่ยสนามสุดท้ายก็เหมือนนัดกันมีปัญหาสำหรับรถแข่งของคุณตรีกิติพลปราโมช ณ อยุธยาแล้วก็ขจรศักดิ์ ณ สงขลาครับ2 คันเลยนะฮะแต่ว่าคะแนนของทางเบอร์ 25 เนี่ยค่อนข้างที่จะขาดอยู่แล้วนะครับก็ขอแสดงความดีใจกับแชมป์ประจำปีนี้ก็คือรถแข่งของทางสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์ครับครับผมครับทีนี้ขยับมาในรุ่นใหญ่ซึ่งจะเป็นบทสรุปสุดท้ายที่เราจะพูดคุยกันในช่วง after the race ครับThailand Supercar GT3 หรือว่า GT3 แล้วก็ GTM นั่นเองครับสนามนี้เนี่ยจุดเปลี่ยนของเรสก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงแรกคือช่วง Sighting Lap เข้าไปครับก่อนที่จะมาถึงสนามสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานนี้รถเบอร์ 7 เนี่ยล้อหลุดนะฮะใช่ครับแต่วันนี้ได้ทำการซ่อมแซมอย่างเรียบร้อยใน Sighting Lap ที่ออกไปรถเบอร์ 28 ของทางวัฒนาเนี่ยมีปัญหาทางด้านเครื่องยนต์นะครับจึงทำให้ไม่สามารถร่วมทำการแข่งขันได้ทั้งนี้เราได้ยกรถกลับมาที่หน้าพิษของเขาเผื่อว่าตอนแรกผมก็คิดหวังว่ามันจะเป็นเพียงเช่นไส้กรองน้ำมันเครื่องหลุดนะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ใส่กลับเข้าไปนะครับแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องก็สามารถพิกสตาร์ทได้แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดก็คือปัญหาน่าจะมาจากเครื่องยนต์แล้วก็เป็นปัญหาหนักทีเดียวเชียวจึงทำให้ต้องเข็นกลับเข้าพิษแล้วก็ไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้แต่การแข่งขันก็ดำเนินต่อนะครับเริ่มต้นด้วยการออกสตาร์ทได้อย่างดีของชริยานุยานะครับรถแข่งเบอร์ 7 ใน Mercedes-Benz AMG นะครับแล้วก็นำเรียกว่าม้วนเดียวจบเลยก็ได้นะครับส่วนคุณปิติเนี่ยเบอร์ 12 TP12 ของเราเนี่ยสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์เนี่ยก็พยายามอย่างยิ่งที่จะไล่ตามชริยานุยาตามมาด้วยคุณวรวุฒินะครับในรถเบอร์ 89 Ferrari 488 นะฮะเดชธรกับเกเดตตี้เนี่ยก็เป็นนักแข่งชาวอิตาเลียนนะครับที่มาร่วมทำการแข่งขันกับเราด้วยรถ Honda NSX GT3 ก็พยายามขับเคี่ยวแต่ทีมที่เหมือนกับจะมาเต็งหนึ่งแล้วก็ไม่เป็นอย่างที่คิดก็คือ B Quick นะฮะทั้งเบอร์ 26 และเบอร์ 1ใช่ครับมีอยู่1ครั้งที่รถ2คันนี้ในทีมเดียวกันแล้วก็ปะทะกันเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทาง B Quick อาจจะต้องทำการบ้านมากขึ้นในปีหน้านะฮะเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ในลักษณะนี้แล้วก็ set priority คล้ายๆกับฟอร์มูล่าวันก็ไม่อยากให้เป็นทีมออเดอร์แบบนั้นหรอกนะฮะแต่ว่ายังไงเสียก็ไม่ควรที่จะชนพวกกันเองนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ได้แชมป์ประจำปีนะครับในรุ่นนี้สำหรับรุ่นโปรแอมก็คือเบอร์ 12 นะครับสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่รอมานานพอสมควรนะครับเพราะ B Quick เองก็เป็นเจ้าของแชมป์ในรุ่นนี้มาถึง2 ปีซ้อนถูกต้องครับในปีนี้คุณปิติก็ทำสำเร็จนะครับแล้วก็ได้แชมป์ประเภทบุคคลนะฮะก็เป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับแล้วก็แชมป์ประเภททีมด้วยนะครับส่วนในรุ่นแอมเป็นของเบอร์ 28 วัฒนามอเตอร์สปอร์ตคุณชนสวัสดิ์อัศวะเหมกับคุณพิษณุนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจด้วยสำหรับรุ่นแอมครับครับผมนั่นคือการแข่งขันในรุ่น Thailand Supercar GT3 ครับทีนี้ GTM ก็หมดจดสำหรับชัยชนะของมงคลมอเตอร์สปอร์ตแม่5 เลยครับผมนะฮะคงจะเป็นเสียงหัวเราะที่ไพเราะมากสำหรับทีมมงคลมอเตอร์สปอร์ตนะครับเฮียมงของเรานะครับที่พยายามหมายมั่นปั้นมือให้2ลูกชายไม่ว่าจะเป็นท็อปธนาธนะฮะหรือจะเป็นเทอร์โบลงทำการแข่งขันในรุ่นนี้5 สนาม5 ชัยชนะก็เป็นสิ่งที่ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะป่านนี้คงเลี้ยงฉลองกันชุดใหญ่เพราะว่าเฮียมงเองก็เป็นคนที่รักในกีฬามอเตอร์สปอร์ตมากแล้วก็พยายามอย่างยิ่งที่จะขึ้นไปทวงแชมป์บัลลังก์มาให้ได้และครั้งนี้ก็ทำได้แบบสะอาดเหลือเชื่อนะครับส่วนที่2เป็นของพี่ณัฐวุฒินะฮะโตโยต้า
กาซูเรซซิ่งทีมไทยแลนด์ ใช่ครับ ด้วยรถ Lexus RCF นะฮะก็เป็นสิ่งที่ทาง Toyota เองคงต้องทำการบ้านเพิ่มเติมเหมือนกันสำหรับปีหน้าที่จะลงทำการแข่งขันในรุ่นนี้ครับนั่นคือสรุปผลการแข่งขันนะครับยังมีบางรุ่นที่อาจจะยังไม่เป็นทางการใช่ครับเป็นการเอามารายงานกันสดๆหลังจากที่จบฤดูกาลแล้วก็จบการแข่งขันสนามสุดท้ายในวันนี้ผ่านมายังไม่กี่นาทีครับท้ายที่สุดตอนนี้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของ After the Race แล้วก็ Thailand Super Series 2021 แล้วในฐานะของรองประธานจัดการแข่งขันครับภาพรวมตลอดทั้งฤดูกาลเราได้ฝ่าฟันช่วงของโควิด -19 กลับมาแข่งขันได้ใน2อีเวนต์ครับพี่ปิดามองปีนี้อย่างไรบ้างแล้วก็ประเมินสถานการณ์ในฤดูกาลหน้าไว้อย่างไรบ้างก็สำหรับปีนี้นะฮะก็มีขึ้นมีลงมีเลี้ยวซ้ายมีเลี้ยวขวาแล้วก็มีงงๆนะฮะวนเวียนกันไปนะฮะมีสุขมีทุกข์มีสมหวังมีผิดหวังมีทุกอย่างนะฮะถ้าเป็นละครก็น่าจะช่องมากสีดีๆนี่เองคือมันหลายรสชาติเหลือเชื่อนะฮะมีความสมหวังนะฮะแล้วก็มีความผิดหวังมีเปรียบเทียบเหมือนการนั่งรถไฟเหาะขึ้นลงวนเวียนตีลังกาหมุนตลบเป็นสองสนามที่เข้มข้นเหลือเกินนะครับสำหรับทุกรุ่นของการแข่งขันพลิกแพลงไปกลับมาคาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับปีหน้าเราหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะสามารถจัดอีเวนต์เพิ่มเติมขึ้นจากเดิมนะฮะแล้วก็หวังว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยจะดีขึ้นนะครับเพื่อที่ให้เราสามารถทำการแข่งขันได้มากสนามขึ้นนะครับอย่างไรเสียก็มีบางแสนแน่นอนในปีหน้านะครับเป็นแผนการที่เราท่านประธานได้สั่งการไว้แล้วก็มอบหมายให้เดินหน้าต่อเรื่องบางแสนที่จะต้องกลับมาอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับอย่างไรเสียทางบางแสนเองอุปกรณ์ตอนนี้ครบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของการใช้เทคโปรในทุกโค้งไม่มีโค้งใดที่ใช้กองยางอีกต่อไปนะครับแล้วก็สัญญาณไฟของ LED ที่จะเป็นช่วยให้นักแข่งในโค้งที่เป็นเขาเรียก blind corner ที่มองไม่เห็นทางออกนะฮะเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านประธานให้ความสำคัญเพื่อความปลอดภัยของนักแข่งและลดเปอร์เซ็นต์ของการที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่นำมาใช้ใน race control นะฮะเพื่อที่จะให้นักแข่งเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้รับ warning ก่อนที่จะไปเจอมันครับผมโอเคครับสุดท้ายครับขอให้พี่บิดาฝากข้อความถึงแฟนๆที่ติดตามรับชมการแข่งขัน Thailand Super Series ซึ่งเป็นกองสนับสนุนที่ดีที่สุดของการแข่งขันครับก็สุดยอดแล้วขอบพระคุณมากนะครับปีนี้ที่ใจเย็นแล้วก็ให้โอกาสเรากลับมาแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดแน่นอนทางทีมงานมีการบ้านที่จะต้องไปทำให้พัฒนาการแข่งขันของรายการนี้ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปก็สำคัญก็คือกำลังใจที่ได้มาแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำติชมมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคำชมอย่างเดียวบางอย่างบางสิ่งบางอย่างเราก็พยายามเปลี่ยนไปเช่นการมอบถ้วยรางวัลในสถานที่แห่งใหม่นะครับก็พยายามที่จะทำให้มันสะดวกสบายฟีดแบ็กจากนักแข่งเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อที่เราจะได้ก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายที่ดีและใหญ่ขึ้นและเป็นการยอมรับผมคิดว่าปีหน้าเราจะมีนักแข่งจากทีมจากต่างประเทศมาร่วมทำการแข่งขันมากขึ้นเท่าที่ได้รับinquiry หรือคำสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับตารางการแข่งขันในปีหน้าซึ่งเราพอมีคร่าวๆแต่อย่างไรเสียก็รอให้ท่านประธานสรุปอีกทีหนึ่งใน Night of Champion นะครับที่เราจะจัดการขึ้นในต้นปีหน้านะฮะเพื่อที่จะแจ้งว่ารายการตารางการแข่งขันของ TSS ในปี 2022 หรือ 2565 เนี่ยจะเป็นอย่างไรครับครับผมนั่นคือบทสรุปฤดูกาลนี้แล้วก็ความคาดหวังในฤดูกาลต่อไปของ Thailand Super Series 2022 ครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วครับเราเหน็ดเหนื่อยกันมาในช่วง2สนามที่เข้มข้นและก็มีความมันมากหวังว่าแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยจะได้เต็มอิ่มกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่ Thailand Super Series นั้นมอบให้ครับตอนนี้ผมเก๋าเกียรติรุ่งพงษ์และพี่บิดาตันเต็มทรัพย์รวมถึงทีมงาน Thailand Super Series ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมครับตอนนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
Even more amazing experiences await you in Thailand. Amazing Thailand. การเป็นที่หนึ่งสำหรับใครๆแล้วอาจมองเป็นเรื่องยากกับบางคนกว่าที่จะเป็นที่หนึ่งนั้นไม่ใช่แค่ฝึกฝนแต่ต้องฝึกหนักกว่าที่เคยทำมาทุ่มเทมีร้อยต้องทุ่มจนเป็นล้านเพราะที่หนึ่งไม่ใช่ของเราแต่เป็นของทุกคนคนไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทยสไตล์ใหม่ที่สะกดทุกความเร้าใจไปคันการเดินทางครั้งใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม Roller Cross GR Sport Race the Journey Ambitionวันนี้นะครับผมจะพาคุณมาอร่อยกับ S คู่ซีจานแซ่บที่ร้านนี้เลยเขาว่ากันว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดายังไงเดี๋ยวรู้กันพี่ก็เอาเส้นใหญ่ต้มยำแบบเผ็ดน้อยๆไม่ใส่ถั่วลูกชิ้นหมูบาช่อไม่เอาไส้ไม่เอาตับพระรามลงสงซาลาเปาหมูแดง2เอสโคล่า1ขวดแล้วก็น้ำแข็ง1ครับเบิ้ลใหญ่ยำเด็กไม่ถั่วหมูชิ้นเด้งงอกภายในแดง2สับ2พระราม1 F 1แข็ง1โอ้จัดมาเลยครับพี่อยากอร่อยแบบไอซ์เพียงแค่สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันโรบินฮูดและรับไปเลยเอสโคล่าฟรี1ขวดเลือกคู่ซีจานแซบได้มากกว่า 5,000 ร้านค้าอิ่มอยู่ที่บ้านแล้วซ่าไปกับเอสวันนี้ถึง31ธันวาคม2564อยู่ที่บ้านก็อร่อยกับเอสคู่จานซีดได้นะครับขายครับขายเปลี่ยนยางดีบีควิกเรามีให้เลือกหลายยี่ห้อทั้งมิชลินดันหลบบีสโตนกู๊ดเยียร์พิเรลี่เน็กเซนทันเนอร์และอีกเพียบเริ่มต้นที่เส้นละ 1,390 บาทแถมทุกเส้นเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรี1ปีผ่อนได้ 0% นาน10 เดือนถึง31ธันวาคมนี้รีบหยิบกุญแจแล้วมาที่บีควิกนะครับ Hankook Tire